Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hefur bréf frá 7. þingmanni Norðausturkjördæmis, Njáli Trausta Friðbertssyni, að hann geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Í gær, mánudaginn 7. maí, tók því sæti á Alþingi sem varamaður fyrir hann Valgerður Gunnarsdóttir. Valgerður Gunnarsdóttir hefur áður tekið sæti á Alþingi og er boðin velkomin til starfa. Forseti vill tilkynna með bréfi dagsettu 7. maí 2018 hefur forseti óskað eftir því, samanber 8. tölulið 1. málsgreinar 13. greinar þingskapa við stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd að hún fjalli eftirfarandi skýrslur Ríkisendurskoðunar. Það er heilsugæsla á landsbyggðinni, ríkissaksóknari, bílanefnd ríkisins, skuldbindandi samningar 8 ráðuneyta, samningar æskulýðsrannsóknir og skýrsla rannsóknarframlög til háskóla. Forseti vill tilkynna að borist hefur bréf frá dómsmálaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 763 fjölda hælisleitenda og dvalartíma þeirra hér á landi frá Ólafi Ísleifssyni. Þá hafa einnig borist 3 bréf frá heilbrigðisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á þingskjölum 742 áætlaðan kostnað við byggingaframkvæmdir Landspítalans við Hringbraut frá Ólafi Ísleifssyni, á þingskjali 743 þarfagreiningu vegna byggingaframkvæmda Landspítalans við Hringbraut frá Ólafi Ísleifssyni og þingskjali 735 opinber störf utan höfuðborgarsvæðisins frá Höllu Signýju Kristjánsdóttur. Útbýtt var utan þingfundar 7. maí 2018 þingskjali 847 þjónusta við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir, frumvarp eftir 2. umræðu, þingskjali 887 ferðakostnaður og dagpeningar ráðherra, skriflegt svar félags- og jafnréttismálaráðherra, þingskjali 921 opinber störf utan höfuðborgarsvæðisins, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, þingskjali 922 störf þingmanna á vegum framkvæmdarvaldsins, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, þingskjali 923 markaðar tekjur, nefndarálit fjárlaganefndar, þingskjali 924 markaðar tekjur, breytingatillaga fjárlaganefndar, þingskjali 925 áhættumat, viðbragðsáætlanir og fleira vegna eiturefnaflutninga vatnsverndarsvæði, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, þingskjali 926 kostnaður við Landeyjahöfn og Vestmannaeyjaferju, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, þingskjali 927 ferðakostnaður og dagpeningar ráðherra og ráðuneytisstjóra, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, þingskjali 928 Viðlagatrygging Íslands, nefndarálit með breytingatillögu efnahags- og viðskiptanefndar og loks þingskjali 929 brottfall laga lífeyrissjóð bænda, nefndarálit efnahags- og viðskiptanefndar. Útbýtt er á fundinum þingskjali 930 lokafjárlög 2016, nefndarálit fjárlaganefndar og þingskjali 931 opinber störf utan höfuðborgarsvæðisins, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Forseti vekur athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komist að, eins og venja er orðin á mánudögum. Og er þá tekið fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru heilbrigðisráðherra, utanríkisráðherra, dómsmálaráðherra og umhverfis- og auðlindaráðherra. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra. Herra forseti, það er óhætt að segja að nýútgefin skýrsla vísindanefndar loftslagsbreytinga sé svört, kolsvört. Svo svört að við höfum ekki efni á því að ræða nú skotgröfum, heldur verðum að ná breiðri sátt innan þingsins aðgerðir í þessum mikilvæga málaflokki. Það er ljóst að markmið í Parísarsamkomulaginu mun ekki duga og því verða þjóðir að taka á sig auknar skuldbindingar. Og Ísland er ekki einu sinni að ná þessu markmiði. Útstreymi mun beinlínis aukast allt að 99% til ársins 2030 nema ráðist verði í róttækar aðgerðir. Í skýrslunni eru nefndir 3 aðilar sem þykja hafa staðið sig sérstaklega vel og ríkið er ekki meðal þeirra. Það er Vegagerðin, það er Landsvirkjun og það er Reykjavíkurborg. Íbúar höfuðborgarsvæðisins eru nú 64% landsmanna og áætluð að það verði fjölgun upp á 70.000 íbúa til ársins 2040. Fyrir utan auðvitað þá 2 milljónir ferðamanna sem ferðast hér árlega.
Það því brýnt að leysa samgöngumál höfuðborgarsvæðisins sérstaklega. Losun jarðefnaeldsneytis nefnilega langstærsti áhrifaþáttur loftslagsbreytinga og mannvirkjagerð líka stór sökudólgur. Þétting byggðar og borgarlínan eru stór þáttur í baráttu Reykjavíkurborgar gegn loftslagsbreytingum og það beinlínis sérkennilegt að ekki komi fram ótvíræðri stuðningur ríkisstjórnarinnar við áform borgarinnar þegar kemur að þeim risamálum. Markmiðum stjórnarsáttmálans loftslagsmál verður ekki náð nema gripið verði til stórfelldra aðgerða í almenningssamgöngum. Hæstv. ráðherra sammála mér það með hvaða hætti hyggst ríkisstjórnin styðja Reykjavík og önnur bæjarfélög á höfuðborgarsvæðinu þegar kemur að þessum áformum? Ætla stjórnvöld að taka þátt í fjármögnun stærsta umhverfisverkefnis Íslandssögunnar, borgarlínunni? Og finnst hæstv. fjármálaráðherra fjármálaáætlun vera nógu skýr þegar kemur að þessu? Þá svarar hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson óundirbúinni fyrirspurn. Hæstv. forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og ef mér skjátlast ekki held ég hann hafi kallað mig fjármálaráðherra sem er nú kannski ekki alveg eftir bókinni en við sættum okkur við það í bili. Ég vil byrja því að taka undir með hv. þingmanni að sú skýrsla sem unnin var að beiðni ráðuneytisins og þriðja vísindaskýrslan sem unnin hér á Íslandi loftslagsbreytingar og var stýrt af Veðurstofu Íslands. Hún dregur upp þá mynd að hér hafi orðið allmiklar breytingar vegna loftslagsbreytingar á lífríki en líka á fýsískum þáttum eins og jöklum og hér sé að vænta breytingar sem við verðum að líta til í framtíðinni. Þar ekki síst verið að horfa til þess að Íslendingar þurfa líka að aðlagast loftslagsbreytingum þó svo fyrst og fremst þurfum við að sjálfsögðu að draga úr losun til þess að koma í veg fyrir að breytingarnar verði. Þar erum við hluti af alþjóðasamfélaginu og þar hefur ríkisstjórnin sem hér við völd núna tekið þann pól í hæðina að fylgja Evrópuþjóðum eins og hv. þingmaður veit með því að stefna að 40% samdrætti árið 2030 í útlosun gróðurhúsalofttegunda en ganga síðan skrefinu lengra árið 2040 og ná þá fram því sem að kallast kolefnishlutleysi. Þannig að í ráðuneyti mínu núna verið að vinna aðgerðaráætlunar sem að tekst á við þessi mál og hvað varðar sérstaklega skuldbindingar Íslands gagnvart Parísarsamkomulaginu. Nýju loftslagsráði verður síðan falið að skoða hvaða leiðir eru fyrir hendi þegar kemur á kolefnishlutleysi. En það alveg ljóst að við þurfum að ná árangri á þessum sviðum og ég kem betur að sérstökum spurningum á eftir í seinna svari. Til máls tekur öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ég bið hæstv. ráðherra afsökunar á mismælunum en verð að viðurkenna að ég myndi sofa talsvert rórra ef hann væri fjármálaráðherra. Það ágætt að flagga háleitum markmiðum. Við erum ekki einu sinni að ná þessum 40% og hvað þá að geta stefnt að með einhverju vissu að kolefnishlutleysi. En hér ég að ræða borgarlínuna, ég að tala að gera hið byggða umhverfi hagkvæmara og skilvirkara því að þar eigum við mest að sækja þegar kemur að loftslagsmálum. Og því spyr ég og ég vil fá svör við því hvaða fjármunum á að ráðstafa í þetta verkefni, hversu hárri upphæð og hvernig mun hún dreifast á tímabili. Það mjög óljóst í fjármálaáætluninni og reyndar allar yfirlýsingar mjög óljósar en við þurfum að fá svar við þessu mikilvægasta verkefni samtímans í loftslagsmálum. Þá svarar hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra öðru sinni. Já, hæstv. forseti. Hvað varðar borgarlínu og samgöngumál almennt þegar kemur á loftslagsmálum þá tek ég hjartanlega undir það að
að þar eru stór verkefni framundan, ekki síst hvað varðar að rafvæða bílaflotann sem ég held að sé næsta stóra verkefni okkar. En til þess að koma sérstaklega spurningu hv. þingmanns borgarlínuna, þá er alveg ljóst að það er vilji hjá ríkisstjórninni til þess að skoða þessi mál með borginni eins og hefur komið fram hér í sölum Alþingis, bæði hjá þeim sem hér stendur og líka hjá samgöngumálaráðherra. Varðandi hvernig þetta kemur fram í fjármálaáætlun, þar sem að snýra mínu ráðuneyti í fjármálaáætlun tekur ekki sérstaklega á borgarlínunni, enda heyrir hún ekki undir mitt ráðuneyti með þeim hætti. Þeir fjármunir sem eru að koma með fjármálaáætlun inn í loftslagsmálin eru meira en við höfum séð hingað til og eru tæpir 7 milljarðar á næstu 5 árum sem munu fara í það að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og binda kolefni í jarðvegi og gróðri. Þannig að það er það sem er það að segja hvað varðar mitt ráðuneyti. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen, og beinir fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Forseti, heimaþjónusta Caritas hefur í rúmlega 20 ár þjónustað sjúklinga í heimahúsum vegna alvarlegra sjúkdóma. 300 manns á ári hafa fengið að njóta þjónustu hjúkrunarfræðinga fyrirtækisins, en í mörgum tilvikum er að ræða lífslokameðferð þeirra sem eru með krabbamein. Heimaþjónusta Caritas er samt mun meira en bara hjúkrunarþjónusta. Að sinna sjúklingum í heimahúsi dregur úr álagi á heilsugæslur og spítala og þá einkum á krabbameinsdeild Landspítalans og heimahlýningu Landspítalans. Caritas sinnir sjúklingum á mun persónulegri máta en hægt er á spítölum og dregur líka úr álagi þeirra sem nota þjónustuna. Í haust mun þessi heimaþjónusta að óbreyttu leggjast af. Samningar Caritas við Sjúkratryggingar Íslands runnu út í fyrravor og ekkert hefur þokast á samningum við Sjúkratryggingar Íslands áframhaldandi samstarf. Breytingar sem Caritas vill gera á samningum svo hann endurspegli betur raunveruleikann hafa ekki hlotið hljómgrunn hjá Sjúkratryggingum Íslands. Ég spyr því hæstv. Ráðherra, hver er afstaða ráðherra til heimaþjónustu Caritas? Er vilji fyrir því að semja við fyrirtæki áframhaldandi starfsemi? Hvort vill hæstv. Ráðherra sjá þessa þjónustu áfram hjá einkaaðilum sem hafa sinnt henni með prýði eða innan heilsugæslu og eða Landspítala? Og síðast en ekki síst, ef starfsemi Caritas leggst af 1. september 2018, hvað kemur í staðinn? Hvernig hyggst ráðherra ætla að mæta auknu álagi og kostnaði sem mun koma til með að falla á Landspítalann og heilsugæslur í haust? Sérþekking Caritas á líknandi og lífslokameðferð spannar yfir 20 ár. Hvernig mun ráðherra svo koma í veg fyrir að þessi þekking einfaldlega hverfi þegar það hætta í haust? Svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Fyrst af öllu því til að svara að mitt leiðarljós í öllum viðfangsefnum af þessu tagi er að gæta því að þjónustan skerðist ekki. Það er auðvitað markmið númer 1, 2 og 3 og er oft ansi krefjandi þegar að ræða samninga við aðila og samningar á vegum Sjúkratrygginga Íslands kaup og heilbrigðisþjónustu eru nú yfir 200 eins og málin standa núna. Caritas hefur sagt samningnum upp eins og málin standa núna og raunar óskað eftir viðtali við ráðuneytið stöðuna sem upp er komin. Það sem heyrir undir ráðuneytið og mitt embætti er að tryggja það að ef að samningur Caritasar rennur út, að þá sé tryggt að Landspítalinn og heilsugæslan taki yfir við keflinu og ekkert rof verði á þeirri þjónustu. Það er auðvitað megin markmiðið. Við þurfum að fara yfir stöðuna með okkar sérfræðingum og ef að hv. þingmaður er að velta fyrir sér kostnaði sem hlýst af þjónustunni ef að niðurstaðan verður sú að hún færist til Landspítala og eða heilsugæslunnar, að þá yrði það náttúrulega þeir fjármunir sem núna eru í samningunum. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, nú er visst munstur að koma fram sem gæti verið vísbending stefnubreytingu sé að ræða í heilbrigðismálum á Íslandi. Við sjáum þetta með rekstur sjúkrabíla, Get og Hugarafl og nú Caritas.
Er það stefna hæstv. Ráðherra að ríkisvæða heilbrigðisþjónustu í auknum mæli? Ef svo telur ráðherra vænlegt að gera breytingar á því hvernig heilbrigðisþjónustu háttað án þess að formleg stefna sé komin fram og umræða hafi átt sér stað hana? Ef ekki stefnubreytingu að ræða, hvers vegna strandar áframhaldandi starfsemi Caritas á samningum við Sjúkratryggingar Íslands? Forstjóri Sjúkratrygginga Íslands ekki að framfylgja stefnu hæstv. ráðherra í málaflokknum? Nú svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir öðru sinni. Já, virðulegur forseti, verkefni Sjúkratrygginga Íslands að sinna tilteknum samningum og þar á meðal þessum samningi sem hér undir. Og það ekki svo að það sé viðhaft það verklag að það sé farið til ráðherra með hvern einasta samning og það hvaða rammi þar undir og ekki með þennan samning frekar en aðra, enda væri það ljóst að sú sem hér stendur væri þá ekki að gera mikið annað. Sjúkratryggingar Íslands hafa tiltekið hlutverk og ber að sinna því og gera það. Hins vegar það svo að við höfum fengið í hendur skýrslu frá Ríkisendurskoðun það að svo kunni að vera að kaupum og heilbrigðisþjónustu sé ekki háttað eins vel og við vildum sjá og við viljum sjá að það sé gert með markvissum hætti. Ef að hv. þingmaður sér einhverja stefnubreytingu þá myndi ég kannski vilja orða það sem svo að stefnubreytingin væri að mínu viti fólgin í því fyrst og fremst að freista þess að hafa heildarmyndina undir í öllum mínum ákvörðunum og það það sem ég að reyna að gera og tryggja fyrst og fremst þjónustuna og samfellu í henni og öryggi sjúklinga. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson og beinir fyrirspurn til hæstv. utanríkisráðherra. Hæstv. forseti, mig langar að leita til hæstv. utanríkisráðherra með skýringu á ákveðnu orðalagi. Þannig að eins og flestir vita þá var viðræðum við Evrópusambandið hætt hér fyrir nokkrum árum og það rauninni slitið viðræðunum og ýmsar deilur urðu út af því eins og þekkt Hins vegar vitum við það að ákveðnir flokkar hafa verið viljað sækja og jafnvel ganga inn í þetta samband. Einn flokkur hefur daðrað við þetta sem Vinstri græn hafa svona slegið úr og í. Í skýrslu sem að ráðherra kynnti fyrir okkur, gaf hér út fyrir stuttu síðan sem heitir Gengið til góðs, skref í átt að bættri framkvæmd EES-samningsins, örlítið komið inn á Evrópusambandið og þetta ferli sem að átti sér stað og þá staðreynd að við hættum að vera þarna umsóknarríki. Í textanum hins vegar kveðið við tón sem að ég hef ekki séð áður. Mér langar þess að spyrja ráðherrann hvort það sé eitthvað að gerast í ráðuneyti á hans vakt, hvort það sé þannig að menn sé eitthvað línast í trúnni að við eigum ekki að vera inn í Evrópusambandinu. Þegar það stendur á blaðsíðu 13 tveimur áður síðar, með leyfi forseta, kunngerði ríkisstjórnin ESB að gert hefði verið algert hlé á viðræðunum. Hvað algert hlé? Ég held að annaðhvort væri hlé eða ekki hlé. Ráðherrann að gefa það í skyn hér í þessu riti og ég spyr þá, það einhver hluti af díl þessar stjórnarflokka, að hafa orðalag með þessum hætti að það sé ekki skýrar kveðið á að við erum ekki umsóknarríki og verðum ekki umsóknarríki á næstunni. Þegar að viðræðunum var hætt, og ef menn vilja nota orðið slitið þá geta menn nota það sjálfsögðum, þegar þeim var hætt þá var alveg skýrt að það var ekkert eftir af þessu ferli. Það kom alveg skýrt fram líka. Og bréf það sem var afhent forsvarsmönnum Evrópusambandsins tók af alla vafa með það, sem og bréf forsætisráðherra. Því hljótum við að spyrja hvað algert hlé þýði. Þá svarar hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson óundirbúinni fyrirspurn. Já, virðulegi forseti, ég nú átt von á ýmsum spurningum í þingsal, en ég átti ekki alveg von á því að ég væri spurð því hvort ég hefði áhuga á því Ísland gerist aðili að Evrópusambandinu. Og maður reynir að búa þessu undir ýmislegt, en svona aðeins að velta því fyrir mér hvað það sem að það er gert að verkum að einhverjum hv. þingmanni detti þetta í hug. Það var einstaka orðalag, hv. þingmaður þekki hann náttúrulega vel, en það var hann þá í utanríkisráðherra hvernig var gengið frá þessum málum á sínum tíma. Ég hef ekki fundið neitt hjá samstarfsflokkum mínum áhuga á því að vera hvorki að daðra við aðild að Evrópusambandinu, hvað þá að ganga eitthvað lengra heldur hvað það varðar. Ég hélt að ég hef talað frekar skýrt þegar kemur hvað skoðun ég hef varðandi aðild að Evrópusambandinu, en
það er augljóst að maður þarf að tala eitthvað skýrar heldur en maður hefur gert, en til að upplýsa hv. þingmann að þá teldi ég að það veri afskaplega óskynsamlegt fyrir Ísland að gerast aðili að Evrópusambandinu, og þegar hv. þingmaður skoðar þessa skýrslu þá sér hann það nú að það hafði nú alvarlegri afleiðingar í för með sér heldur en kannski fólk er meðvitað að fara í þessa vegferð, og við reynum að bæta úr því eins og mögulegt er. En ef að það einhver verið að velkjast í vafa það að sá sem hér stendur sé ekki áhugasamur það að Ísland gerist aðili að Evrópusambandinu, þá er það bara mér frekari hvatning til þess að tala skýrar þessi mál, og ég skal reyna að gera það. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, þannig með þess vegna sem ég vek athygli á þess að hæstv. Ráðherra hefur verið býsna skýr fram að þessu í sínum málflutningi. Og þess vegna velti ég fyrir mér hvernig svona orðaleikur eða hvað þetta kallast ratar inn í skýrslu ráðherra, þar sem talar algert hlé. Maður velti fyrir sér hvort að þetta sé texti sem hefur óvart runnið fram hjá augum ráðherrans þegar verið var að undirbúa skýrsluna, í stað þess að þetta sé einhvers konar stefnubreyting. Ég ætla að leyfa mér að túlka það þannig að hæstv. Ráðherra sé þeirrar skoðunar að Íslandi sé best borgið utan Evrópusambandsins. Við hljótum hins vegar að velta fyrir okkur hvort að það sé ekki óheppilegt þegar að ráðherra kemur með skýrslunni í Alþingi, þar sem verið að velta upp einhvers konar orðum sem geta ýtt undir aðrar hugmyndir, eins og orðin algert hlé, nema það til einhvers konar túlkun á, ég reyndar gáði ekki í íslensku orðabókinni hvað algert hlé þýðir, ég veit ekki hvort það sé til þar skýringin því, ég held að hlé væri bara hlé. Ég túlka því ráðherra þannig hér á þessu ræðustól að þessi ríkisstjórn sé að sama sinni svo fyrri, að við höfum ekkert erindi inn í Evrópusambandið og þetta orðalag hér hafi einhvern veginn smitast inn frá embættismönnum ráðuneytisins. Svarar hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson öðru sinni. Virðulegi forseti, bara svo það sé alveg á hreinu, það er ekki þannig að menn detti eitthvað óvart inn í Evrópusambandið, og það verður að vera stefna viðkomandi ríkisstjórnar og það verður að vera þingmeirihluti til þess að sækjum í það minnsta. Og ég get alveg fullvissa hv. þingmenn og aðrir það að menn þurfa ekki að hafa neinar áhyggjur af því að íslenska þjóðin vakni hér upp hérna einn daginn og við höfum óvart dottið inn í Evrópusambandið. Það er ekkert að gerast. Hvað varðar einstaka orðalag í skýrslum, að þá gerir ráð fyrir að þetta sé tekið upp bara í tengslum við eitthvað í takt við það orðalag sem var til staðar þegar að menn gengu frá þessu. Ég var ekki þar í embætti utanríkisráðherra, síðan hafa 2 ríkisstjórnir verið, hvorugt þeirra hafa haft á stefnuskrá sinni að sækja aðild að Evrópusambandinu, og það hefur enginn nefnt það í mín eyru af þingmönnum stjórnarflokkanna að það væri skynsamlegt eða æskilegt að eins og hugsa það að gerast aðili að Evrópusambandinu, og það er alveg örugglega ekki á stefnu þessara ríkisstjórnar. Ég get algjörlega fullvissa hv. þingmann það. Þá tekur næsti máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Virðulegur forseti, ég ætla að beina fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra biðlistan. Ástæðan þess að ég er að biðja þetta núna var vegna þess að ég var minntur á það fyrir nýlega af einstakling sem spurði hvað ætti að ske í biðlistamálum, vegna þess að hann er með meðaltekjur 8-9 milljónir á ári. Aðgerðin kostar 1 milljón og ég kalla þetta að spara aurana og henda krónum. Ég lenti í þessu sama fyrir rúmlega 20 árum síðan. Þá reiknaði ég út að það kostaði ekki nema 1/5 að gera aðgerðina á mér, en það var sagt nei, af því að það var Skandia tryggingafélag sem vildi gera þetta, og þá sögðu nei, það má ekki gera að þú ert í biðlista í heilt ár og það bara kveljast þar, vegna þess að ég slasaðist ekki rétt. Er það þannig þarna á Íslandi að þú slasast ekki rétt, þá ertu sett í, fangelsi, þar sem þú átt að kveljast ár, jafnvel 3 ár. Og hvernig í ósköpunum getur staðið á því að á sama tíma núna til dæmis á leiðinni 24 einstaklingar á þessu ári, bara það sem af þessu ári, á leið til Svíþjóðar. Og þeir að fara í aðgerð sem hefði gert það verkum að það hefði verið hægt að
gera aðgerð á 75 manns hérna heima við saman pening. Og ég spyr, það stefnan að fyrst að það engin breyting, það 20 ár síðan ég var á biðlista og það engin breyting, ef eitthvað það verra. Og það stefna þessar ríkisstjórnar að eftir 20 ár verði sama ástand, eða jafnvel verða. Þess vegna spyr ég ráðherra, hvað að ske í biðlistamálum og hver stefnan? Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir og undirbúin í fyrirspurn. Já, virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og ekki síst vegna þess hversu mikilvæg og aðkallandi hún er. Það kom fram hér í máli hv. þingmanns að þetta hefur í raun og veru verið viðvarandi ástand á Íslandi í mjög langan tíma, í mjög mörg ár. Og ég vil segja hér, þó að ég hafi ekki setið í embætti heilbrigðisráðherra í hálft ár, tæplega það, að þá ég þeirrar skoðunar að ástandið sé óásættanlegt. Ég þeirrar skoðunar að heilbrigðiskerfi í fremstu röð geti ekki verið þekkt fyrir það að fólk sé sárkvalið vikum og mánuðum saman á biðlista eftir aðgerð. Þá eitthvað skakkt í kerfinu okkar. Það eitthvað sem ekki rétt við það hvernig fólk raðast á listan, hvernig forgangsröðun fer fram. Við höfum ráðstafað miklum peningum í það sem kallað hefur verið biðlistaátak í nokkur ár og munum gera það áfram, en að mínu mati árangurinn ekki nógu mikill. Af þessum sökum hef ég óskað eftir því við mitt ráðuneyti og gerði það núna bara fyrir 10 dögum að fá til mín tillögur það með hvaða hætti þau sjúkrahús sem hafa verið að annast þessar aðgerðir stilli betur saman strengi það hvernig biðlistarnir eru settir saman, hvernig forgangsraðað á þá og mögulega þá að það sé skilgreint á tilteknum stað vettvangur fyrir þær aðgerðir sem eru mest aðkallandi vegna þess að viðkomandi sé illa kvalinn og get ekki hvílst. Ég bíð eftir þessum tillögum, ég vonast til þess að fá þær núna fyrir lok mánaðarins vegna þess að ég sammála þingmanninum það að þetta eitthvað sem við getum ekki þolað í velferðarsamfélagi og ekki það sem heilbrigðiskerfið á að vera í fremstu röð. Ég líka þeirrar skoðunar að þetta verður ekki leyst með neinum einföldum hætti. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka ráðherra svörin. Biðlistar í dag, 3.400 bíða eftir aðgerð á Landspítalanum. Þar af 1.428 eða 42% lengur en 90 daga. 709 sjúklingar á biðlista í febrúar eftir liðskiptaaðgerðum og 385 sjúklingar í biði eftir liðskiptaaðgerðum á mjög. Biðtími eftir hjúkrunarheimili hefur lengst. Þar eru 30% karla og 40% kvenna sem hafa beðið lengur en 90 daga. Hjá embætti landlæknis í nóvember 365 einstaklingar voru að bíða eftir hjúkrunarrými. Og við erum komið líka fólk með Alzheimer, 200 manns að bíða eftir þjónustu. Biðlistar eru alls staðar að lengja og ég segi það alveg eins og það verra, 10-20 sinnum verra að bíða á biðlista heldur en að fara í aðgerðina sjálfar eða lenda í slysinu. Þannig að það verður eitthvað að gera vegna þess að það ekki ásættanlegt að dæma fólk bara eftir hvernig það slasast, hversu lengi það á að kveljast. Og svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir öðru sinni. Forseti, enn og aftur þakka ég þingmanninu fyrir spurninguna og ég bara sammála því að það þarf að halda þessu máli mjög rækilega á dagskrá. Hv. þingmaður spyr líka biðlista eftir hjúkrunarrýmum og nú í nýrri fjármálaáætlun sem ég vona að þingið afgreiði með jákvæðum hætti að því varðar viðbót í uppbyggingu nýrra hjúkrunarrýma, að þar erum við að taka á þeim þætti, það að segja með það að markmiði að stytta biðtímann eftir hjúkrunarrými umtalsvert á þessum 5 árum sem tími fjármálaáætlunar. Það auðvitað hefur áhrif á kerfið allt saman, það hefur áhrif á Landspítalann og svo framvegis, en það hefur síðast en ekki síst og auðvitað kannski fyrst og fremst áhrif á það að draga úr
vanlíðan fólks, þar að segja fólk sem býr við sársauka og kvalir, eins og hv. þingmaður er hér réttilega að benda, og ég veit að hv. þingmaður deilir því líka með mér, að hin hliðin á þessum peningi er í raun og veru umræðan verkjalyf og svefnlyf og svo framvegis, vegna þess að það er oftar en ekki svo að það er ástæða fyrir því að fólk er að neyta slíkra lyfja og stundum er ástæðan allt of löng og óásættanleg bið. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. Dómsmálaráðherra. Herra forseti, mig langar til þess að beina spurningu til hæstv. Dómsmálaráðherra. Eitt af þeim stóru málum sem hefur verið beðið eftir hér í þinginu lengi er svokölluð eða frumvarp til nýrra persónuverndarlaga, en þeim er ætlað að innleiða persónuverndarreglugerð ESB, svokallað sem er skammstafað GDPR. Atvinnulíf og stofnanir hafa verið að fullum krafti að undirbúa sig undir þetta, að þetta tæki gildi núna í vor. En það er nú þannig að frumvarpið hefur ekki ennþá verið lagt fyrir Alþingi, þrátt fyrir að það sé búið að vera til meðferðar í ráðuneyti ráðherrans allnokkra hríð, minnsta kosti yfir einar kosningar. Norska stórþingið, það fékk sitt frumvarp inn frá ríkisstjórninni norsku í lok mars, er að fjalla þær til meðferðar í nefnd í norska stórþinginu, og norska stórþingið hyggst afgreiða málið núna mánaðamótin ef ég hef skilið það rétt. Nú er það þannig að þetta er regluverk sem gildir alla Evrópu, og það er mjög alvarlegt að það verður gap í því að þetta taki gildi á Íslandi miðað við önnur Evrópuríki. Það liggur líka fyrir að það hefur mjög langan tíma legið algjörlega ljóst fyrir að viðmiðunardagurinn væri 25. maí, þannig að það kemur engum á óvart. Þess vegna vil ég spyrja hæstv. Ráðherra hvernig stendur á þessum seinagangi, af hverju í ósköpunum er þetta frumvarp ekki komið fyrir þingið til umræðu, og í ljósi þess tíma sem gefst til þess að fjalla málið, sæmir þetta virðingu Alþingis að taka svona stór mál inn svona seint? Þá svarar hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen og undirbúin í fyrirspurn. Virðulegi forseti, forsaga þessa máls er sú að árið 2016 samþykkti Evrópusambandið reglugerð persónuvernd, og þannig að það hefur legið fyrir að það hefur þurft að taka þessa reglugerð upp í EES-samninginn. EES-ríkin, EFTA-ríkin eru skuldbundin til þess að taka reglugerðina upp. Ólíkt þeim gerðum sem að EFTA-ríkin taka yfirleitt upp á grundvelli EES-samstarfsins er þessi gerð, reglugerð, eins og ég nefni, ekki tilskipun. Það þýðir að efni eða reglugerðin sjálf, hana þarf að innleiða í EES-rétt eins og hún kemur fyrir, algjörlega óbreytta, þannig að efni þessarar gerðar hefur legið ljóst fyrir hvert væri frá árinu 2016. Ísland hins vegar hefur haldið til að haga hagsmunum sínum í þessu hvað varðar fullveldi og einmitt fullveldi ríkisins í þessum efnum, og gerði athugasemd við það að það væri gert ráð fyrir því að Ísland taki þátt í Evrópsku persónuverndarstofnuninni án atkvæðisréttar þar, en í stað þess að styðjast við hið svokallaða tveggjastoða kerfi sem við venjulega gerum þegar við tökum upp samstarf sem þetta á vettvangi EES. Nú það gekk hins vegar eftir að fá Evrópusambandið til þess að fallast á það að þetta væri mjög sérstakar aðstæður og yrði ekki fordæmisgefandi fyrir inn í framtíðina, og með sérstakri yfirlýsingu annarra EFTA-ríkja og framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins féllst Ísland á það að taka þátt í því að innleiða reglugerðina með þeim hætti að taka þátt í þessari Evrópsku persónuverndarstofnun. Það lá nú ekki fyrir áramótin. Hitt er annað mál að frumvarpið liggur núna nýlega fyrir fullklárað hjá dómsmálaráðuneytinu, hefur verið í kostnaðarmati hjá fjármálaráðuneytinu
og í yfirlestri hjá forsætisráðuneytinu og ég hyggst nú leggja það fyrir hér Alþingi á næstu dögum. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég þakka ráðherranum fyrir svarið og bíð spenntur eftir því að komast að því hvað næstu dagar eru. Þingið nú að fara í hlé nokkra tíð, en ég skil það þannig að við séum að tala á næstu 2-3 dögum, þannig að ég óska þá eftir því að ráðherrann útskýri það, hæstvirtur ráðherra útskýri það betur ef svo er ekki. En ráðherra kom inn á merkilegan hlut sem sú lausn sem að menn finna á stofnanafyrirkomulagi málsins. Nú það þannig að mjög margir alþingismenn, og ég þar á meðal, mjög áhugasamur stjórnarskrá, tengst stjórnarskrárinnar og EES-samningsins. Mér finnst þess vegna skjóta svolítið skökku við ef að það ætlast til þess að Alþingi fjalli þetta fyrirkomulag í einhvers konar flýtimeðferð eða án þess að fá nægilegt svigrúm til þess að ræða hina svokölluðu eignarstoðar lausn. Nógu mörg stór orð hafa fallið hér í þessum sal og utan hans það hversu alvarlegt það væri að Ísland væri að beygja sig undir yfirgang Evrópusambandsins á ýmsum sviðum. Þess vegna finnst mér að skjóta skökku við hvað okkur ætlaður skammur tími til að fara vel og vandlega yfir þessi mál. Þá svarar hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen öðru sinni. Virðulegur forseti, ég vil nú vekja athygli þingheims á því að þetta frumvarp hefur legið inn á samráðsgáttinni frá því í janúar, þannig að menn hafa getað kynnt sér efni þess þar. Ég vil hins vegar líka vekja athygli hv. þingmanns á því sem ég veit að hann þekkir nú vel að frumvarp til innleiðingar á gerð Evrópusambandsins verður alla jafna ekki lögð fyrir Alþingi fyrr en að gerðin sjálf hefur verið tekin upp í EES-samninginn og það gerist á fundi sameiginlegu EES-nefndarinnar og málið hefur ekki verið á dagskrá hennar hingað til og þar hefur nú meðal annars strandað á Evrópusambandinu sjálfu, framkvæmdastjórninni, þannig að það hefur ekki verið dráttur á hálfu Íslands í þeim efnum og síðustu vendingar í málinu eru þær að drátturinn kunni að verða á því áfram af hálfu annarra EFTA-ríkja, þannig að það ekki á forræði Íslendinga að reka málið þar áfram. En ég alveg sammála hv. þingmanni það að eins stoða kerfi ekki boðleg innleiðing alla jafna við innleiðingu á gerðum Evrópusambandsins, enda héldum við okkar sjónarmiðum Íslendinga fullveldi og tveggja stoða kerfið mjög á lofti í þessari vinnu og fengum það á endanum skjalfest. Að lokum tekur til máls og beinir óundirbúinni fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil gera hér að umtalsefni stöðu ungra fíkla á Íslandi í dag. Staðan sú að rekin eru 2 meðferðarheimili á vegum Barnaverndarstofu sem samtals rúma 10 einstaklinga. Á barna- og unglingageðdeild eru 6 rými í neyðarvistun, 3 strákapláss, 2 stúlknapláss og 1 svokallað gæsluvarðhalds- eða sérverkefnispláss og eru plássin hvort tveggja ætluð ungum fíklum sem og börnum og unglingum með annars konar vanda. Á meðferðardeildinni eru svo 6 pláss og þau eru ekki frátekin fyrir kynin svo að þar það bara umsóknarröðin sem gildir. Þar hefur verið stöðugur biðlisti enda plássin sárafá. Herra forseti, á þessu ári einu hefur það gerst í rúmlega 20 skipti að ekki hefur verið hægt að taka á móti börnum í verulegri neyð á neyðarvistun BUGL. Þar af 15 sinnum bara í marsmánuði. Hæstvirtur heilbrigðisráðherra, þetta líkt og ef bráðadeildir landsins segðu við slasaða einstaklinga sem koma þangað með sjúkrabíl að því miður það væri bara lokað. Þetta eru börn í það mikilli neyð að neyðarvistunin ein gildir. Það bara hægt að grípa svo verulega inn í þeirra líf að neyðarvista þau, en því miður þá ekkert pláss á Íslandi, ekkert úrræði annað en fangaklefarnir á lögreglustöðinni við Hverfisgötu. Ég minni þingheim á og hæstvirtan ráðherra að við erum að tala börn yngri en 18 ára. Hæstvirtur ráðherra, þetta ekki í boði. Íslensk stjórnvöld verða að gera betur og því spyr ég, eru einhverjar áætlanir upp á borðum ykkar sem tekur á þessum bráðavanda sem blasir við okkur?
Ég bið hæstv. Ráðherra í fyllstu einlægni að koma ekki með svar að málið sé í samráðsferli, að drög séu að samtali eða að útboð séu á næsta leiti. Þessi börn eru á vergangi og ég óska skýrra svara. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir og undirbúin fyrirspurn. Virðulegur forseti, mér finnst leitt að valda hv. þingmanni vonbrigðum, en það er þannig að það er svo að nú er komið að því að Landspítalinn – háskólasjúkrahús, Barnaverndarstofa, umboðsmaður barna, velferðarráðuneyti, Reykjavíkurborg, Heilsugæslan, Geðhjálp, Olnbogabörn og SÁÁ munu setjast saman yfir málið. Og það er þá væntanlega það sem hv. þingmaður kallar samráðsferli og þykir ekki nógu gott. En markmiðið er að ná saman vinnustofu sem væri þá með þeim hætti að í staðinn fyrir að skapa einhvern starfshóp sem ætti að skila eftir langan tíma, að þá myndi þessi hópur setjast yfir á vinnustofu í einn dag, núna í lok maí, það verkefni að setja saman tillögur til lausna. Ég er sammála hv. þingmanni að þetta er verkefni sem getur ekki beðið og ekki síst núna þegar fyrir liggur yfirlýsing frá SÁÁ það að þau muni ekki sinna ólögráða einstaklingum frekar, þó að þau hafi að vísu talað það að þau myndu brúa bilið ef að til þess kæmi. En við höfum lagt áherslu á það, bæði ég og félagsmálaráðherra, að hérna sé að ræða aðkallandi mál. Við höfum sett það ofarlega á dagskrá. Við erum með fjöldamörg verkefni til þess að horfast í augu við það og bregðast við því. Það eru bæði verkefni sem eru hugsuð í bráð og í lengd, vegna þess að þessi mál verði ekki leyst með einhverjum upphrópunum eða upphlaupum. Og ég vona, virðulegur forseti, að sú vinnusmiðja sem ég gerði hér grein fyrir sé leið til lausnar, vegna þess að þarna verða allir aðilar að koma að borðinu og allir þessir aðilar eru að koma að borðinu til þess að skiptast á skoðunum raunveruleg verkfæri, raunverulegar aðgerðir, því að við erum löngu komin fram yfir það að þetta snúist stefnumótun. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin. Hvað ætlum við að gera í dag? Já, ég varð fyrir vonbrigðum. Ég verð bara að viðurkenna það og verð að segja að ég var líka fyrir vonbrigðum að hæstv. Ráðherra skyldi einhvern veginn láta í það skína að þetta væri eitthvað sérstakt svona gæluáhugamál þingmannsins. Auðvitað verður maður fyrir vonbrigðum þegar það er ekki skýrari svör en það að það á að fara mögulega að setjast niður og íhuga hvernig á að bregðast við. Í 15 skipti þurftu börn í verulegri neyð að hverfa frá BUGL, frá neyðarvistuninni, bara í mars. Í 15 skipti. Þetta eru krakkar í svo mikilli neyð að við getum ekki látið þetta fara í langt samráðsferli. Með fullri virðingu fyrir samráðsferli þá þarf einhvern veginn að bregðast við núna. Það þarf að fara í eitthvað þannig að það sé ekki verið að vísa börnum sem koma með lögreglubíl eða sjúkrabíl inn á neyðarvistunina í burtu og vista þau í fangaklefa á lögreglustöðinni við Hverfisgötu. Afsakaðu, hæstv. Ráðherra, ég hef af þessu áhyggjur. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir öðru sinni. Já, virðulegur forseti, það sem ég var að kynna hér til sögunar áðan er einmitt ekki langt samráðsferli, heldur vinnufundur sem verður haldinn núna í lok mánaðarins til þess að bregðast hratt við. Og ég vil líka minna hv. þingmann á það að við berum öll ábyrgð á því að hugsa til lausna í þessu máli og ég vil biðja hana afsökunar á því ef ég hef látið að því liggja að ég liti svo að þetta veri gæluáhugamál hennar, því að sem betur fer er þetta viðfangsefni okkar allra hér. Þá er dagskrárliðurinn óundirbúnar fyrirspurnir tæmdur og tekið fyrir eftir því að ræða fundarstjórn forseta hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis.
Herra forseti, í síðustu viku þá hvatti ég hæstv. Forseta til þess að gæta þess að skapa rými fyrir frumvarp frá ríkisstjórninni varðandi það að laga klúður sem var hér á síðasta ári varðandi tollfrjálsa kvóta sérosta. En bólar ekkert á frumvarpi frá ríkisstjórninni og mér skilst að frumvarpið sé fast inni í einhverjum af framsóknarflokkunum sem eru í ríkisstjórninni. Það skiptir núna máli að við höfum það hugfast að það verði að hlunnfara neytendur. Þetta er risahagsmunamál, þetta er neytendamál. Að í stað þess að auglýsa 37 tonn, eða ríkisstjórnin auglýsti 37 tonn af sérostum núna 1. maí, það átti hún að auglýsa 140 tonn. Þannig að það er verið að hlunnfara neytendur. Við í atvinnuveganefnd, við vorum tilbúin með málið í rauninni. Við vorum búin að fara yfir það með hagsmunaaðilum, með ráðuneytinu, allt tilbúið, en síðan kom fyrirmælin, ráðherra ætlaði að flytja frumvarpið sjálfur. Fínt, gott. En það bólar ekkert á frumvarpinu. Það bólar ekkert á frumvarpinu. Það var tekið fram fyrir hendurnar á hæstvirtri atvinnuveganefnd undir forystu Lilju Rafneyjar hv. þingmanns, en það hefur ekkert gerst í málinu af hálfu ríkisstjórnar. Hvar er málið fast? Og enn og aftur sjáum við það að neytendasjónarmið eru sjónarmið sem eru ávallt hottreka hjá þessari ríkisstjórn. Nú er málið á linni, ég vil fá málið hingað inn á borð þingsins og við höfum einn dag til þess að afgreiða í þágu neytenda. Máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, fundarstjórn forseta. Herra forseti, mig langar að taka undir orð hv. þingmanns Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur. Það er eiginlega alveg með ólíkindum þegar við horfum á þessi mál. Hér var fyrir að verða 3 árum síðan gerður tímamóta tollasamningur við Evrópusambandið til þess að liðka hér verulega fyrir innflutningi á landbúnaðarafurðum á móti markaðsaðgengi fyrir okkar eigin landbúnað, mikilvægu markaðsaðgengi á erlenda markaði. Á sama tíma eða skömmu eftir gerð þessa samnings var síðan tekin til endurskoðunar búvörusamningur einmitt til þess að styðja sérstaklega við landbúnaðinn með hliðsjón af þeim breytingum sem felast myndi í þessu. En þegar kemur að okkar eigin efndum, þá skal það ekki bregðast að ríkisstjórn hinna 3 framsóknarflokka bregður fæti fyrir á hverju einasta stigi máls. Hvort sem að talað hér þegar við erum dæmd vegna innflutningshafta á hráu kjöti, hvort sem að það þegar verið að liðka fyrir tollakvótum varðandi kjöt, þá á skyndilega að fara að vigta það með beini til þess að draga úr áhrifum þess og hér bólar enn og aftur ekkert á umræddu ostamáli. Það er alveg ljóst að við hvert tækifæri sem þessi ríkisstjórn fær eru neytendur hlunnfarnir. Máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, ræður fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég vil bara koma hérna upp til þess að taka undir með hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur um þetta stóra hagsmunamál neytenda innflutningskvóta á ostum. Hér einfalda leiðréttingu að ræða og það var skýr vilji á síðasta þingi varðandi þetta mál og það hefur verið lengi vitað að það liggur á að afgreiða það og er hreinlega til skammar að það sé ekki búið að klára málið eins og fullyrt var að yrði gert við nefndina og ég hélt að væri samstaða Ég vona að málið skili sér hingað inn strax og verði jafnvel tekið bara upp á morgun og ég viss að þingheimur muni hjálpa til við að koma málinu hratt og örugglega í gegn. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson, ræður fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, ég verð að lýsa vonbrigðum mínum hérna í samhengi við það sem hv. þingmenn er að nefna hér, málaskort. Hér kom fram áðan í dagskrárliðum og undirbúnar fyrirspurnir til hæstv. Dómsmálaráðherra að frumvarp almenna gagnavernd muni ekki koma fram í dag, heldur eins og hæstv. Dómsmálaráðherra sagði á næstu dögum. Það vekur athygli mína, þar sem ég sérstakan áhuga á málfræði að það er í fleirtölu. Hins vegar er einungis 1 dagur eftir af þingfundum fram að 25. maí. Það er þingfundun á morgun. Ef málið kemur ekki inn í dag, sem er greinilegt samkvæmt dagskrá það gerir ekki, og ef það kemur inn á morgun, þá óttast ég það að það komist ekki inn í nefnd og verði þess vegna ekki sent til umsagnar. Og það þýðir að það fá ekki einu sinni umsagnir aðila utan þessa þings á þessum tíma. Það er alveg óháð því hvað er almennt gert í samfélagi EES. Það hlýtur að hafa legið ljóst fyrir eftir alla þá umræðu og mikilvæga málsins að málið þarf að komast til þingsins, það þarf að fá umsagnir, það þarf að fá almennilega þinglega meðferð. Og ég sagði fyrr í ár að ég hefði ekki áhyggjur að við myndum samþykkja þetta of seint, heldur að við myndum gera það illa. Núna hef ég áhyggjur af hvoru tveggja. Ég held að við myndum gera það of seint og of illa.
Máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, og ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, já, ég má til með að koma hér upp og taka undir með kollegum mínum háttvirtum, sérstaklega hvað varðar þessa málaþurrð, og fyrst að við erum að telja upp málin sem að brýn eru og munu ekki klárast núna fyrir þinghlé, þá verði ég að minnast á heildarendurskoðun laga uppreist æru, sem að eins og þingmönnum mögulega kunnugt þurfti nú að endurskoða fyrir sveitarstjórnarkosningar til þess að einstaklingar sem hefðu hlotið refsidóm gætu mögulega fengið kjörgengi. Við vitum að það brýtur á mannréttindum viðkomandi einstaklinga að þetta sé að ótímabundna sviptingu kjörgengi sé að ræða, og þótti það nú mikið forgangsatriði að koma þessu máli í lag fyrir nokkrum mánuðum síðan. Mögulega er þetta eins og með önnur mál sem hefur verið minnst á hér, eða þá sérstaklega tollamáli, og þetta mál, svona mál sem að ríkisstjórninni finnst einhvern veginn óþægilegt, langar ekkert sérstaklega mikið að tala í samhengi við kosningar og leyfir þar af leiðandi að detta niður til þess að það verði ekki of mikið í umræðunni. En ég leyfi mér þá að minna á það hér, það er ekki ennþá búið að standa við þetta, og með því eru mannréttindi fanga virt að vettugi. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ég ætla að taka undir með hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur varðandi þetta tollamál. Á fagmáli myndi þetta heita einbeittur brotavilji. Hér er brýnt neytendamál að ræða og það er nú farið að skaða orðspor okkar. Hvernig við á þvermóðskufullan hátt þvælumst fyrir þeim samningum sem við þó erum búin að gera. Og fólk má gjarnan kalla þessa þrjá flokka framsóknarflokka eða hvað sem er. En þeir eru að minnsta kosti saman í ríkisstjórn sérhagsmuni en ekki hagsmuni neytenda. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir öðru sinni. Herra forseti, ég vil hvetja hæstv. Forseta eindregið til þess að skapa svigrúm og rými í dagskrá þingsins í dag eða morgun til þess að það sé hægt að afgreiða þetta mikilvæga neytendamál hér frá þinginu og fara að vilja Alþingis sem var mjög skýr hér á síðasta kjörtímabili eða síðasta þingi. Þannig að ég vil hvetja hæstv. Forseta til þess. Og það vekur furðu og ég vil hvetja þá frjálslyndu þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem eru eftir innan þess þingflokks að láta til sín, kannski er ég ofaáætlaða fjöldan, en ég vil hvetja þá frjálslyndu þingmenn að reyna að ýta eftir þessu máli. Þetta er gríðarlega mikilvægt neytendamál. Þetta er gríðarlega mikilvægt að þingið hér fylgi eftir eigin vilja. Þetta var samkomulag þetta í þinginu á sínu tíma og ég bið ykkur það að láta ekki hagsmuni neytenda enn og aftur vera hornreka á borðum þessara ríkisstjórnanna. Ég hvet ykkur til þess að sýna kjart, háttvirtir þingmenn í þessu máli. Við í stjórnarandstöðunni, við munum að sjálfsögðu veita svigrúm til þess að ræða þetta mál. Við erum búin að ræða þetta í atvinnuveganefndinni og það er í rauninni verið að koma á bakið á okkur sem sitjum í nefndinni. Við héldum að okkur höndum meðan að ríkisstjórnin tók málið til sín. Það er núna verið að svíkja það. Þannig að þetta er alvarlegt og ég beini þessum ábendingum mínum til hæstv. Forseta að taka málið í sínar hendur. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég kem nú hérna vegna þessara umræðu sem hófst af hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur og hafði verulegar áhyggjur af því að hér ætti að fara að flytja inn einhver ósköp að sérostum sem er ekki komnir á dagskrá. Og þá segi ég bara hvers vegna verið að hafa þessa áhyggjur. Hér er alltaf fyllast af sérostum. Það er að koma hér 230 tonn til landsins frá Evrópusambandinu í boði Framsóknarflokksins sem hefur nú talið sig vera sérstakan talsmann bænda og í boði Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins. Nú á sama tíma er ekkert rætt hagsmuni bænda og engar mótvægisaðgerðir og horfum á það að ostamarkaðurinn á Íslandi 240 tonn. Þau eru framleidd í Búðardal, þar eru 25 manns sem vinna við það. Og þetta kemur allt til með að hverfa vegna þess að það er svo ægilega brýnt að fá hér sérosta frá Evrópusambandinu. Ég skil ekki þessa áhyggjur, herra forseti. Til máls tekur hv. 10. þingmaður, hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti,
Ég fagna fjölgun Framsóknarflokka. Það getur ekki annað að vera björt framtíð hér í þessu landi. En aðalframsóknarflokkurinn, hann hefur afgreitt þetta úr sínum. Það er sá flokkur sem hér stendur er þingflokksformaður fyrir. Það er elsti Framsóknarflokkurinn. Við höfum afgreitt það út frá okkur, en að vera að tala um það að hér hafi átt sér einhver mistök. Mistökin eru kannski því hvað var við mótvægisaðgerðirnar. Hvar liggja þær og hvernig eru þær staddar? Í hvaða aðgerðir átt að fara til að vinna þar á móti? Hvar standa þær? Og við þurfum að fá svar við því. En Framsóknarflokkurinn er hvergi hræddur við það að standa með atvinnulífi þessa lands, standa með bændum og við erum stolt af því. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, ræðir fundarstjórn forseta. Forseti, hér hefur bent á ýmis mjög mörg og þörf mál sem að þarfnast mikillar umfjöllunar þingsins, meðal annars persónuverndarlöggjafarinnar. Og ég óttast sem svo að ef hún dembist hérna inn á síðustu dögunum að þá sé öll umræðan bara fyrir okkur þingmenn. Og miðað við þau frí svona sem við erum að fara í hérna frá þingfundum á næstunni þá tel ég eiginlega óhjákvæmilegt að við verum að endurskoða þá áætlun þingsins hvað það varðar. Okkur vantar hreinlega fleiri þingdaga. Við eigum ekki að setja okkur svona einhverjar tilbúnar tímatakmarkanir til þess að geta afgreitt mál hérna á góðan og faglegan hátt. Við þurfum einfaldlega fleiri þingfundadaga til þess að afgreiða þessi mál. Fáum þau inn, ræðum þau, fjöllum þau á faglegan og yfirgripsmiklan hátt og hættum þessum flýtimeðferðum sem hérna í gangi. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, öðru sinni. Forseti, mig langar aðeins að bregðast hér við orðum hv. þingmanns Þórunnar Egilsdóttur vegna mótvægisaðgerða því að stærstu mótvægisaðgerðirnar í þessu máli voru þetta í nýjum búvörusamningi þar sem stórauknu fjármagni var veitt inn í stuðning við landbúnað, einmitt til þess að vega á móti þá þeim áhrifum sem að aukinn innflutningur myndi mögulega hafa á atvinnugreinina. Þetta er bara mikilvægt að halda þessu til haga þegar við ræðum mögulegar mótvægisaðgerðir. Samningarnir voru hins vegar gerðir til hagsbóta fyrir neytendur, bæði til þess að auka vöruúrval og mögulega hafa áhrif til lækkunar á matvælaverði hér á landi. En það virðist vera helsta áhugamál þessarar ríkisstjórnar að koma í veg fyrir að þau áhrif nái fram að ganga. Að neytendur fái einhvers notið í þessum samningum sem að gerðir voru við Evrópusambandið á sínum tíma. Það þykir mér miður. Máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Virðulegi forseti, mig langar bara til þess að styðja hæstv. Dómsmálaráðherra einlæglega að beita sig fyrir því að málið og frumvarpið almennu gagnaverndarreglugerðina að það komi inn á dagskrá á morgun og að verði hægt að halda stuttan nefndarfund í kjölfarið þar sem það er sent til umsagnar. Án þess að ætla að skamma eitthvað hæstv. Dómsmálaráðherra þá væri það málinu, þá er þetta sennilega það mikilvægasta sem getur gerst fyrir málið núna til þess að við getum vandað sem best til verka í lok þessa mánaðar þegar þingfundur hefjast aftur eftir 25. maí, að það liggi fyrir eins margar og vel unnar umsagnir frá ytri aðilum mögulegt er. Það myndi hjálpa málinu mjög mikið. Svona hvet ég bara hæstv. Dómsmálaráðherra til þess að reyna að gera það verkum, leggja sitt af mörkum til þess að málið komist hérna inn á þingfund á morgun. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson, ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, þetta er harla merkilegt þegar við ræðum neytendur og bændur og við ræðum gerða samninga að þá einhvern veginn fer það alltaf þannig að hagsmunir neytenda eru látnir sitja á hakanum. Hér er talað mótvægisaðgerðir og í hverju felast mótvægisaðgerðirnar? Þær felast í því að koma í veg fyrir að neytendur njóti ávaxta af þeim samningum sem gerðir hafa verið. Gott dæmi eru tilraunir stjórnvalda núna til þess að draga mjög úr innflutningi á
kjöti samkvæmt samningum með því að telja bein með nautalundinni þegar hún er flutt inn og þar af leiðandi verður minna flutt inn af kjöti. Ég eiginlega bíð nú bara eftir hugmyndaauðginni það þegar þarf nú að flytja inn þessa osta að lokum, hvort það verður ekki reynt að setja þá farþunga þeirra dýra sem að mjólkin kom úr til þess að reyna aðeins að draga úr þessum gífurlega innflutningi sem verður. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, og ræðir fundarstjórn forseta. Hæstvirtur forseti, sá sem hér stendur nú alinn upp á íslenskum ostum og meira en vel haldinn. Og það nú í sjálfu sér ágætt að flytja inn osta og standa við þá samninga sem við gerum og það er ekki sjálfsagt að gera það. En ég hef meiri áhyggjur af öðrum málum sem hér eru, sem hér hendin á dagskrá á síðustu dögum þingsins. Annars vegar EES-mál sem hljóta hafa legið fyrir í ráðuneytum mánuðum saman og hins vegar stórmál eins og til dæmis það sem er númer 19 hér á dagskrá í dag með leyfi forseta aðgerðir gegn peningaþvætti. Eigum við virkilega, herra forseti, að afgreiða mál af þessari stærð ásamt með líka breytingu á útlendingum og Schengen, eigum við virkilega að afgreiða þetta hér í tímaþröng á síðustu dögum þingsins án virkilegrar umræðu? Hvers vegna í ósköpunum hafa þessi mál ekki komið fram hér áður, eins og við erum búin að halda fram og biðja í stjórnarandstöðunni allt frá því að þing var sett, að menn girtu sig í brók og kæmu hér fram með stór mál strax þá. En það var ekki hægt. Af hverju? Af hverju liggja þessi mál í ráðuneytunum mánuðum saman? Tekið fyrir annað dagskrármálið sérstök umræða norðurslóðir. Málshefjandi er hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson. Hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, við ræðum hér eitt mikilvægasta mál samtímans, það er að segja norðurslóðir og þróunina þar, og ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir að koma hér og ræða við okkur þingmenn. Þetta er 5 þætt fyrirspurn ef þið hafið séð hann á þar til gerðu blaði. Ég ætla að fara hér fáeinum orðum mína sýn á 4 þætti og byrja á árangri Norðurskautsráðsins. Hann er töluverður, það er friðsamleg og ágæt samvinna og fjöldi áheyrnarfulltrúa sem hefur komið að ráðinu. Það eru samningar til dæmis fiskveiði og björgun og það er aðkoma frumbyggja sem hefur aukist mjög. Það eru jú 10% þess fólks sem þarna býr. Og vísinda- og vöxtunarvinna hefur aukist og þekkingarmiðlun milli landa, svo ég nefni eitthvað. En á mínushliðinni, þetta var plúshliðin sem ég nefndi, en á mínushliðinni þar er sérstakt samkomulag eða yfirlýsing 5 strandríkja VAFTA stjórn alls norður Íshafsins og Pólsvæðisins. Það eru sem sagt 3 ríki sem ekki eiga strandsvæði að þessum hafsvæðum sem eru haldið utan við það samkomulag. Það vil ég setja á mínushliðina og eins áframhaldandi nýting jarðefnaeldsneytis á norðurslóðum, leit og vinnsla, þrátt fyrir að meira en helmingu þekktra birgða í heiminum verða að liggja kyrrar ef á að hamla gegn ómikilli hlýnun loftslagsins. Hvað ágreiningsefni varðar, þá vil ég einmitt nefna þetta með stjórnun hafsvæða utan við 200 mílna lögsöguna. Það eru ágreiningsefni allmargra ríkja þarna. Það er ágreiningur vopnavæðingu og öryggismál á þessum slóðum og það er ágreiningur hvað megi túlka sem raunverulega sjálfbærni náttúrunýtja og það er líka ágreiningsefni að menn eru ekki sammála afstöðu til aðkomu landa utan við norðurslóður og þá á ég til dæmis við Kína og lönd Evrópusambandsins. Vegna samstöðu þá langar mig að minna á að það er mjög opin og góðar umræður í Norðurskautsráðinu og því sem ég hef kynnst þar, við getum kallað það bara góðan díalóg á útlensku og þetta eru lausnamiðaðar viðræður sem hafa skilað árangri. Eins þá er samstaða mikilvægi siglinga á norðurslóðum. Það er ekki kannski samstaða eða samkomulag þar en allavega að málin þurfa að ræða í botn og það er samstaða nýsköpun þegar kemur að til dæmis orkumálum, nútíma samskiptaleiðum á norðurslóðum og uppbyggingu innviða. Og brýnustu verkefni sjálfbærrar þróunar myndi ég telja
að aðildarríkin þurfa að skilgreina sem víðast sjálfbæra þróun, hvað átt við með henni, og vinna að henni. Og þetta á við samfélögin sjálf og þetta á við náttúruna á norðurslóðum. Það þarf að kalla fram fleiri bindandi samkomulög í fleirtölu. Það þarf að auka vöktun og búa til sjálfbærni vísa fyrir norðurslóður og auka menntun á norðurslóðum, því að lykillinn að framþróun í mörgum þessara landa er aukin og traust menntun og þá einkum meðal frumbyggjanna. Og ég myndi líka vilja benda á að það sé hlusta grannt á ríki sem eru utan við Norðurskautsráðið og það sé aukin samvinna við þau bæði á ríkisstjórnargrunni sem að Norðurskautsráðið tekur til og eins til samvinnu á þinglegum forsendum, það er að segja á milli þjóðþinga þessara landa. Ég ætla ekki að fara í eyða mörgum orðum um formennskuna í Norðurskautsráðinu, reikna með að ráðherra fari hér ofan í það allt saman, bæði áherslurnar sjálfar og leiðir til að fylgja áherslunum eftir eins og fyrirspurnin gerir ráð fyrir, og eins að hvaða stofnanir hér innanlands munu taka þátt í þessu öllu saman. Það er búið að vera að vinna núna töluvert að þessum málum og skipa hér mjög hæfan mann, Magnús Jóhannesson, til þess að leiða þessa vinnu á vissan hátt og ég tel það til mikilla bóta. Og það leikur engin vafi á því að núna þegar utanríkisstefna stórveldana eins og Bandaríkjanna og Rússlands eru að einhverju leyti á árekstrarstefnu að það muni geta komið niður á starfseminni í Norðurskautsráðinu og það væri mikill skaði af. Og ég get svona nefnt það bara í framhjáhlaupi að það var 13 mánaða verkefni og samráð öryggi og varnir á norðurslóðum sem var sett saman að frumkvæði Bandaríkjanna og eina ríki sem skilið þar undan Rússland. Þá tekur til máls hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir ósk eftir sérstakri umræðu um málefni norðurslóða og fyrirhugaðri formennsku Íslands í Norðurskautsráðinu. Málefni norðurslóða eru sérstaklega þýðingarmikil fyrir Ísland og formennska okkar í Norðurskautsráðinu gefur okkur einstakt tækifæri til að móta þær áherslur til hagsbóta fyrir svæðið og íbúa þess. Árangurinn af starfi Norðurskautsráðsins er mikill og enginn vafi á því að ráðið hefur haft mikil áhrif á þeim rúmlega 20 árum sem það hefur starfað. Aðildarríkin eiga í uppbyggilegu samtali á vettvangi ráðsins um málefni svæðisins þar sem sjónum er einkum beint að því sem sameinar líkt og að auka skilning á umhverfissvæðisins og yfirstandandi umhverfisbreytingum og hvers konar tækifærum og áskorunum í efnahagslegu og félagslegu tilliti. Norðurskautsráðið hefur aukið sitt af mörkum við að setja málefni norðurslóða á dagskrá alþjóðastjórnmálanna svo að úr hefur orðið ný vídd í alþjóðlegu samstarfi og hefur haldið áfram að starfa sem friðsamlegur vettvangur aðildarríkjanna 8 og frumbyggjasamtakanna 6 til samvinnu um sjálfbæra þróun á svæðinu. Það er mikilvægt að svo verði áfram enda mikil verðmæti fólgin í slíku samstarfi, ekki síst nú á tímum þegar vart verður aukins titring í alþjóðasamskiptum eins og hv. þingmaður vísaði til. Gleymum ekki hverjir sitja þarna við borðið, Norðurlöndin, Kanada, Rússland og Bandaríkin, svo samsetning þessa ráðs er einstök. Við höfum einnig mjög áþreifanleg dæmi um beinan árangur af starfi Norðurskautsráðsins sem birtist meðal annars í gerð samninga. Stockholmssamningurinn um varnir gegn mengun af völdum þrávirkra lífrænna efna, Minamata-samningurinn um varnir gegn kvikasilfursmengun eru dæmi um slíkt. Þá hefur Norðurskautsráðið einnig haft frumkvæði að gerð 3 lagalega bindandi samninga sem fjalla um leit og björgun, viðbrögð við umhverfisvá og vísindasamstarf milli Norðurskautsríkjanna og treysta þannig í sessi helstu markmið ráðsins. Hvaða ágreiningsefni og samstöðuna Norðurskautsráðsins áhrærir er vert að hafa í huga að allar ákvarðanir Norðurskautsráðsins eru teknar samhljóða. Frá upphafi hafa aðildarríkin verið sammála að samstarfið skuli fyrst og fremst lúta sjálfbærri þróun á norðurslóðum. Þessa megin áherslu í samstarfinu ríkir góð samstaða og góður skilningur á mikilvægi samvinnu til að leysa þau úrlausnarefni sem við blasa.
Það er því ekki sérstök ágreiningsefni að ræða innan ráðsins en eðlilega oft skiptar skoðanir milli ríkjanna hvernig einstök mál skulu leyst. Það er líka gagnlegt að hafa í huga að Norðurskautsráðinu eru ákveðin takmörk sett hvað varðar efnistök. Til dæmis fjallar Norðurskautsráðið ekki öryggis- og varnarmál eða fiskveiðar, tveir ólíkir málaflokkar sem eins og við þekkjum ágreiningur getur verið Brýnustu verkefni á norðurslóðum með tilliti til sjálfbærrar þróunar eru vafalítið þau hvernig bregðast skuli við umhverfisbreytingum og vaxandi umsvifum á norðurslóðum í dag. Þessar breytingar koma meðal annars fram í aukinni ferðaþjónustu og siglingum sem kalla á innviðauppbyggingu sem miða að sjálfbærni samfélaganna. Aukið samstarf norðurskautsríkjanna leit og björgun og mengunarvarnir og lagalega bindandi samningar þessi efni eru dæmi skýr viðbrögð við þessum breytingum. Eitt mikilvægasta verkefni framundan tel ég vera áframhaldandi aðlögun samfélaga á norðurslóðum að loftslagsbreytingum og mikil áhersla innan Norðurskautsráðsins á samvinnu ríkjanna á þessu sviði. Hvað málefna áherslur í formennsku Íslands varðar þá stendur vinna við mótun formennskunnar alltaf yfir og samráð henni tengdir bæði hér heima og gagnvart samstarfsaðilum okkar erlendis. Og samráð er nokkuð sem ég legg ríka áherslu í þessum málaflokki eins og hv. þingmaður þekkir. Raunar hófst undirbúningur í upphafi árs 2017 með stórum hugaflæðisfundi í Hörpunni sem á annað 100 manns sótti og síðan þá hefur víðtækt samráð átt sér stað innan stjórnsýslunnar gagnvart atvinnulífinu, háskólasamfélagi, frjálsum félagasamtökum og stjórnmálunum. Við sjáum fyrir okkur að sækja yfirskrift formennskunnar í sjálfbærnihugtaki sem verði leiðarljós í öllu tilliti, umhverfislegu, efnahagslegu og félagslegu. Horft er til þríþætta áherslusviða í þessu ljósi, hafsins, hagkerfisins og fólksins á norðurslóðum sem stundum gleymist að þarna býr 4 milljónir. Undir þessum megináherslusviðum er svo verið að skilgreina aðgerðir til hagsbóta fyrir sjálfbæra þróun á svæðinu og vitanlega tekið mið af straumum og stefnum á alþjóðavettvangi líkt og heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna og París-samkomulaginu. Því má ekki gleyma að starfsemi Norðurskautsráðsins myndar ákveðna samfellu frá einni formennsku til annarrar þegar 80 verkefni eru starfrækt undir hatti ráðsins og halda þau flest áfram á þeim tíma sem Ísland gegnir formennsku í ráðinu. Þessu til viðbótar vil ég nefna að efling og styrking Norðurskautsráðsins er mikilvægur hluti okkar norðurskautsslóðastefnu. Við viljum að ráðið verði áfram mikilvægasti samráðsvettvangur málefni norðurslóða og munum í formennskutíð okkar beita okkur fyrir öflugu Norðurskautsráði. Þá vil ég nýta formennsku til að stuðla aukinni þekkingu meðal Íslendinga á málefni norðurslóða og mikilvægi þess alþjóðasamstarfs sem við tökum þátt í svæðinu. Ísland mun kynna áherslumann sín innan Norðurskautsráðsins síðar á þessu ári og mun áherslumann koma fram í samþykktu ráðherrafundar ráðsins í Finnlandi í maí 2019. Þar með eru áherslumenn komin á dagskrá vinnunefndir ráðsins og Ísland mun síðan með forystu í embættismannanefnd ráðsins fylgjast með framkvæmd þeirra. Við leggjum áherslu á að málaflokkar þeir sem Norðurskautsráðið fæst við séu ávallt hvað sem í formennskuráðinu líður eðlilegur hluti af starfsemi þeirra fagráðenda og undirstofnana sem hluti af máli. Þannig sinna ýmis ráðuneyti og undirstofnanir þess margvíslegu starfi á vettvangi Norðurskautsráðsins nú þegar. Þá er einnig mikilvægt að tryggja vitarsamráð innanlands við útfærslu formennskunnar og leiðir utanríkisráðuneytið það og þá eru ónefndir stofnanir á Akureyri sem sinna málefnum norðurslóða og fyrir liggur að stór hluti þeirra fundar sem haldið verða á Íslands í formennsku Íslands verða haldnir á Akureyri enda er Akureyri okkar norðurslóða miðstöð. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég vil byrja á að þakka fyrir þessa umræðu. Hér er spurt hver brýnustu verkefnin séu á norðurslóðum með tillit til sjálfbærrar þróunar og hvaða málefni Ísland muni einkum leggja áherslu á í formennskutíð sinni. Og eins og fram hefur komið í fréttum og í skýrslum undanfarið er hlýnun á norðurslóðum tvöfalt hraðari en meðaltalið á öðrum svæðum. Það hefur og mun hafa víðtæk samfélagsáhrif, umhverfisáhrif og efnahagsleg áhrif. Brýnt er að áherslur í formennskutíð Íslands lúta öllum þessum 3 hliðum sjálfbærninnar. Fyrst og fremst þarf að gæta því að allt sem samtök þjóða vinna að sé ákveðið í samráði við samfélögin á norðurslóðum. Áhrifin verða mismikil eftir svæðum og misafdrifarík fyrir samfélögin. Því þarf að gera allt sem mögulegt er til að vinna gegn hlýnun jarðar. Það verða allir að standa sig og við Íslendingar verðum að líta í eigin barm hvað það varðar og girða okkur í brók. Með hlýnun á norðurslóðum verða auðlindir aðgengilegri til nýtingar. Hætta er á að einhverjir líti til skjótfengis gróða með því að fénýta auðlindirnar án virðingar við umhverfi og samfélag.
Vinna þarf gegn rányrkju, hvort sem á sjó eða landi, og stjórnvöld verða að gera skýra kröfu til samfélagslegar ábyrgðar þeirra fyrirtækja sem starfa eða vilja hasla sér völl á norðurslóðum við þessar breyttu aðstæður. Og í öllum aðgerðum verður að líta til áhrifa loftslagsbreytinga á lífríki hafsins. Súrnun sjávar, hlýnun hafsins, hækkandi yfirborð sjávar, plastmengun í hafinu og rányrkja eru allt ógnir sem vinna þarf gegn með kröftugum og skýrum hætti. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, hagsmunir Íslands tengdir þróuninni á norðurslóðum eru gífurlega miklir og það þarf að minnsta kosti tvennt að koma til þess að við getum varið þá hagsmuni. Annars vegar þurfum við að fjárfesta í nauðsynlegum innviðum og hins vegar þarf pólitískan vilja til að verja þá hagsmuni. Hvorugt virðist almennilega vera til staðar hjá þessari ríkisstjórn. Hæstv. Utanríkisráðherra nefndi hér í framhjáhlaupi rétt í lok ræðu sinnar að Akureyri væri norðurslóðamiðstöð Íslands. En hvernig er ríkisstjórnin að sýna það í verki? Háskólinn á Akureyri, sem hefur gríðarlega burði til þess að leiða sókn okkar í málefnum norðurslóða, er fjársveltur. Stóð til að bæta þar úr þegar að efnahagshorfur væru komnar í það far sem nú er, en þrátt fyrir tal stórsókn í menntamálum, þá er Háskólinn á Akureyri áfram fjársveltur. Og stórsóknin í menntamálum að verða eitthvað eins og stórsóknin svokallaði í samgöngumálum. Það er að segja, mönnum er sérstaklega refsað í þessum greinum þar sem ríkisstjórnin talar stórsókn. Og talandi hagsmunagæsluna, það virðist nánast hafa farið fram hjá ríkisstjórninni. Ég hef að minnsta kosti ekki séð hana lyfta litla putta til að bregðast við því þegar að samstarfsmenn okkar, Norðmenn, ákváðu skyndilega að hætta olíu- og gasleit á Drekasvæðinu eftir að hafa gert samstarfssamning við Íslendinga, skömmu eftir að norska stórþingið hafði stóraukið framlög til rannsóknanna, enda höfðu þær sýnt að það væru verulegar líkur á umtalsverðum olíu- og gaslindum í lögsögu Íslands. Hlýnun jarðar er gríðarlegt vandamál, virðulegur forseti, vegna losunar gróðurhúsalofttegunda. Og fyrst og fremst eykst losunin hratt vegna þess að kolabrennsla er að aukast gífurlega. Við Íslendingar þurfum að leggja okkar af mörkum með því að bjóða heiminum upp á meira gas og íslenska olíu til þess að það megi draga úr kolabrennslu í heiminum og þar af leiðandi losun gróðurhúsalofttegunda. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil byrja á því að þakka málshefjanda fyrir að vekja máls á málefnum norðurslóða. Sú sem hér stendur er þeirra gæfa aðnjótenda er sitja í Vestnorræna ráðinu, en þar hefur markvisst frá árinu 2012 verið unnið að því að styrkja stöðu vestnorrænu landanna á norðurslóðum. Þróunin á norðurslóðum er sérstaklega mikilvæg fyrir vestnorrænu löndin þrjú, það er Grænland, Færeyjar og Ísland, því 20% af landmassa norðurslóða tilheyra þeim og íbúar þeirra er 10% af heildaríbúafjölda norðurslóða. Sameiginlegir hagsmunir þessara þjóða eru ótvíræðir. Sérstök nefnd hefur unnið að því að draga fram á hvaða sviðum vestnorrænu löndin eiga sameiginlegra hagsmuna að gæta varðandi norðurskautsmál. Á alþjóðlegum vettvangi hefur Vestnorræna ráðið einnig lagt áherslu á skyldu þjóðkjörinna fulltrúa til að vernda rétt íbúa svæðisins. Nú þegar athygli heimsins hefur beinst að þessu svæði er þetta mikilvægur þáttur. Eins og fram kemur í ársskýrslu ráðsins er lögð áhersla á að umræðan snúist fólk sem býr á norðurslóðum og hvernig tryggja megi íbúum þar öryggi og hagsæld. Umhverfismál og sjálfbær þróun hafa eðlilega verið mönnum ofarlega í huga. Á þemaráðstefnu Vestnorræna ráðsins í Ilulissat í Grænlandi í janúar síðastliðinn var yfirskriftin Tækifæri og áskoranir í ferðaþjónustu á Vestnorðurlöndum með sérstakri áherslu á sjálfbærni í ferðaþjónustu. Hæstv. forseti, ég vil spyrja ráðherra hvert hann sé hlutverk Vestnorræna ráðsins í norrænni samvinnu. Raunverulegar ógnir steðja að svæðinu í formi til dæmis plastmengunar og verkefnin eru mörg á sviði umhverfisverndar. Tækifærin eru líka mýmörg en viðkvæm náttúran krefst þess að við förum fram af gætni og nýtum okkur þekkingu íbúanna í bland við framlag vísindamanna. Þess vegna er mikilvægt að styrkja Háskólann á Akureyri enn betur, sem er eini háskólinn á Íslandi sem hefur norðurslóðamálefni í kjarna sinnar heildarstefnu. Þar er þverfagleg áhersla á málefni norðurslóða. Háskólinn á Akureyri býr að sterku tengslanetti í fræðasamfélagi norðurslóðarannsókna. Hæstv. forseti,
Háskólinn á Akureyri hefur vettvanginn til þverfaglegra rannsókna. Er ekki upplagt að styrkja þá stoð inn í verkefni framtíðarinnar? Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, málefni norðurslóða eru okkur vissulega mikilvæg alls heimsins. Nú í gangi svona hnattræn tilraun, óstjórnuð hnattræn tilraun í brennslu gróðurhúsalofttegunda sem virðist vera að hafa mikil áhrif á Golfstrauminn og sem getur haft mikil áhrif á það hitastig sem viðgengst hérna á norðurslóðum, sem eru þegar allt kemur til alls lungu plánetunnar. Barrskógarnir á norðurslóðum, þeir anda út koltvíoxíðinu og út súrefninu sem stjórnar að miklu leyti til þessum svona hringrás súrefni sem í heiminum. Frumskógarnir við miðbaug, þeir eru bara viðhalda ákveðnu ástandi, meðan það andardrátturinn í rauninni sem gerist hérna á norðurslóðum. Og við þurfum að huga alveg mjög sérstaklega einmitt að þessum umhverfisástæðum. Við erum ekki að fara að brenna olíu, takk. Það ágætt að gerast. Við erum ekkert að fara í einhverja stefnumótun af því að draga upp olíu úr hafinu hérna við Ísland, þó að við getum það. Við verðum að taka okkur ákveðna stöðu gagnvart þessari framtíð sem við sjáum hérna fram á og þessari aðstöðu sem við erum í, að það verið að gera þessa hnattrænu tilraun til, við vitum ekki hvers, en við vitum afleiðingarnar af henni. Það annaðhvort ofhitnunin sem verður slæm, eða þá að Golfstraumurinn hægist á honum, kulnun verður hérna á norðurslóðum, hefur áhrif á lungu veraldar og sem gerir það að verkum að við verum kannski bara aftur svona svipað eins og síðustu ísöld, löndin sem voru undir ís. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég vil hefja mál mitt á að hefja hv. Málshefjanda Trausta Guðmundssyni og hæstv. Ráðherra fyrir þessa umræðu og öðrum hv. þingmönnum. Mikilvægi norðurslóða í alþjóðamálum hefur aukist verulega á síðustu árum. Ísland á sem norðurskautsríki og stofnaðili að Norðurskautsráðinu mikilla hagsmuna að gæta á norðurslóðum. Lega landsins og aðgangur að náttúruauðlindum á svæðinu mótar hagsmuni okkar. Fyrirliggjandi stefna í málefnum norðurslóða hefur sjálfbæra þróun sem mikilvægan hornstein. Full ástæða til að vera á varðbergi gagnvart miklum breytingum sem gætir í umhverfinu, ekki síst vegna loftslagshlýnunar sem gengið hefur hraðar fram en almennt var gert ráð fyrir. Á hinn bóginn þarf að gæta að miklum breytingum sem gætu staðið fyrir dyrum í samgöngum, orkuöflun og auðlindanýtingu á norðurslóðum. Formennska Íslands í Norðurskautsráðinu 2019–2021 þarf að vera reist á metnaðarfullum áherslum í samræmi við hagsmuni okkar og þá ekki síst, herra forseti, á sviði sjálfbærrar þróunar og verndar vistkerfis fyrir utan efnahagslega og öryggistengda hagsmuni á norðurslóðum. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, mig langar nú að byrja á því að þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir að ljá máls á þessu mikilvæga málefni hér. Það þykir oft þegar rætt málefni norðurslóða og þau tækifæri sem fylgja þessum breytingum í loftslaginu eða hinni hnattrænu hlýnun, að það gleymist að mikilvægast í þessu að við þurfum að beita öllum ráðum til að stemma stigu við þessari þróun. Það kann vel að vera að af henni hljótist fjölmörg ný tækifæri, en hið alvarlegasta auðvitað fyrir ríki á hinum norðlægu slóðum og íbúa þeirra eru þetta sú breyting sem eiga sér stað, og það
krefst mun meiri metnaðar á okkar hálfu í umhverfismálum og að við beitum þá áhrifum okkar í formennsku í Norðurskautsráðinu einmitt í þeim efnum að tryggja það að umhverfissjónarmiðin séu þar efst á baugi. Ég tek undir orð þingmanna hér þegar talað stöðu Akureyrar sem svona höfuðstaðs hinna norðlægu slóða og ég held að við ættum að taka höndum saman að styrkja einmitt stöðu Háskólans á Akureyri í rannsóknum þegar kemur að málefni norðurslóða, byggja frekar undir þá þekkingu og tryggja það að sé þá raunveruleg miðstöð þekkingar á málefnum norðurslóða einmitt hýst í háskólanum fyrir norðan. Þar þegar fyrir mikil þekking og skiptir auðvitað mjög miklu máli fyrir vaxandi háskólabæi eins og Akureyri að honum sé ætlað vega mikið hlutverk í þessum efnum. En hver sem tækifærin sem falla okkur í skaut kunna verða vegna þessara þróunar að þá ítreka ég enn og aftur mikilvægi þess og þakka þá umræðu sem hér hefur verið. Það eru auðvitað umhverfisáhrifin sem eru að valda þessum breytingum sem við þurfum að hafa mestar áhyggjur af og tryggja að við séum að metnaði að gera okkar skyldu til að koma í veg fyrir. Til máls tekur Rósa Björk Brynjólfsdóttir, hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir þessa umræðu hér í þingsal sem að mínu mati ætti að vera með reglubundnum hætti hér í þinginu líkt og önnur utanríkismál. Málefni norðurslóða eru jú utanríkismál og umhverfismál fyrst og fremst. Ísland hefur unnið mikilvægt starf hingað til innan Norðurskautsráðsins, sér í lagi á árunum 2003–2004 sem Ísland var í stjórn og sjá má á skýrslunni Arctic Climate Impact Assessment sem gefin var út á þessum árun og samanstendur af nákvæmum rannsóknum varðandi áhrif loftslagsbreytinga á norðurslóðir og ástæður þeirra. Ísland státar sig því oft og iðulega bæði hér heima og á alþjóðavettvangi að vera leiðandi meðal annarra ríkja þegar kemur að endurnýjanlegri orku og sjálfbærni og þetta meðal annars helstu einkenni norðurslóðastefnu Íslands. En þrátt fyrir góðan metnað og fallegar yfirlýsingar af Íslands hálfu þegar kemur að róttækum breytingum hvað varðar losun gróðurhúsalofttegunda virðist því miður minna vera aðhafst varðandi umhverfisstefnu landsins og hafa stjórnvöld verið gagnrýnd fyrir afskiptaleysi þar eins og fram kemur í MA-ritgerð Bryndísar Samúelsdóttur frá 2017. Staða Íslands þegar kemur á losun gróðurhúsalofttegunda og varðandi kolefnishlutleysi því miður ekki eins vænleg og búast mætti við, líkt og nýútkomnar skýrslur Umhverfisstofnunar og vísindanefndar áhrif loftslagsbreytinga á Íslandi sýna báðar. Virðulegi forseti, áhrifin af völdum loftslagsbreytinga í heiminum má sjá með einna skýrustum hætti á norðurslóðum. Hlýnun norðurskautsins hefur verið nánast tvöfalt meiri en annars staðar í heiminum. Það því ljóst að áður en Íslendingar fara að beita sér í alþjóðastarfi gegn loftslagsbreytingum aðkallandi og afar brýnt að við vinnum okkar heimavinnu fyrst og gerum síðan allt okkar og meira til að uppfylla þau alþjóðlegu viðmið sem höfum undirgengist þegar kemur á loftslagsmálum og ég vil brýna ríkisstjórnina í þeim málum. Og sér í lagi þegar ljóst að Ísland mun ekki ná markmiðum Parísarsamkomulagsins. Þá þarf að grípa til róttækra aðgerða sem fyrst. Í ríkisstjórnarsáttmálanum því lýst yfir að málefni norðurslóðanna séu forgangsmál í íslensku utanríkisstefnu og að í formennskutíð okkar munum við leggja áherslu á heimsmarkmiðin, loftslagsmál, málefni hafsins, á réttindi frumbyggja og jafnrétti kynjanna í samræmi við samþykkta norðurslóðastefnu Íslands frá árinu 2011. Þetta eru að mínu mati mjög góðar áherslur en það líka von mín, þó ekki sé kveðið á það sérstaklega í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar, að grein númer 9 í 12 þáttar stefnumörkun Íslands í norðurslóðamálum fái meira vægi. Það greinin sem fjallar að Ísland vilji vinna gegn hvers konar hervæðingu norðurslóða. Það að mínu mati afar mikilvægt að Ísland leggi enn meiri áherslu á þennan þátt norðurslóðastefnunnar, sér í lagi þegar litið til þeirra stórvelda sem skipa sér í hóp þeirra ríkja sem skilgreind eru sem norðurskautsríki. Forseti vill minna þingmenn á að halda ræðutíma. Til máls tekur Bryndís Haraldsdóttir, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir að hefja þessa mikilvægu umræðu og hæstv. ráðherra fyrir hans svör og þátttöku. Ég á þeirri skoðun að við þurfum að ræða utanríkismál meira í þessum sal. Ísland norðurslóðaríki og við eigum gríðarlega ríka hagsmuni að gæta á norðurslóðum. Það því mikilvægt að þróunin á svæðinu verði friðsæl, sjálfbær og hagfelld fyrir Ísland. Í stjórnarsáttmálanum fjallað sérstaklega norðurslóðir og þar segir meðal annars með leyfi forseta: auknum siglingum og annarri starfsemi fylgja tækifæri en líka áskoranir gagnvart umhverfi, lífríki og lífsháttum. Viðkvæmt vistkerfi norðurslóða á að fá að njóta vafans.
Málefni norðurslóða snerta nær allar hliðar íslensks samfélags og eru forgangsmál í íslenskri utanríkisstefnu. Ísland mun á vettvangi Norðurskautsráðsins einkum leggja áherslu á heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna, loftslagsmál og málefni hafsins. Vaxandi tengsl ríkja á norðurslóðum á að leiða til aukinnar þátttöku í vísinda-, þróunar- og nýsköpunarstarfi. Milli þessara ríkja og þeirra ríkja sem hafa sýnt áhuga á málefnum norðurslóða, en þau eru reyndar orðin æðimörg, enda flest ríki búin að átta sig á mikilvægi norðurslóða og framtíðarþróunar þar fyrir allan heiminn. Ein af tillögunum sem settar eru fram í skýrslu utanríkisþjónustunnar til framtíðar tekur einmitt á þessu mikilvæga samstarfi, en þar er fjallað mikilvægi þess að stuðla að aukinni þátttöku íslenskra vísinda- og fræðimanna í fjölbreyttu rannsóknarsamstarfi á norðurslóðum, meðal annars með sérstakri rannsóknaráætlun í samstarfi við háskóla og rannsóknarstofnanir. Á síðasta ári var samþykktur samningur vísindasamstarf á norðurslóðum á vettvangi Norðurskautsráðsins. Þungamiðjan í starfi Norðurskautsráðsins er í gegnum 6 vinnuhópa og hefur framlag þeirra til aukinnar þekkingar á umhverfi, lífríki og samfélögum á norðurslóðum verið mikilvægt. Fyrir okkur er einnig mikilvægt að skrifstofur 2 þessara vinnuhópa, annars vegar verndun lífríkisins og hins vegar málefni hafsins, eru staðsett hér á landi, nánar tiltekið á Akureyri, sem hægt er að tala sem höfuðborg okkar í norðurslóðamálum. Mikilvægt er að styðja enn frekar við samstarf íslenskra aðila á vettvangi rannsókna, vísindar og nýsköpunar og ég treysti því að hæstv. Utanríkisráðherra muni beita sér fyrir því bæði í sínum störfum innan og utanlands. Þá get ég ekki látið hjá líða að nefna mikilvægi þekkingar okkar á sviði endurnýjanlegra orkugjafa og þá sérstaklega jarðhita. Sú þekking okkar er ekki bara útflutningsvara heldur líka framlag til þróunaraðstoðar og því sætir það mikilli furðu að ekkert íslenskt einkaleyfi sé til staðar þegar kemur að jarðhita. Ég vísa í fyrirspurn mína og umræðu við hæstv. Iðnaðar- og nýsköpunarráðherra og til mikilvægt að sú nýsköpunarstefna sem í burðarliðnum taki á grundvallarþáttum okkar þegar kemur að sérstöðu og þekkingu og virkjun jarðhita hlýtur að falla þar undir. Forseti vill minna aftur þingmenn á að halda ræðutíma. Þetta er tvisvar sinnum yfir 40 sekúndna markið, það er vel gert, eða ekki. Næst tekur til máls Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti, ég vil byrja á því að fagna orðum hæstv. Utanríkisráðherra og fleiri hv. þingmanna hér áðan að Akureyri sé norðurslóðamiðstöð Íslands, en það er einmitt það sem ég vil tæpa á hér, þar að segja því mikilvæga hlutverki sem Akureyri hefur í norðurslóðamálum. Má sem dæmi nefna að Háskólinn á Akureyri er stofnaðili að Háskóla norðurslóðanna og er í raunar eini háskólinn á Íslandi sem hefur norðurslóðamálefni sem kjarna í sinni heildarstefnu og býr að sterku tengslanetti í fræðasamfélagi norðurslóðarannsókna. Á Akureyri eru einnig stofnanir eins og stofnun Vilhjálms Stefánssonar, skrifstofa Alþjóða Norðurskautsvísindanefndarinnar, Norðurslóðanetið og skrifstofu KAFF og PAME og þá hefur sveitarfélagið sýnt mikinn metnað í þátttöku í norðurslóðastarfi og markað sér sérstaka stefnu í norðurslóðamálum. Að lokum nefni ég Jafnréttisstofu, en jafnrétti er einmitt eitt af þeim meginmálefnum sem sífellt koma upp í tengslum við málefni norðurslóða og er tækifæri fyrir Íslendinga að vera til fyrirmyndar í þeim málaflokki gagnvart norðurslóðunum. Þá hafa fyrirtæki á svæðinu stofnað samtök sín á milli, Arctic Services, sem er ætlað að sinna þjónustu við Grænland á sviði iðnaðar og tækni. En í því samhengi má einmitt nefna hvort ekki sé einmitt tími til þess að horfa frekar til tækni og nýsköpunar í norðurslóðamálum í stað þess að vera að horfa til olíu og stóriðnaðar. Mikilvægt er að Akureyri sem miðstöð norðurslóða hafi aðkomu að undirbúningi og verkefnum sem framkvæmd verða í formennskutíð Íslands og að Akureyri verði nýtt sem best vettvangur fyrir samtal norðurslóðirnar. Og mér langar reyndar að nýta þetta tækifæri til að bjóða hæstv. Ráðherra að koma norður nú í þinghléinu og heimsækja þá fjölmörgu sem að vinna að norðurslóðamálum á Akureyri. Þá langar mig til þess að spyrja hæstv. Ráðherra hvort hann muni leggja fram tillögu að Akureyri verði formlega viðurkennd sem miðstöð norðurslóða og að byggðir verði upp innviðir norðurslóðamála þar líkt og Norðmenn hafa gert í Tromsö og ég get nefnt fleiri staði. En sömuleiðis langar mig til að spyrja hæstv. Ráðherra hvernig hann telji að gangi hjá aðildarríkjum Norðurskautsráðsins að samtvinna sjónarmið verndun umhverfis, menningar og samfélaga en á sama tíma horfa á aðgengi að svæðinu og fulla nýtingu auðlinda þar. Til máls tekur Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Hæstv. forseti, ég vil þakka fyrir þessa umræðu eins og aðrir. Það er gríðarlega mikilvægt að við nýtum vel formennskutíð okkar í Norðurskautsráðinu sem hefst á næsta ári, 2019. Það er mikilvægt að Ísland skilgreini vel eins og er reyndar búið að gera og vinna að því nokkuð tíma
þau verkefni sem að vinna að. En það líka mikilvægt að það sem eftir stendur, að það verði eitthvað sem við getum horft stolt til þegar fram líða stundir. Ísland verður að skilja eftir sig spor á sviði norðurslóða, verður að skilja eftir sig spor sem að miða því að gæta hagsmuni norðursins og ekki síst Íslands að sjálfsögðu í því samhengi. Við vitum líka að siglingaleiðir Norður-Íshafi verða nýttar, það er alveg ljóst. Og þá skiptir miklu máli að lög og reglur, sáttmálar og samningar séu þess eðlis að þeir gæti vel að örygginu, að umhverfinu og að ekki sé fórna neinu í rauninni fyrir við þá viðskiptahagsmuni sem að þar kunna vera. En að sjálfsögðu viljum við nýta tækifærin sem að gefast. Hagsmunir Íslands eru gríðarlegir eins og við vitum bæði hvað varðar ógnir og tækifæri. Við þurfum og eigum hafa áhyggjur af því að ef að verða til dæmis umhverfisslys á norðurslóðum, við eigum hafa áhyggjur af hlýnuninni, bráðnun íssins, veit að allt þetta hefur bein áhrif á okkar efnahag og okkar lífsskilyrði hér við landið, hvort sem það er veðurlega, hvort sem það er út af fiskveiðum eða öðru slíku. Við eigum líka sjálfsögðu að nýta tækifærin ef þau gefast, eins og ég sagði áðan, en við þurfum að hafa hins vegar umhverfismálin í forgangi, það er alveg ljóst. Við eigum líka að beita okkur mjög ákveðið fyrir því og setja það ofarlega á blað að verja og bæta hagsmuni frumbyggja norðurslóðum og sér í lagi á þeirra forsendum. Við höfum ekki ýta einhver aðeins sem þeir vilja ekki, við höfum eins og fræða og kynna og hjálpa ef við mögulega getum. Ég vil líka endingu forseti nefna hér hringborð norðurslóða, Arctic Circle, sem er gríðarlega mikilvægt og hefur hjálpað mjög að draga athyglinna að vandamálunum á þessu svæði og raun setja kastljós á Ísland líka. Menn kan spyrja hæstv. Ráðherra hvort hann sjái fyrir sér að fjárveitingar til dæmis í Háskólans á Akureyri verði auknar og bættar í ljósi þessa áherslu á norðrið og einnig hvernig ráðherra hefur þá beitt sér eða haft skoðanir á orðum Bandaríkjastjórnar þegar kemur að norðurskautinu. Máls tekur Líneik Anna Sævarsdóttir, hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis. Virðulegi forseti, hér ræðum við norðurslóðir og áherslur Íslands þegar það tekur við formennsku í Norðurskautsráðinu árið 2019. Í þessari 2 ára formennsku gefst Íslendingum mikilvægt tækifæri til að hafa áhrif á og vekja athygli á málefni norðurslóða bæði hér heima og erlendis. Ég hef meðal annars kynnst málefni Norðurskautsins í gegnum vinnu í Íslandsdeild þingmannaráðstefnunnar Norðurskautsmál. Sú vinna hefur sannfært mig að við Íslendingar höfum ýmsu að miðla til annarra íbúa á norðurslóðum og getum margt lært af öðrum. Auk þess sem samstarfið eykur líkur á árangri í vinnu að sameiginlegum hagsmunum íbúanna á þessum svæðum sem flest lúta að umhverfismálum. Sjálfbærni svæðisins byggir meðal annars á þekkingu á náttúrunni og áhrifum breytingu á hana, en ekki síður á þekkingu á samspili manns og náttúru og því hvernig fólk hefur lifað af á þessum svæðum í gegnum tíðina. Öflun, úrvinnsla og miðlun þekkingar frá þeim sem byggja svæðin og þekkja lífsbaráttuna þar er eitt af því sem ég tel mikilvægt að gefa gaum. Söfnun og miðlun staðbundinnar þekkingar og tenging hennar við alþjóðlegt þekkingarsamfélag getur skipt sköpum við að takast á við breytingar og þróun sem nú á sér stað. Lykill að því að þessi miðlun verði er aukin menntun íbúa á svæðinu. Íslenskir háskólar gegna lykilhlutverki í samstarfi við alþjóðavísindasamfélagið, ekki síst Háskólann á Akureyri og stofnanir sem honum tengjast. Ein af þeim er rannsóknastöðin RIF sem staðsett er á Melrakkasléttu og er aðili að svonefndu Interact-neti 76 rannsóknastöðva víðsvegar í kringum pólinn sem eru vettvangur alþjóðlegra rannsókna. En meðal annars sem ég tel að Íslendingar eigi að leggja áherslu á að miðla eru aðferðir í forvörnum við að draga úr áfengis- og vímuefnaneyslu ungmenna, leiðum í vinnu að jafnréttismálum, þekking á virkjun jarðhita, áherslu á fjarskipti og aðferðir til að bregðast við aukinni ásókn ferðamanna á viðkvæma náttúru norðurslóða. Máls tekur Björn Leví Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegi forseti, til viðbótar við þau umhverfis vandamál sem að blasa við okkur hérna á norðurslóðum, því að þau eru tvímælalaust mikilvæg og mikilvægast því það er ekki mikið annað sem að gerist ef við sinnum þeim ekki. En þá getum við gert ýmislegt annað á meðan og sem að kemur allavega þá ekki í veg fyrir þau markmið sem við viljum ná í þeim málum. Og þá nefni ég til dæmis að það er ákveðna áskorun í stafrænu samfélagi. Af
því að fjarlægðir eru mjög miklar á norðurslóðum og þá myndi stafrænt samfélag sem að tengir fólk á svona öruggan hátt, tryggir samskipti á milli fólks, þá það mjög mikilvægt markmið til þess að stuðla að samvinnu. Hvernig við getum einnig undirbúið okkur undir 4. iðnbyltinguna sem að ekki eitthvað sem að veldur hnattrænni hlýnun. Annars vegar síðan ákveðin samfélagslega ábyrgð atvinnulífs í viðkvæmu umhverfi norðurskautsins, þá hvernig við getum tryggt ákveðið svona öruggt starfsumhverfi sem gengur ekki að náttúruna og hvernig tryggjum við þátttöku nærsamfélagsins í þeim heimi þar sem alþjóða fyrirtæki fara sífellt vaxandi. Og svo að lokum kannski að þá þessi ákveðna samfélagslega velferð sem við þurfum að einbeita okkur að líka. Hvernig tryggjum við velferð fólks á norðurskautinu? Hvers konar lausnir og nýsköpun henta þeim aðstæðum sem við búum á? Og þá miða ég að ákveðnum svona velferðarhagkerfi sem byggir meðal annars á sjálfbærni markmiðum Sameinuðu þjóðanna, eða heimsmarkmiðunum. Það sem að markmiðið að búa til hagkerfi þar sem velferð fólks er að leiðarljósi en ekki endilega skammtíma gróði eins og það að brenna olíu í einhvern smá tíma til þess að fá aðeins auka pening til þess að við lendum þá örugglega í þessum hnattrænu vandamálum sem varðar loftslagsmálin. Við þurfum að hugsa lengra, við þurfum að átta okkur að því að hnattræna hlýnunin stoppar ekkert bara þegar að hitastigið hérna á Íslandi er orðið þægilegt fyrir okkur, eitthvað gamaldags suðurríkja loftslag, þá getum við ekki bara hætt, það heldur áfram. Eða, eins og ég lýsti áðan, getur snúist við í andhverfu sína og við endum bara undir ísi eins og við gerum hérna í síðustu ísöld. Til máls tekur Karl Gauti Hjaltason, 8. þingmaður Suðurkjördæmis. Virðulegi forseti, ég vil þakka málshefjanda hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir að koma málefnum norðurslóða hér á dagskrá, enda brýnt hagsmunamál okkar Íslendinga sem búum hér við útvista haf. Stór hluti umræðunnar snýst áherslur okkar Íslendinga nú þegar við munum gegna formennsku í Norðurskautsráðinu á árunum 2019 til 2021. Verkefnin eru sannarlega ærin og mætti lýsa þeim í þessum 3 orðum: öryggi, umhverfi og auðlindir. Undanfarin ár og áratugi hafa menn beint sjónum sínum til norðurslóða af ýmsum ástæðum. Fyrst vegna þess að umtalsverðar breytingar eiga sér stað á þessu svæði þar sem útbreiðsla íss hefur farið minnkandi undanfarna áratugi og fyrir sér að sú þróun muni halda áfram með tilheyrandi opnun nýrra siglingaleiða og einnig vegna þess áhrifa loftslagsbreytinga koma þar fram af meiri öfgum en víðast hvar annars staðar. Það ekki einungis að þetta mál snerti umhverfið með umsvifamiklum hætti, heldur ekki síður snerti þetta stórkostlega öryggishagsmuni okkar. Mikilvægast að stuðla að stöðugleika, samvinnu og samstarfi á svæðinu með öllum ráðum. Auknar skipaferðir, bæði hefðbundnir sjóflutningar en ekki síður stórauknar ferðir skemmtiferðaskipa kalla á stóraukna samvinnu þjóðanna sem búa í og við þetta svæði á sviði eftirlits og gera kröfur viðbúnað sem það öflugur að unnt sé að koma til bjargar ef slys ber á höndum. Þetta kallar á hér á landi öfluga landhelgisgæslu með öflugan skipakost, hafnar og flugaðstöð sem liggja nærri skipaleiðunum. Varðandi umhverfismálin þá vil ég bæta einu við hérna tímans vegna. Það þarf að krefjast þess að stórveldin veiti upplýsingar hugsanlegar uppsprettur geislavirkni í höfunum frá tímum kalda stríðsins og að gerðar verði viðeigandi ráðstafanir í þessu efni til að koma í veg fyrir hugsanlegan geislaleka. Til máls tekur Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég vil þakka hv. frummælanda og upphafsmanni þessara sérstöku umræðu fyrir einmitt að vekja athygli á þessu mikilvæga máli sem er náttúrulega gríðarlega mikið hagsmunamál fyrir okkur Íslendinga. Þetta er langtímamál sem við verðum að vinna saman að og það er ánægjulegt að hlusta hér á ræður þingmanna þvert á flokka að mér finnst þingheimur vera að skynja mikilvægi þessa máls og tækifærin sem felast í þessu í þróun norðurslóða, hvernig við höfum stjórnsýslunni, skipulagi, rannsóknum og fleira á þessu svæði en líka því hverju við verðum að vara okkur á og hvernig við undirbyggjum okkur. Ég tel þegar við
Íslendingar erum að horfa til norðurslóða. Mér er hugleikið hafið. Það skiptir máli að við reynum að miðla þegar við erum að ræða norðurslóðir, að við miðlum þeirri þekkingu og þeirri virðingu í rauninni, þeirri grunnþekkingu sem við höfum aflað okkur á sviði er tengjast málefnum hafsins, bæði hvað varðar hafrannsóknir, sjávarrannsóknir margvíslegar og líka það hvernig við höfum meðal annars farið í það að kortleggja hafsbotninn hér í kringum Ísland, hvernig við getum þá stuðlað að því að byggja upp ákveðið skipulag, koma með nálgun, hvernig við varðandi það, hvernig við ætlum að byggja upp samvinnu og samstarf á þar sem að norðurslóðir snertir. Ég tel líka mikilvægt að ríkisstjórnin veiti okkur aðeins innsýn í það hvaða langtímaplan, hvaða skipulag, og hér hafa verið nefnd meðal annars Landhelgisgæslan. Ég vil líka, sem er mjög brýnt að verði styrkt vegna líklegrar opnunar á norðurslóðum. En ég tel líka mikilvægt að við fáum að sjá plan snertir uppbyggingu á rannsóknarstofnunum sem tengjast málefnum hafsins, hvort sem það er Hafrannsóknastofnun eða háskólar á Íslandi, sem stuðla að því að við eflum og byggjum upp enn frekari þekkingu okkar á norðurslóðum, allt sem tengist norðurslóðum, málefnum hafsins og því sem að snertur okkar hagsmuni. Við höfum mikla hagsmuni að vernda og ég tel mikilvægt að við förum að undirbyggja okkar hagsmunagæslu með því að meðal annars að styrkja við háskóla og vísindastarfsemi. Til máls tekur Ari Trausti Guðmundsson, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis. Frumaldi málsins. Herra forseti, byrja á að þakka hæstv. Ráðherra fyrir hans orð og hv. þingmönnum. Ég sérstaklega ánægður með stjórnarandstöðuna. Ég nefna orð eins og orð Ólafs Ísleifssonar og Oddnýjar Harðardóttur og Þorsteins Víglundssonar. Gott að heyra þessi sjónarmið. Lykilatriði sem við ræðum er þetta orð sjálfbær eða þessi orð sjálfbær þróun. Og ef ég tek út einn þáttinn sem eru náttúrunytjar, þá heyrir maður of oft, og ég er ekki að tala um þennan sal, bara almennt í umræðunni að tækifærin yfirskyggja náttúruvernd og varkárni. Það er mín upplifun af umræðum um þessi mál langan tíma og þetta kristallast meðal annars í stórum væntingum námarekstur og olíu- og gasvinnslu á norðurslóðum, þrátt fyrir að þetta verði að liggja kyrrt meira eða minna. Og erlendir gestir, til dæmis á Arctic Circle, eins og þetta heitir, hafa talað um sjálfbæra gas- og olíuvinnslu á norðurslóðum, hvað sem það nú er. Það var líka heyrst oft orðum að við þurfum að verja hagsmuni okkar, áherslu á okkar, og það er auðvitað rétt á nokkru leyti, en það snýst aðallega um ákvarðanatöku, ekki um Jan Mayen eða annað slíkt. Og það er mjög mikilvægt að fólk átti sig á því að þessi tvö svæði á jarðkúlunni, Suðurskautslandið og norðurslóðir, þar liggja hagsmunir okkar allra. Þessi hvíti varnarskjöldur á báðum þessum stöðum, hann skiptir sköpum um framtíð mannkyns, hvorki meira né minna. Og þessi skilningur er ekki síður mikilvægur en að sinna lykilatriðinu eða lykilorðunum um sjálfbæra þróun. Það er algjört lykilatrið að fólk skilji það að þetta er ekki bara hagsmunir okkar, þetta eru hagsmunir allra og það þarf að horfa fyrst og fremst á það og svo á okkur. Og lokum við þessari sérstöku umræðu um norðurslóðir verður aftur til andsvara hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég vil nú byrja á því að þakka ekki bara hv. frummælanda heldur öllum hv. þingmönnum fyrir gott innlegg inn í þessu umræðu. Mér fannst umræðan einkennast af samhljómi og samstöðu í þessu mikilvæga máli. Og það fari auðvitað vítt og breitt og ég get auðvitað ekki á þessum 2 mínútum farið yfir allt það sem hér kom fram. En mér finnst ágætis samlíkingin að norðurskautið er í rauninni svona andstæðan við Las Vegas. Allt það sem gerist á norðurslóðum munum við finna fyrir allur heiminum með einhverjum hætti. Og þess vegna er ekkert skrítið að menn ræða þetta í þessu stóra samhengi. Og það sem maður mun alls ekki vilja sjá er það að þetta verði svo vettvangur þar sem verði spenna í heiminum, þú verður með vígbúnaðarkapphlaup og þarna verði tekist harkalega á. Það sem við viljum sjá er auðvitað að
Það verður reynt að koma í veg fyrir þessar umhverfisógnir sem að okkur steðja eins mikið og mögulegt er, en af því að við munum sjá þrátt fyrir það mikla breytingar væntanlega og við erum að sjá það þegar siglingaleiðirnar opna sem allar líkur á, að þá er það ekkert ósvipað eins og gerðist þegar Panamaskurðurinn eða Súezskurðurinn var opnað. Það er 40% stytting á siglingaleiðinni milli Evrópu og Asíu. Og þá er afskaplega mikilvægt að öll þau samskipti sem þar verða, að þau verði með friðsamlegum og uppbyggilegum hætti og þetta unni með sjálfbærni að leiðarljósi. Og hér voru ræddir hlutir til dæmis eins og öryggis- og björgunarmál og það er nokkuð sem við Íslendingar þurfum að hafa frumkvæði í, þurfum svo sannarlega að starfa með öðrum, en það verða ekki aðrir staðir sé ég sem að verða mikilvægari heldur en Ísland þegar kemur að þessum þáttum. Og menn þurfa ekki að ágjöra því að það verði ekki unni með Akureyri sem að ég nefndi hér væri svona höfuðstaður norðurslóða á Íslandi, en auðvitað eru mjög mikið af fleiri aðilum sem að þurfa að koma að málinu, því að stóra máli í þessu er það að við ætlum að þá hér að vera samráð og samvinna íslenska aðila. Og það er góðsviti að hlusta á hv. þingmenn hér í dag og ég á von á því að við megum eiga áfram gott samstarf því að það er afskaplega mikilvægt að þetta stóra verkefni okkar takist vel. Þá er lokið sérstakri umræðu norðurslóðir og verður haldið áfram með dagskrá. Óskar að ræða fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson, 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Hæstv. forseti, ég kem hér örstutt upp til að gera athugasemd við það. Það tekur undir það sem hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson kom inn á hér fyrr í dag, er að við erum hér að fá núna inn fjöldamála sem á að taka núna með afbrigðum inn í þingið. Ef leyft verður, auðvitað verður það leyft. Það er hefðin hér að liðka til fyrir þessum málum. En það er vitanlega alltaf rauninni vont og hálf óþolandi að þegar hlutinni gerast með þessum hættum sem gerist í rauninni fyrir hver einasta jól, fyrir hver einasta vori, þá gerist það með sem þrátt fyrir að við séum með ákveðnar dagsetningar sem við miða við. Þannig að við hljótum, virðulegur forseti, að gera það kröfu á ríkisstjórninni eins og við töluðum reynda fyrir mörgum mánuðum. Við töluðum fyrir mörgum mánuðum að við myndum ekki lenda í þessu, að vera að koma með fullt af málum inn í þingið þegar að væri ljóst að tímasetningar væru liðnar, virðulegur forseti. Þannig ég bið forseta að koma því til skila vitanlega til ríkisstjórnarinnar að þetta er eitthvað sem þarf að breyta og við eigum að læra því. Forseti hefur alloft ítrekað mikilvægi þess við ríkisstjórnarmál komið tímanlega fram. Þá er gengið til atkvæða og hringt til atkvæðagreiðslu. Hvaða mál er það? 16. Þá sér það. Til og með 19. dagskrármálið á þingmálunum var útbýtt eftir 1. apríl og þar fyrir leita samþykkis fyrir því að taka málin á dagskrá. Óskað hefur verið eftir því að greidd verði sérstaklega atkvæði það hvort 16. málið megi koma á dagskrá og verður því nú greidd atkvæði 13. til og með 15. dagskrármálinu og 17. til og með 19. og í framhaldinu greidd sérstaklega atkvæði 16. málið. Það er þó allir þingmenn með á nótunum. Svo virðist vera afbrigðin og hefst þá atkvæðagreiðslan afbrigði 13. til 19. dagskrármálsins að frátöldu 16. málinu. Atkvæðagreiðslan er hafin. Atkvæðagreiðslunni er lokið
Afbrigðin eru samþykkt með 45 atkvæðum gegn 1. Þá verða greidd atkvæði hvort 16. málið. Það er óskað eftir að endurtaka atkvæðagreiðsluna og verður orðið við því og hefst nú atkvæðagreiðslan að nýju. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, atkvæðagreiðslunni er lokið. Þeir eru núna allir búin að greiða atkvæði eins og þeir ætla sér. Svo virðist vera og þá atkvæðagreiðslunni lokið. Þá eru afbrigðin samþykkt með 45 atkvæðum, 1 greiðir ekki atkvæði. Þá hefst atkvæðagreiðsla hvort 16. málið megi koma á dagskrá og hefst nú sú atkvæðagreiðsla. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti. Þetta er mál fullgilding fríverslunarsamnings milli EFTA-ríkjanna og Filippseyja. Samnings var undirritaður 28. apríl 2016 í Bern í Sviss. Allt í góðu með það. En síðan gerist það að við tekur Rodrigo Duterte þann 30. júní 2016 eitt sá mesti hrotti sem að sögu fara af og ég tek eftir því hérna í fylgiskjali með þessari tillögu þá kemur fram með leyfi forseta sem árétta þá skuldbindingu sína að styðja við lýðræði, réttarreglur, mannréttindi og mannfrelsi í samræmi við skyldur sínar á þjóðarétti, meðal annars eins og fram kemur í sáttmála Sameinuðu þjóðanna og mannréttindayfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna. Tilvitnun lýkur. Venjulega myndi ég fara út í þetta í umræðunni sjálfri, en mér finnst það bara ekkert við hæfi að hafa þetta mál á dagskrá. Mér finnst það augljóst að það er að bíða með þetta mál þangað til að þessi hrotti sem er Rodrigo Duterte er komin frá völdum. Hvernig svo sem það gerist? Atkvæðagreiðslan stendur yfir, atkvæðagreiðslunni er lokið, afbrigðin eru samþykkt með 39 atkvæðum gegn 6. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið, einkaleyfi stjórnarfrumvarp, 292. mál á þingskjali 851, framhald 3. umræðu atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, ég greiddi nú atkvæði með þessu máli eða atkvæðum þess í annarri umræðu, en hérna við höfðum þá fyrirvara í Pírötum það að við erum ekki sannfærð ágæti þess að heimila það að einkaleyfi á ákveðnum lyfjum séu framlengd þessa 6 mánuði. Það var beðið gögn til þess að sýna fram á það, þau gögn sýndu ekki fram á það. Þannig að við erum ósannfærð ágæti þess. Við að skoða málið síðan ennþá betur síðan þá einhvern veginn hafa efasemdir hjá mér einfaldlega aukist. Þannig að þetta er ekki afstöðuleysi sem ég greiði hér ekki atkvæði, heldur vegna þess að við nánari skoðun og þá fyllist ég meiri og meiri efasemdum ágæti þess. Ég stend þó ekki í vegi fyrir málinu og greiði ekki atkvæði gegn því, vegna þess ég átta mig á því að markmið er í það minnsta gott, sem er að auka möguleika á lyfjum fyrir börn. Og eins og ég segi, við vorum nú komin öll á granntakkan eða flest held ég, en ég einfaldlega er ósannfærður og sitt hjá við þessa tilteknu atkvæðagreiðslu. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 42 atkvæðum, 5 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá tekið fyrir 4. dagskrármálið, upptaka samræmdrar vísitölu neysluverðs. Það er þingsályktunartillaga 135. mál á þingskjali 207. Nefndarálit á þingskjali 892, framhald síðari umræðu atkvæðagreiðsla. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson, sem myndi vera 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Er það fleiri? Eins og fram hefur komið í ræðum og andsvörum sem ég hef flutt þetta mál, þá er þetta mál afskaplega lítilfjörlegt og lítilsiglt og af litlum metnaði sett fram og af takmörkuðu valdi sem að menn hafa til þess að koma málum sínum fram eða takmörkuðu metnaði. Þetta hins vegar þá drepur þetta mál engan, það skemmir ekkert í sjálfu sér, það verður ekki til neins, en ég ætla ekki að standa í vegi fyrir því að þetta fari hér í gegn, en í sjálfu sér er þetta gjörsamlega þarflaust og gagnslaust. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, sá vilji að miða verðtryggða lánasamninga við vísitölu án húsnæðisliðar birtist víða.
hjá verkalýðshreyfingunni og meðal annars í stjórnarsáttmála hæstv. Ríkisstjórnar. Hér erum við að sýna vilja okkar til slíkra breytinga að undangengnu faglegu mati og felum fjármála- og efnahagsráðherra að skipa starfshóp sérfræðinga sem metur kosti og galla þess að miða verðtryggingu slíkra samninga við vísitölu neysluverðs án húsnæðisliðar ellegar að lántaki hafi val hvaða vísitala liggi til grundvallar verðtryggingu. Ég tel þetta afar mikilvægt að þetta sé metið og málið hefur tekið nokkrum breytingum í meðferð hv. efnahags- og viðskiptanefndar. Allar breytingar til bóta sem ég styð og ég vil þakka hv. efnahags- og viðskiptanefnd fyrir. Í nefndaráliti á þingskjali 892 töluður 1 er breytingartillaga frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar að tillögugreinin orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Hv. þingmaður Birgir Ármannsson óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu og leyfist það. Herra forseti, ég vildi gagnvart þessu máli lýsa því yfir að ég styð það eindregið að sú skoðun sem tillagan gerir ráð fyrir fari fram. Ég vil ekki gefa mér neitt niðurstöðuna en ég held að það sé hollt í ljósi þeirrar umræðu sem átt hefur sér stað verðtryggingu og slík mál að athugun að þessu leyti fari fram. Auðvitað er verið að skoða þessi mál og þau hafa svo sem verið skoðuð áður og það skipta skoðanir. En ég tel að það sé gagnlegt að láta fara fram athugun með þeim hætti sem hér er gert ráð fyrir, þannig að ég styð það. En tek fram að ég á þessari stundu hef ekki sannfæringu fyrir því hver niðurstaða þessarar könnunar eigi að vera og vil ekki gefa mér neitt það. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 46 atkvæðum, 1 greiðir ekki atkvæði og er tillögugreinin þar með ákveðin. Í nefndaráliti á þingskjali 892 töluð 2 er breytingartillaga frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar að fyrirsögn tillögunnar orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 45 atkvæðum, 1 greiðir ekki atkvæði og er fyrirsögn frumvarpsins þar með ákveðin. Þá verða greidd atkvæði tillöguna í heild svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan í heild svo breytt er samþykkt með 47 samhljóða atkvæðum og verður send hæstv. Ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Þá tekið fyrir 5. dagskrármálið endurskoðun 15. kafla almennra hegningarlaga, þingsályktunartillaga 113. mál á þingskjali 182, nefndarálit á þingskjali 900, framhald síðari umræðu atkvæðagreiðsla. Í nefndarálit á þingskjali 900 er tillaga frá allsherjar- og menntamálanefnd að vísa málinu til ríkisstjórnarinnar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 46 atkvæðum, 1 greiðir ekki atkvæði og er málinu því vísað til ríkisstjórnarinnar. Þá tekið fyrir 6. dagskrármálið ábúðarlög, stjórnarfrumvarp, 457. mál á þingskjali 655, nefndarálit á þingskjali 897, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. grein er samþykkt með 47 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 2. og 3. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. og 3. grein eru samþykktar með 46 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðað samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum og frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Þá er tekið fyrir 7. dagskrármálið fjarskipti stjórnarfrumvarp 390. mál á þingskjali 540, nefndarálit á þingskjali 894, breytingartillögur á þingskjali 895, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Á þingskjali 895 töluður 1 er breytingartillaga frá umhverfis- og samgöngunefnd við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 47 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 1. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan.
Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. grein svo breytt er samþykkt með 46 samhljóða atkvæðum. Á þingskjali 895, töluliðir 2-5 eru breytingartillögur frá umhverfis- og samgöngunefnd við 2. til og með 11. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Til og með 11. grein. Breytingartillögur töluliðir 2-5. Þá verður fyrst greidd atkvæði 2. tölulið breytingartillagna á þingskjali 895. Þarf þá að stilla kerfið aðeins. Já, þá verður gengið til atkvæða tölulið 2 í breytingartillögum á þingskjali 895 frá umhverfis- og samgöngunefnd og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson, 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Er það fleiri? Svo er ekki. Virðulegi forseti, hérna er bætt við að klausa sem felur í sér rétt að upplýsingum og slíkt gildi ekki notkun eða aðgang að efni eða þjónustu sem brýtur gegn öðrum lögum eða dómsúrskurði. Og ég get ekki annað en minnst á það að í íslenskum lögum er ansi mikið af afturhaldssömum hlutum sem hafa mjög neikvæð áhrif á tjáningarfrelsi. Til að mynda erum við með mjög vonda hatursáróðursgrein, hún er óljós og ónákvæm og enginn veit raunverulega hvað hún þýðir, nema Hæstiréttur af og til. Það er fleira í íslensku lögum sem varðar tjáningarfrelsi sem ég tel þurfa að laga áður en það eru sett svona skilyrði þarna inn og þess vegna greiði atkvæði gegn þessari tilteknu breytingu, en þótt ég átti mig á því að hún muni samt sem áður ganga í gegn og þá muni þó greiði atkvæði með greininni eins og hún stendur eftir það. Það er bara ég hefði frekar að þessi tiltekna breyting hefði ekki verið gerð. En að því sögðu að þá skilst mér af öðrum að lagatæknileg áhrif hennar séu engin. Mitt mat er að þau séu einhver og þess vegna myndi ég á þeim ástæðum einum og sér reyndar greiða atkvæði gegn henni. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 42 atkvæðum gegn 5. Þá verða greidd atkvæði 3. til og með 5. tölulið breytingartillagna á þingskjali 895 frá umhverfis- og samgöngunefnd og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar endurtaka. Hvað á að gera í því? Er ekki? Er ljósið kviknar ekki? Hv. þingmaður hefur greitt atkvæði samkvæmt töflunni, þannig að við skulum vona að taflan gildi. Atkvæðagreiðslunni er lokið og 47 samhljóða atkvæði féllu með breytingartillögunum og þá verða greidd atkvæði 2. til og með 11. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. til og með 11. grein svo breyttar eru samþykktar með 47 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum og frumvarpið gengur til 3. umræðu og það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 8. dagskrármálið, endurnot opinberra upplýsinga stjórnarfrumvarp, 264. mál á þingskjali 366, nefndarálit á þingskjali 902, breytingartillögur á þingskjali 903, framhald annarrar umræðu atkvæðagreiðsla. Á þingskjali 903 töluliður 1 er breytingartillaga frá stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 47 samhljóða atkvæðum. Þá verður greidd atkvæði 1. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. grein svo breytt er samþykkt með 47 samhljóða atkvæðum. Á þingskjali 903 töluliðir 2-7
Eru breytingartillögur frá stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd við 2. til og með 15. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 47 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 2. til og með 15. grein svo breyttar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. til og með 15. grein svo breyttar eru samþykktar með 47 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu og það gengur nú til 3. umræðu. Enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt. Forseti vill geta þess að búast má við atkvæðagreiðslum síðar í dag eða undir kvöldið og verða þær boðaðar með hóflegum fyrirvara, það er að segja eftir því sem fram hefur undir umræðum dagskrármál 13 til og með 19. En þá er tekið fyrir 9. dagskrármálið, markaðar tekjur, stjórnarfrumvarp. Já, forseti vill einnig geta þess að kvöldmatarhlé verður í lengra lagi. Það verður gert hlé frá klukkan 7, klukkan 19 til og með 18 til fundahalda með forseta og formönnum þingflokka og eftir atvikum fyrir nefndir ef þær vilja nýta sér tímann. Þannig að klukkustundar hlé verður gert á þingfundum milli klukkan 7 og 8. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið, markaðar tekjur, stjórnarfrumvarp, 167. mál á þingskjali 241, nefndarálit á þingskjali 923, breytingartillögur á þingskjali 924, önnur umræða. Til máls tekur formaður fjárlaganefndar, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti fyrir hönd hv. fjárlaganefndar frumvarp til laga breytingu á ýmsum lagaákvæðum markaðar tekjur. Álitið er að finna á þingskjali 923 og er mál númer 167. Þá er að finna breytingartillögur við frumvarpið í sérstöku þingskjali númer 924, mál númer 167. En tilefni þessarar lagasetningar og frumvarps á sér nokkuð langan aðdraganda og eru einkum tvenns konar meginsjónarmið sem þar búa að baki. Annars vegar hefur oft komið til umræðu að æskilegt væri að draga úr þeirri víðtæku mörkun ríkistekna sem lengi hefur tíðkast, bæði til að einfalda og styrkja fjárstjórnarvald þingsins og fjármálastjórn stjórnsýslunnar og til að draga úr ógegnsæi og sveiflum sem fyrirkomulagið veldur í fjárreiðum þeirra aðila sem tekjurnar renna til. Hins vegar leiðir af 51. grein laga nr. 123 frá 2015 opinber fjármál að óhjákvæmilegt er að leggja þetta frumvarp fram. Í lagaákvæðinu er mælt fyrir að tekjur aðrar en ríkistekjur stofnana færast eingöngu sem ríkistekjur. Frumvarpinu er því ætlað að breyta ákvæðum fjölmargra sérlaga til samræmis við lög opinber fjármál. Forsögu málsins má rekja til þess að þáverandi meirihluti fjárlaganefndar lagði fram sambærilegt frumvarp á 143. löggjafarþingi. Frumvarpið var þá samið með aðstoð fjármála- og efnahagsráðuneytisins og þar var lagt upp með að leggja alfarið af markaðar tekjur þannig að þær rynnu í ríkissjóð og yrðu einungis tekjufærðar þar en ekki í bókhaldi einstakra ríkisaðila. Frumvarpið hlaut ekki afgreiðslu á því þingi og líkt og í því frumvarpi er með frumvarpi þessu ekki lagt til að framlög til stofnana eða einstakra verkefna verði skert, heldur eingöngu breyting á framsetningu reikningsskila og ég ætla þessu til hliðsjónar að vitna til greinargerðar með frumvarpinu sjálfu, virðulegi forseti, á blaðsíðu 10 þar sem og árétta að frumvarpið taki því ekki eða felur því ekki í sér skerðingu á fjárheimildum en
í því felst hins vegar að verði það að lögum að það falli innan fjárstjórnarvalds Alþingis að leggja mat á umfang stofnanareksturs og verkefna og hin formlega ákvörðun ráðstöfun fjármuna til þeirra færist í auknum mæli úr sérlögum í fjárlög. Þetta er mikilvægt og samhljómur með því sem að nefndin er að álykta hér. Þegar við vísum til til markaðra tekna þá er átt við lögþvingaðar ríkistekjur sem samkvæmt sérlögum eru eyrnamerktar til þess að standa undir kostnaði við tiltekna málaflokka, verkefni eða stofnanarekstur. Annars vegar er að ræða skatttekjur sem ráðstafað er til tiltekinna verkefna án þess að veitt sé þjónusta á móti tekjunum og hins vegar aðrar rekstrartekjur ríkissjóðs sem einnig eru lögþvingaðar, en þá er skilyrt að á móti komi þjónusta stofnunar. Þó að hægt yrði að færa markaðar tekjur í reikninga stofnana yrðu þær eftir sem áður færðar í reikningshaldi ríkissjóðs og þar til tækar til samanburðar við útgjöld viðkomandi stofnana og málaflokka. Markaðar tekjur eru af margvíslegum toga og eru tilgreindar í fjölda sérlaga. Í ríkisreikningi kemur fram yfirlit yfir markaðar tekjur. Í reikningi ársins 2016 kemur meðal annars fram að í heild eru 125,7 milljarðar króna markaðir 60 mismunandi fjárlagaliðum og viðfangsefnum á gjaldahlið fjárlaga. Þegar þetta frumvarp var fyrst lagt fram þá var mikið rætt það hvað ávinnist með því að fara úr slíkri mörkun sem að verið hefur hér lengi og markmiðin skoðuð og ég vil fyrst hér vitna í greinargerðina áður en ég tel hér upp röksemdir fyrir því og í greinargerð frumvarpsins segir á blaðsíðu 14, forseti, með leyfi: verði frumvarp þetta að lögum færast markaðar skatttekjur ekki lengur í reikninga stofnunar heldur hjá ríkissjóði eingöngu. Í mörgum tilfellum má gera ráð fyrir að Alþingi ákvarði framlag til verkefnis eða stofnunar sem er jafnhátt áætluðum tekjum en í öllu falli verða framlög undir orpin fjárveitingar og fjárstjórnarvaldi Alþingis í stað þess að umræddar ríkistekjur streymi sjálfvirkt líkt og nú er. Og þannig eru helstu röksemdir í framhaldi af því fyrir framlagningu frumvarpsins sem tengjast fjárstýringu ríkisins þær og eftirfarandi að ákvarðanir ráðstöfun á ríkistekjum verða einungis teknar í fjárlögum og fjáraukalögum. Eftir á heimildir í lokafjárlögum leggjast af. Óvissu er eitt það hverjar séu fjárheimildir stofnana á fjárlagaárinu. Útgjaldavöxtur í gegnum sjálfvirkt streymi ríkistekna til stofnana leggst af. Þetta er til þess að einfalda fjárlagagerð og reikningsskil stofnana, gerð ríkisreiknings og frumvarps samþykkt ríkisreiknings. Þetta mun styrkja og einfalda fjármálastjórn ríkisstofnana og ríkisins í heild og styðja við útgjaldamarkmið rammafjárlagagerðar eins og lög opinber fjárlög gera ráð fyrir og styður við fjárstjórnarvald Alþingis. Þótt tekna til að standa undir útgjöldum tiltekinna málaflokka eða verkefna sé aflað samkvæmt sérlögum hlýtur það jafnan að vera sjálfstæð ákvörðun Alþingis við afgreiðslu fjárlaga hverju sinni hvort og þá hversu mikið fé er veitt til viðkomandi verkefna á fjárlagaárinu. Í 41. grein stjórnarskrárinnar segir: ekkert gjald má greiða af hendi nema heimild sé til þess í fjárlögum eða fjáraukalögum. Hvernig svo sem fjármögnun verkefna ríkisins er háttað ætti að vera ljóst að samkvæmt stjórnarskránni liggur fjárveitingavaldið hjá Alþingi og að heimild til greiðslu gjalda á ríkissjóði verður aðeins sótt þangað. Tekjur geta hins vegar verið mismiklar frá ári til árs og taka breytingum í takt við hagsveiflur, eftirspurn eða aðra hagræna þætti án þess að það þurfi ávallt að vera í beinu sambandi við árlega fjárþörf viðkomandi stofnunar eða ákvörðun fjárveitingavaldsins framlög til verkefnis. Nægir í því sambandi að nefna tekjur af bensíngjaldi og ákvörðun í fjárlögum framlög til framkvæmda í vegamálum
svo sem stórframkvæmda á borð við jarðgöng eða tekjur af tryggingagjaldi og útgjöld Fæðingarorlofssjóðs eða sveiflukenndar tekjur fyrir skráningu ökutækja og rekstrarkostnað Samgöngustofu. Við skoðun á því hvort ríkisaðilar fylgi fyrirmælum fjárlaga hlýtur því fremur að vera horft til þess hvort útgjöld séu innan settra fjárheimilda fremur en hvort markaðar tekjur hafi skilað meiru eða minna en áætlað var í fjárlögum. Það samræmist ekki fjármálastjórn rammafjárlagagerðar sem miðar að því að halda útgjöldum innan fyrirfram ákveðins útgjaldaramma, að fjárheimildum stofnana sé breytt eftir á í lokafjárlögum út frá reikningsuppgjöri markaðra tekna liðins árs í stað þess að þær haldist í hendur við þá áætlanagerð og forgangsröðun sem ákveðið var í fjárlögum. Alþjóðastofnanir svo sem OECD og Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn hafa bent á að umfang markaðra tekna hérlendis sé mun meira en almennt gengur og gerist í nágrannalöndum okkar. Í skýrslu Alþjóðagjaldeyrissjóðsins með tillögum nýja rammalöggjöf opinber fjármál kemur fram að 17% af ríkisútgjöldum eru fjármögnuð með sértekjum eða mörkuðum tekjum sem næsthæsta hlutfallið meðal fjölmargra ríkja samkvæmt könnun sjóðsins. Aðeins á Írlandi hlutfallið hærra. Færsla markaðra tekna, skatttekna og annarra rekstrartekna í reikningum stofnana án tillits til þeirra heimilda sem viðkomandi stofnun hefur í fjárlögum og fjáraukalögum til að ráðstafa tekjunum hefur valdið ýmsum vandkvæðum og flækjum í reikningsuppgjöri stofnana og tafið mjög fyrir framlagningu árlegra lokafjárlaga. Má þar nefna óvissu í viðskiptastöðu innan ársins gagnvart ríkissjóði, óskýra stöðu gagnvart fjárheimildum og myndun svonefnds bundins eiginfjár í reikningum stofnana. Þá má telja rekast á við fjárveitingarvaldið að færa ríkisaðila til tekna og eignar í uppgjöri ríkisreiknings meira af tekjum ríkissjóðs en heimilað hefur verið í fjárlögum og fjáraukalögum. Núverandi fyrirkomulag kallar auk þess á verulega vinnu við sérstakt utanumhald þessar tekjur og ráðstöfunarrétt á þeim, bæði í fjárlögum, ríkisreikningi og lokafjárlögum og felur í sér umtalsverðan kostnað og óhagræði hjá fámennri stjórnsýslu. Taka má Vegagerðina sem dæmi stofnun sem lengi hefur verið gert ráð fyrir að vera í fjármögnun alfarið með mörkuðum tekjum. Reyndin hefur hins vegar verið sú að útgjaldaheimildir stofnunarinnar í fjárlögum hafa farið algjörlega úr takti við markaðar tekjur málaflokksins. Uppsöfnuð áhrif þessa fyrirkomulags eru meðal annars þau að samkvæmt ríkisreikningi 2016 höfuðstóll Vegagerðarinnar í árslok jákvæður tæpa 2 milljarða króna en bundið eigið fé neikvætt 19,3 milljarða króna. Þetta þýðir að reikningsfærð útgjöld hafa verið 2 milljörðum króna innan fjárheimilda en fjárveitingar fjármagnaðar með mörkuðum tekjum upp á 19,3 milljarða króna og það lægri en gjöldin. Vandséð að þetta fyrirkomulag markaðra tekna í vegamálum þjóni nokkrum tilgangi lengur. Og við þetta má bæta hér í áliti hv. fjárlaganefndar að í umsögn Ríkisendurskoðunar þetta dæmi tiltekið. Það sem að Ríkisendurskoðun sem hefur ítrekað fundið að fyrirkomulagi markaðra tekna og uppgjöri þeirra, sér í lagi varðandi það vandamál sem snýr að bindingu þeirra og bendir meðal annars sérstaklega á í sinni umsögn uppgjörsvanda Vegagerðarinnar. Þar sem stofnunin í raun búin að taka að láni 19 milljarða króna umfram innheimtu þeirra tekna sem henni eru markaðar. Þannig að það sé áréttað hér. Þó svo að þessum bókhaldstilfæringum við að sýna fjármögnun útgjalda í fjárlögum yrði hægt, myndi eftir sem áður vera jafn auðvelt að bera saman fjárveitingar til framkvæmda í vegamálum og tekjur af bifreiðum og umferð, því tekjurnar verða eftir sem áður færðar í bókhaldi ríkisins. Og upplýsingar tekjur, fjárheimildir og gjöld þar jafn aðgengilegar og tiltækar og verið hefur. Alþingi hefur ákveðið bæði fjárheimildirnar og mörkun teknanna sem þessi staða reist á en getur einnig gert þær breytingar með lagasetningu sem þarf til að gera framsetningu fjármála ríkisins skýrari.
Þegar lagt var af stað með lög opinber fjármál og þá var sett af stað svokallað innleiðingarferli laganna og sú innleiðingaráætlun laganna miðast við að það taki allt að 3 ár að innleiða reikningshaldshluta laganna að fullu. Frumvarp þetta er hluti af því ferli og nefndin gerir ráð fyrir að á innleiðingartímanum komi fram annað frumvarp afnám markaðra tekna þeirra gjaldaliða sem ekki eru tilteknir í þessu frumvarpi. Í 51. grein laga opinber fjármál er kveðið á að tekjur A-hluta ríkissjóðs skulu skilgreindar og flokkaðar samkvæmt alþjóðlegum staðli, svokölluðum GFS-staðli. Megintekjuflokkar staðalsins eru skatttekjur, tryggingagjöld, fjárframlög og aðrar tekjur. Samkvæmt alþjóðlegri skilgreiningu eru skatttekjur lögboðin gjöld sem ríkið krefur einstaklinga eða lögaðila án þess að á móti komi bein framlög eða þjónusta sem svara beinlínis til gjaldanna. Markaðar tekjur eru því skatttekjur þar sem ekki er veitt sérgreind þjónusta á móti en tekjurnar engu að síður eyrnamerktar í tilteknum verkefnum. Eftir sem áður er gerður greinarmunur á mörkuðum tekjum sem lög kveða á að skuli varið til að fjármagna útgjöld tiltekinna málaflokka eða verkefna og markaðra rekstrartekna stofnana, það er tekna sem varið til að fjármagna verkefni eða útgjöld stofnana sem ekki teljast skatttekjur. Gert er ráð fyrir að ákvæði laga rekstrartekjur þar sem þjónusta er veitt á móti standi áfram. Dæmi slíkar lögboðnar rekstrartekjur eru greiðslur fyrir auglýsingar í stjórnartíðindum og margvísleg skráningar og eftirlitsgjöld sem standa undir þjónustu sem veitt er gjaldendum og gjaldskrá byggir þá á grundvelli kostnaðarþátta. Nefndin gerir ráð fyrir að með frumvarpi samþykkt ríkisreiknings ársins 2017 verði gert ráð fyrir nokkrum breytingum á uppgjöri miðað við fyrri ár og meðal þess verði afnám allra markaðra tekna í bókhaldi einstakra ríkisaðila óháð ákvæðum einstakra sérlega mörkun tekna. Og nefndin fjallaði þó nokkuð markaðar tekjur tengdar vinnumarkaðnum og fékk nefndin á sinn fund aðila vinnumarkaðarins og nefndin telur að samráð við aðila vinnumarkaðarins hefði mátt vera meira við undirbúning frumvarpsins. Ákvæði mörkun tryggingagjalds eru oft til komin í tengslum við gerð kjarasamninga og var þá ætlað að fjármagna réttindi launþega og tengjast samkomulagi milli ríkisins og aðila vinnumarkaðarins. Frumvarpið tekur að miklu leyti tillit til þessara sjónarmiða með því til dæmis að ekki eru lagðar til breytingar á mörkum tekna atvinnuleysistryggingasjóðs, fæðingarorlofs eða tryggingasjóðs sjálfstætt starfandi einstaklinga. Nefndin leggur hér til 2 breytingartillögur sem tengjast vinnumarkaðnum, annars vegar fjármögnun starfsendurhæfingarsjóða og hins vegar framlag til jöfnunar og örorkubyrði lífeyrissjóða. Með þessu er því komið enn frekar til móts við sjónarmið aðila vinnumarkaðarins og samræmis gætt í þeim ólíku sjóðum sem tengjast tryggingagjaldi. Vinnu nefndarinnar frekar er það að segja, virðulegi forseti, að það voru haldnir 7 fundir og með umsagnaraðilum og á fund nefndarinnar komu fulltrúar frá fjármála- og efnahagsráðuneyti, Póst- og fjarskiptastofnun, Umhverfisstofnun, Samtökum atvinnulífsins, Sambandi íslenskra sveitarfélaga, Ríkisendurskoðun og umboðsmanni skuldara. Og það bárust umsagnir frá fleiri aðilum, alls 15 umsagnir bárust, en athugasemdum sem er að finna í þeim umsögnum má í stórum dráttum skipta í tvennt. Setja í 2 flokka. Annars vegar er bent á mörkun tryggingagjalds sé ætlað að fjármagna útgjöld sem tengjast réttindum launafólks, svo sem atvinnuleysisbætur, greiðslur í fæðingarorlofi, greiðslur til launamanna vegna vangoldinna launa, gjaldþrot vinnuveitenda og fleira. Hins vegar er bent á sérstöðu einstakra stofnana og nauðsyn fjárhagslegs sjálfstæðis
sem stundum er rökstutt með vísan til þjóðréttarlegra skuldbindinga. Athugasemdir umsagnaraðila eru í öllum aðalatriðum þær sömu og koma fram í umfjöllun fyrra frumvarp afnám markaðra tekna sem lagt var fram árið 2014 eins og ég kom hér inn á í upphafi ræðu. Við undirbúning frumvarpsins nú er ljóst að fjármála- og efnahagsráðuneytið hefur í mörgum tilfellum tekið tillit til framkominna athugasemda, þ.e. þeirra athugasemda sem komu fram við frumvarpið þegar það var lagt fyrst fram. Að mati nefndarinnar ber frumvarpið með sér að málamiðlun sé að ræða. Í nokkrum tilfellum er mörkunin ekki alfarið afnumin en þess í stað tekið fram að fjárveiting skuli að lágmarki nema áætlun fjárlaga innheimtu viðkomandi gjalds. Það á við Íslandsstofu, Ríkisútvarpið, Jöfnunarsjóð alþjónustu, Fjármálaeftirlitið, jöfnun á flutningskostnaði olíuvara og ábyrgðasjóð launa. Hins vegar er ekki fullt samræmi í frumvarpinu að því leyti að enn er viðhaldið mörkun á nokkrum veigamiklum liðum svo sem atvinnuleysistryggingasjóði og fæðingarorlofssjóði og eins og ég kom hér að í ræðunni og nefndin tók til umfjöllunar og ég kem hér að nú að teknu tilliti til þessara atriða málamiðlun og samræmi að eru niðurstöður nefndarinnar þær að hún telur að áður en mörkun tekna verði afnumin að fullu sé nauðsynlegt að stjórnvöld fari vandlega yfir öll álitamál með aðilum eftir sem áður er óhjákvæmilegt að leiðrétta misræmi sem nú er á milli laga opinber fjármál og ýmissa sérlaga markaða tekjustofna til að tryggja að uppgjör ríkisreiknings samræmist ákvæðum sérlaga. Lagt er til að þegar nauðsynlegri undirbúningsvinnu verði lokið leggi fjármála- og efnahagsráðherra fram frumvarp þar sem ákvæði sem eftir standa markaðar tekjur verði felld brott. Ítreka ber í því sambandi að ekki er ætlan löggjafans að frumvarpið leiði til þess að fjárheimildir viðkomandi gjaldaliða verði sérstaklega lækkaðar, heldur miðist fjárheimildir við forgangsröðun einstakra ráðuneyta á fjárhagsramma hverju sinni. Að svo stöddu þá leggur nefndin til breytingar á frumvarpinu í 6 liðum og breytingarnar er að finna eins og ég kom að áðan, virðulegi forseti, í sérstöku þingskjali en það sem er svona í heild lagt til að í 3 tilfellum breytingartillöguskjalið er í 6 liðum en þar er lagt til í 3 tilfellum bætist við ákvæði þess efnis að framlög skuli ekki vera lægri en sem nemur tekjum af ákveðinni gjaldheimtu. Er að ræða lög nr. 69/2003 Póst- og fjarskiptastofnun þar sem innheimta gjalda samkvæmt 1. og 3. til 10. málsgrein 14. greinar laganna rennur í ríkissjóð en framlag til stofnunarinnar samkvæmt ákvörðun ráðherra á grundvelli fjárheimildar í fjárlögum skal að lágmarki nema áætlun fjárlaga tekjur af gjöldum samkvæmt 14. grein. Sambærilegar tillögur eru gerðar við lög tryggingagjald nr. 113/1990 og lög atvinnutengda starfsendurhæfingu og starfsemi starfsendurhæfingarsjóða nr. 60/2012 að því er varðar framlög starfsendurhæfingarsjóða sem nefndin leggur til að verði að lágmarki 0,13% af gjaldstofni tryggingagjalds líkt og nú er og framlög til jöfnunar á örorkubyrði almennra lífeyrissjóða þar sem miðað er við lágmark 0,325% af sama gjaldstofni. Loks er lagt til að framlag til Framkvæmdasjóðs aldraðra nemi að lágmarki áætlun fjárlaga innheimtu nefskatts gjald í sjóðinn. Að framansögðu virtu leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingum sem gerð er tillaga á sérstöku þingskjali. Þorsteinn Víglundsson, hv. þingmaður og áheyrnarfulltrúi í nefndinni samþykkur álitinu en þeir aðrir hv. þingmenn hv. fjárlaganefndar sem að skrifa undir álitið á Alþingi 4. maí 2018 eru eftirtaldir.
Willum Þór Þórsson, Haraldur Benediktsson, Ágúst Ólafur Ágústsson sem gjörir það með fyrirvara, Birgir Þórarinsson, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Björn Leví Gunnarsson sem einnig ritar undir álitið með fyrirvara, Njáll Trausti Friðbertsson, Ólafur Ísleifsson og Páll Magnússon. Svo háttar til að 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir ágæta framsögu með nefndarálitinu og skýringum. Ég vil fagna þeirri ákvörðun sem að hv. fjárlaganefnd hefur tekið að valda, eins og svo má segja, framlög til Framkvæmdasjóðs aldraðra, enda framundan með ákvörðun hæstvirtrar ríkisstjórnar miklar framkvæmdir í þeim málaflokki og mikilvægt að fjármunir til þess séu tryggðir meðal annars með þessu. Þetta er fagnaðarefni og mig langar í þessu sambandi að spyrja hv. þingmann hvort að það megi skilja breytingartillöguna svo að þetta sé ekki tímabundið ákvæði, þar sem segir með leyfi forseta: fjárveitingin skal að lágmarki nema áætlun fjárlaga tekjur og gjaldinu samkvæmt 1. málsgrein. Það sem ég vil inna hv. þingmann eftir er hvort að hér sé ekki örugglega átt við að hér sé ekki tímabundin breyting, heldur verði þetta þannig framvegis eða minnst okkur þangað til annað verður ákveðið. Þetta er afar mikilvægt vegna þess að Framkvæmdasjóður aldraðra hefur í rauninni verið kannski einn mikilvægasti þátturinn í því að tryggja eitthvert áframhald í framkvæmdum hvað þetta varðar, og því mikilvægt að fá það á hreint úr ræðustól Alþingis að það sé þetta sem er átt við. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarssoni fyrir hans spurningu hér, andsvar sem að snýr að Framkvæmdasjóði aldraðra. Eins og ég kom inn á í minni ræðu þá skiptust þessar umsagnir, má segja, í 2 flokka og annars vegar eðli og uppruni tekna og svo sá umbúnaður sem er ákveðna útgjaldaliði sem tengjast stofnunum eins og Framkvæmdasjóð aldraðra. Ég fór hér ágætlega yfir vinnumarkaðinn og þar sem er í mörgum tilvikum verið að kannski fara hér vægt, eins og ég nefndi, það er ákveðin málamiðlun en lög opinber fjármál eru í raun og veru nokkuð skýr með það að við erum að fara reikningshaldslega úr mörkum tekna. Hér er í raun og veru kannski má segja, veit ekki hvort að það er við hæfi að orða það þannig, óbeina mörkun tekna, það er að segja að Framkvæmdasjóði eru tryggð sú fjárveiting sem Alþingi metur og þangað til að við sjáum annað frumvarp koma frá fjármála- og efnahagsráðuneyti þá get ég sagt að það muni allavega vara þangað til. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Þetta er afar mikilvægt að komi fram. Ég vil líka að það komi hér fram að
að sá sem hér stendur í grundvallaratriðum sammála þessari stefnumörkun. Það er að segja að markaðar tekjur eigi kannski ekki að vera hryggjarstykkið í stefnumörkun ríkisins í fjármálum. Varðandi síðan framkvæmdasjóð aldraðra sérstaklega þá er mikilvægt að hv. þingmenn átti sig á því að þar er ekki eingöngu að ræða verkefni sem snúa að byggingu nýrra hjúkrunarheimila eða hjúkrunarrýma. Framkvæmdasjóðurinn leggur einnig fé til ýmiss konar endurbótaverkefna, til uppbygginga á dagdvölum, og reyndar í seinni tíð, þó að það kannski ekki sé tímabundið verkefni, líka til rekstrar nokkurra rýma. Og ég held að því sé afar mikilvægt að það liggi fyrir að minnsta kosti eitthvað fram í tímann að sjóðurinn geti örugglega staðið við þær skuldbindingar sínar. Þegar eru nokkur verkefni í gangi sem að sjóðurinn hefur þegar hafið fjármögnun á og einhverjir samningar sem liggja til grundvallar þeim, og því mikilvægt að það sé, eins og kemur fram í ágætri breytingartillögu nefndarinnar, bundið í lög að þessar fjárveitingar muni halda áfram að koma til sjóðsins. Þá svarar andsvari í síðara sinn hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarssyni andsvarið og snýr að hér framkvæmdasjóði aldraðra og tek undir með hv. þingmanni að þessi sjóður er mjög mikilvægur þegar kemur að uppbyggingu hjúkrunarheimila og hjúkrunarrýma og hans hlutverk algjörlega óumdeilt og vil bara ítreka það hér að við erum hér í raun og veru bara að taka skref í samræmi við lög opinber fjármál, 51. grein, og það er áréttað mjög skýrlega að þetta frumvarp felur ekki í sér skerðingu á fjárheimildum. En engu að síður þá felst í þessu frumvarpi að verði þetta að lögum að það fellur undir fjárstjórnarvald Alþingis eftir sem áður. Nefndin vildi bara tryggja það í raun og veru að þessi umbúnaður og þetta hlutverk sem framkvæmdasjóður aldraðra hefur í sínum verkefnum verði áfram. Það verði allavega engum vafa undirorpið að það eru fjárveitingar sem Alþingi ætlar standi en þannig er það nú í þessu að það er eftir sem áður Alþingis að leggja mat á umfang verkefna og formleg ákvörðun ráðstöfun fjármuna verður alltaf Alþingis. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég vil nú byrja að þakka hv. þingmanni fyrir yfirlitið að ræðuna. Ég því miður náði nú ekki að hlusta á hana alla en vona nú að ég náði nú samt að spyrja hérna, að kannski hafa svörin við þessu komið fram, það sem ég reyni að segja hérna. Það stendur hér á blaðsíðu 4 í nefndarálitinu að leyfi forseta að mati nefndarinnar ber frumvarpið með sér að málamiðlun sé að ræða. Í nokkrum tilfellum er mörkunin ekki alfarið afnumin en þess í stað tekið fram að fjárveiting skuli að lágmarki nema áætlun fjárlaga innheimtu viðkomandi gjalds. Og þá veltir maður fyrir sér ef að innheimtan er hærri, þýðir það þá að viðkomandi stofnun eða viðkomandi fjárlaga liður eða hvað við köllum þetta fái þá líka það sem er þá umfram áætlunina. Ég velti líka fyrir mér þar sem þetta er málamiðlun hvort að það kemur reynda fram hér svo í næsta kafla sem heitir kallast niðurstöðu nefndarinnar að það hafi kannski verið réttar að afgreiða ekki þetta mál núna, bíða með það. Mér langar svolítið að heyra frá hv. þingmanni hvers vegna það er mikilvægt að taka hluta núna klára, skilja ákveðna hluti eftir í staðan þess að vinna þetta bara einfaldlega betur og koma með það fullbúið þegar búið er að eyða öllum álitaefnum sem hér er rætt að nauðsynlegt sé
að fara vandlega yfir eins og stendur hér í nefndarálitinu og leiðrétta misræmi sem líka rætt hér og svo framvegis. Ég velti fyrir mér hvort að við séum enn og aftur hérna að taka eitthvað skref sem er ekkert endilega til bóta, kannski flækir hlutina eitthvað vegna þess að það kemur augljóslega fram í nefndarálitinu að þetta er málamiðlun, það er ekki verið að klára hlutina algjörlega. Ég hef svona aðeins ágjörð því að það sé kannski, já, við hefum kannski betur setið heima hér núna heldur en að fara af stað í þetta mál. Þá svarar andsvari háttvirtur 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni fyrir hans góðu spurningu, góða andsvar. Þetta er auðvitað, já, það sem nefndin var að horfast í augu við. Það er annars vegar þessi að fylgja lögum opinber fjármál og svona skilgreiningu ríkistekna sem kemur fram í 51. grein þeirra laga og þeim sjónarmiðum sem snúa að því að einfalda hér allt reikningshald. Þetta er í raun og veru bara í grunninn snýr þetta að reikningshaldi. Það að tekjurnar fari í ríkissjóð, fjárstjórnarvaldið er alltaf Alþingis á endanum og þetta eykur flækjustig. Nú erum við að leggja af því sem heitir lokafjárlög og svona í lokauppgjöri ríkisreiknings og lokafjárlaga þá hefur þetta verið svona ákveðið flækjustig og í nefndaráliti hér á blaðsíðu 2 þar sem við förum inn á markmið lagasetningarinnar þá kemur þetta allt þar fram. Það er hárrétt sem hv. þingmaður bendir hér á að þetta er ekki bara frumvarpið felur í sér málamiðlun. Það er til dæmis vinnumarkaðurinn tekinn út fyrir svið og nefndin tók bara undir það að þetta samtal þyrfti að eiga sér stað. Þar eru tekjurnar markaðir í ákveðnum hlutföllum af tryggingagjaldi og á sér jafnvel stað í samningum aðila á vinnumarkaði og síðan eru þjóðréttarlegar skuldbindingar eins og ég veit að hv. þingmaður þekkir mjög vel, Íslandsstofa og svona þættir þar sem er ekki verið að taka skrefið til fulls og að því leyti er þetta málamiðlun og ég get bara tekið undir með hv. þingmanni að það hefði kannski verið heppilegra að taka skrefið bara alla leið og láta á það reyna en hér er málamiðlun að ræða. Það er hárrétt. Þá veitir andsvar öðru sinni háttvirtur 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég held að nefndin gerir henni vel að vara við og taka út fyrir svig og benda á að það séu ákveðnir hlutir sem þurfi að vinna betur eða hvað maður segja útfæra og eyða allri óvissu með. Velti ég fyrir mér hvort að það séu akkúrat þeir hlutir sem einna helst þyrfti að skýra þegar kemur að lögum opinber fjármál varðandi þessar mörku tekjur eins og markaðsgjaldið sem rennur til Íslandsstofu. Þar sem það er hluti úr framlag atvinnulífsins til þeirra starfsemi. Ef við hins vegar ætlum að fara alla leið sem lögum opinber fjármál segja okkur þá að sjálfsögðu þarf þetta alls saman að fara undir þennan hatt. Þar af leiðandi hef ég reyndar mjög stuttum tíma eiginlega mótað með þá skoðun að það hefði kannski verið betra að geyma þetta mál og vinna það einfaldlega bara illarlegar og nánar. Ég velti aðeins fyrir mig hvort að það sé einhver sérstakur þrýstingur á, það hafi verið þrýstingur á að þetta mál klárist og ég fæ ekki séð hvers vegna það ætti að vera. Jú, þetta að sjálfsögðu auðveldar utanumhald og er eins og hv. þingmaður bendilega réttir á meira einhvers konar reikningslegs eðlis en hins vegar er tekið út fyrir þá jöfnuna ákveðnir stórir og mikilvægir þættir sem kosta mikla peninga og væri eðlilegra að sjá þarna undir ef menn ætluðu að ganga alla leið. Þetta er freistandi svona kannski fyrir okkur sem aðeins sjáum eftir í að hafa samþykkt þessi nýju lög opinber fjármál að þetta muni einhvern veginn ganga tilbaka en ég held að það verður nú kannski seint. Þannig ég hef svona aðeins kannski
svona kannski aðeins áhyggjur af því að við höfum ekki þurft að vera að taka þetta skref núna. Þá svarar andsvari í síðara sinn hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson, ég vil þakka honum þessar vangaveltur hér. Hann dregur í raun og veru saman kjarnamáls á mun skemmri tíma en sá hér stendur og gerði heilangri ræðu og það er alveg hárrétt. Nefndin velti því alveg fyrir sér hvort það ætti ekki bara að geyma þetta og ég ætla nú ekki að ganga svo langt að segja vinna betur. Það er auðvitað heilmikil vinna sem hefur átt sér stað í þessu ferli öllu, bæði þegar meirihluti hv. fjárlaganefndar á sínum tíma, 143. þingi, lagði þetta fram fyrst og síðan hefur einhver vinna átt sér stað og það er búið að taka tillit til athugasemda og eins og hefur komið fram hér í okkar samtali hér og hv. þingmaður kom inn á, þá eru þetta stofnanir sem er að taka gjald af til dæmis eins og markaðsgjald Íslandsstofu og nú er Íslandsstofa, utanríkisráðherra að leggja hæstvirtur sérlög Íslandsstofu. Þar er væntanlega komið inn á tekjur, það á eftir að koma hér til umræðu frekar frá úr háttvirtri utanríkismálanefnd. Þannig ég held að við verðum alltaf með einhvers konar álitamál uppi. Nefndin matar svo að það væri rétt til að liðka til fyrir ferlinu að stíga þetta skref hér og nú. Frumvarpið bauð svolítið upp á það að halda málamiðlunum áfram og nefndin tók sammæltist það, það náðist samstaða það að klára málið með þessum hætti en það skal bara viðurkennast, en það var engin þrýstingur. Ég vil alveg taka það fram. Þetta var bara á umræðustigi í nefndinni og ólík sjónarmið það. En það náðist samstaða það að taka þetta skref svona eins og það birtist í þessari umferð. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, já, það er auðvitað eðlilegt að það sé spurt undirbúning þessa máls á vettvangi stjórnsýslunnar og ég mun koma að því í síðari hluta ræðu minnar. En það eru tvenns konar meginsjónarmið sem að búa að baki því frumvarpi sem hér liggur fyrir markaðar tekjur. Eins og fram kemur í fyrirliggjandi gögnum málsins er annars vegar talið æskilegt að draga úr hinni víðtæku mörkun ríkistekna sem lengi hefur tíðkast og gera það með það að markmiði að einfalda og styrkja fjárstjórnarvald Alþingis og fjármálastjórn stjórnsýslunnar og svo til þess að draga úr ógagnsæi og sveiflum sem þetta fyrirkomulag veldur í fjárreiðum þeirra aðila sem tekjurnar renna til. Á hinn bóginn, frú forseti, mælir 51. grein laga opinber fjármál sem að mynda hérna þýðingarmiklu umgjörð fjármál ríkissjóðs, leyfi ég mér að segja, að tilvitnulega grein hún mælir fyrir að tekjur aðrar en rekstrartekjur stofnana færist eingöngu sem ríkistekjur. Frumvarpinu er því ætlað að breyta ákvæðum fjölmargra sérlaga til samræmis við lög opinber fjármál. Með mörkuðum tekjum, frú forseti, er átt við lögþvingaðar ríkistekjur sem samkvæmt sérlögum eru eyrnamerktar til að standa undir kostnaði við tiltekna málaflokka, verkefni eða stofnanarekstur. Annars vegar er að ræða skatttekjur sem ráðstafað er til tiltekinna verkefna án þess að veitt sé þjónusta á móti tekjunum og hins vegar aðrar rekstrartekjur ríkissjóðs sem einnig eru lögþvingaðar en þá er skilyrt að á móti komi þjónusta stofnunar. Markaðar tekjur eru af margvíslegum toga og eru tilgreindar í fjölda sérlaga. Í ríkisreikningi ársins 2016 kemur fram að í heild eru 125,7 milljarðar króna markaðir 60 mismunandi fjárlagaliðum og viðfangsefnum á gjaldahlið fjárlaga. Frú forseti, taka ber undir þau markmið sem fyrirliggjandi frumvarp styðst við og lúta að fjárstýringu ríkisins. Meðal þeirra markmiða má nefna
að ákvarðanir ráðstöfun á ríkistekjum verða einungis teknar í fjárlögum og fjáraukalögum. Heimildir sem veittar hafa verið eftir á í lokafjárlögum munu heyra sögunni til. Eitt verður óvissu hverjar séu fjárheimildir stofnana á fjárlagaárinu. Útgjaldavöxtur í gegnum sjálfvirkt streymi ríkistekna til stofnana leggst af. Allt þetta einfaldar fjárlagagerð og skylda þætti. Með þessu er markmiðið að styrkja og einfalda fjármálastjórn ríkisstofnana og ríkisins í heild og þetta er fallið til þess að styðja við, efla og treysta fjárstjórnarvald Alþingis. Það samrýmist ekki fjármálastjórn rammafjárlagagerðar sem svo er nefnd, sem miðar að því að halda útgjöldum innan fyrirfram ákveðins útgjaldaramma, að fjárheimildum stofnana sé breytt eftir á í lokafjárlögum út frá reikningsuppgjöri markaðra tekna liðins árs í stað þess að þær haldist í hendur við þá áætlanagerð og forgangsröðun sem ákveðin var í fjárlögum. Alþjóðastofnanir svo sem Efnahags- og framfarastofnunin OECD í París og Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn í Washington hafa bent á að umfang markaðra tekna hérlendis sé mun meira en almennt gengur og gerist í nágrannalöndum okkar. Í skýrslu Alþjóðagjaldeyrissjóðsins með tillögum nýja rammalöggjöf opinber fjármál kemur fram að 17% af ríkisútgjöldum eru fjármögnuð með sértekjum eða mörkuðum tekjum sem er næsthæsta hlutfallið meðal fjölmargra ríkja samkvæmt könnun Alþjóðagjaldeyrissjóðsins. Innleiðingaráætlun laga opinber fjármál miðast eins og kunnugt er við að það taki allt að 3 ár að innleiða reikningshaldshluta laganna að fullu. Frumvarp þetta er hluti af því ferli og er í nefndaráliti fjárlaganefndar gert ráð fyrir að á innleiðingartímanum komi fram annað frumvarp afnám markaðra tekna þeirra gjaldaliða sem ekki eru tilteknir í þessu frumvarpi. Hér ræðir einkum markaðar tekjur tengdar vinnumarkaðnum. Tekið er fram í nefndaráliti að fjárlaganefnd telur að samráð við aðila vinnumarkaðarins hefði mátt vera meira við undirbúning frumvarpsins. Ákvæði mörkun tryggingagjalds eru oft komin til í tengslum við gerð kjarasamninga í því skyni að fjármagna réttindi launafólks og tengjast samkomulagi milli ríkisins og aðila vinnumarkaðarins. Frumvarpið tekur að miklu leyti tillit til þessara sjónarmiða með því til dæmis að ekki eru lagðar til breytingar á mörkum tekna atvinnuleysistryggingasjóðs, fæðingarorlofs eða tryggingasjóðs sjálfstætt starfandi einstaklinga. Leggur nefndin eins og framsögumaður tók fram til 2 breytingartillögur í því skyni að koma til móts við sjónarmið aðila vinnumarkaðarins. Ástæða er til þess, frú forseti, að vekja athygli á að mati nefndarinnar ber frumvarpið með sér að málamiðlun sé að ræða. Í nokkrum tilfellum er mörkunin ekki afnumin að fullu en þess í stað tekið fram að fjárveiting skuli að lágmarki nema áætlun fjárlaga innheimtu þess gjalds sem í hlut á. Þá er ástæða til að benda á að nefndin telur ekki vera fullt samræmi í frumvarpinu að því leyti að enn er viðhaldið mörkun á nokkrum veiðamiklum liðum eins og áður getur svo sem atvinnuleysistryggingasjóði og fæðingarorlofssjóði. Fjárlaganefnd lýsir í nefndaráliti sínu að hún telur að áður en mörkun tekna verði afnumin að fullu sé nauðsynlegt að stjórnvöld fari vandlega yfir öll álitamál með aðilum. Segir í nefndaráliti að eftir sem áður sé óhjákvæmilegt að leiðrétta misræmi sem nú er milli laga opinber fjármál og ýmissa sérlaga markaða tekjustofna
til að tryggja að uppgjör ríkisreiknings samræmist ákvæðum sérlaga. Ástæða er til, frú forseti, að geta allþungrar gagnrýni á einstaka þætti í frumvarpinu í umsögn af hálfu Ríkisendurskoðunar. Athugasemdir Ríkisendurskoðunar lúta meðal annars að tryggingagjaldi, meðferð þess og skilgreiningu og að í nokkrum tilfellum virðist, eins og komist er að orði, sem verið sé að afnema mörkun tekna hjá einstökum aðilum, en þegar grannt er skoðað kemur í ljós að svo er ekki að dómi stofnunarinnar. Hér ræðir Íslandsstofu, Fjármálaeftirlitið og Ábyrgðasjóð launa. Að þessu leyti sést, frú forseti, að frumvarpið hefði þurft betri undirbúning af hálfu ráðuneytis til að ljúka hefði mátt í einum áfanga því viðfangsefni sem hér er uppi, að afnema mörkun tekna í ríkisbúskapnum og styrkja með því enn frekar fjárstjórnarvald Alþingis. Fjárlaganefnd telur nauðsynlegt að leggja til að þegar nauðsynlegri undirbúningsvinnu verði lokið, vinnu sem ætti að vera lokið nú þegar, leggi fjármála- og efnahagsráðherra fram frumvarp þar sem ákvæði sem eftir standa markaðar tekjur verði felld brott. Ítrekar nefndin í því sambandi að ekki er ætlun löggjafans að frumvarpið leiði til þess að fjárheimildir hlutaðeigandi gjaldaliða verði sérstaklega lækkaðar, heldur miðist fjárheimildir við forgangsröðun einstakra ráðuneyta á fjárhagsramma hverju sinni. Þetta mál á þess vegna, frú forseti, að líkindum eftir að koma aftur til kasta Alþingis, sökum þess að það kemur að þessu sinni ófullbúið í veigamiklum atriðum. Betra hefði verið að komast hjá þessu málatilbúnaði, enda ekki að vita hvaða draugar kunna að vekjast upp þegar það verður tekið upp að nýju. Þeir draugar gætu sem best, frú forseti, haft til að bera þær glyrnur eins og Glámur hafði, að dragi úr mönnum allan mátt og málið gæti allt eins færst á byrjunarreit. Væri þá verr farið en heima setið í þessu máli sem hefur, eins og áður segir, það þýðingarmikla markmið að treysta í sessi og efla fjárstjórnarvald Alþingis. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég ætla að þakka fyrir þá umræðu sem hér hefur farið fram. Ég hef ítrekað rætt þetta mál, markaðar tekjur, hér á þingi þegar það kom fram hér eða öllu heldur í fjárlaganefnd þar sem að það var lagt fram á tímabilinu 2013 til 2016 og svona kannski, og þar komu fram umsagnir sem að hanga við þetta mál hér núna. Þá vorum við ekki komin áleiðis í þessum lögum opinber fjármál eins og við erum auðvitað í dag, það er að segja að þetta hangi svolítið við þau. Og ég verð nú að segja að ég hef haft ákveðnar efasemdir það að fara þessa leið, en skil hana hins vegar mæta vel og ég ætla ekki að draga það í efa að allt verður, allt bókhald verður öllu einfaldara og annað slíkt, en margir óttast sinn hag, en það má heldur þá ekki gleyma því að auðvitað og hefur alltaf verið fjárstjórnarvald Alþingis, og að því að hér kom fram áðan að einhverju hefði efasemdir það að hafa samþykkt lögin opinber fjármál, að
þá höfum við nú líka rætt það töluvert inn í nefndinni hvort að breytinga sé þörf einhvers staðar, hvort að við þurfum að árétta eitthvað hvað þau varðar til þess að svona, já þess að segja, þingmenn margir hafa talið sig hafa minna einhvern veginn þetta að segja. Síðan þetta vinnuferli sem við erum að læra, höfum í rauninni aldrei komist í gegnum að fullu, fyrir en þá kannski núna. Það að segja frá stefnu til, það að segja fjármálastefna, ég er með góður, ég man þetta ekki, hvað þetta heitir, sem fjármálaáætlun og svo fjárlög. Það í rauninni fyrsta sinn núna sem við erum kannski að fara alla þennan feril. Þannig að það ekki komin reynsla á verkferlið í sjálfu sér. Og svo auðvitað hafa verið kosningar og einhvern veginn alltaf verið að vinna hlutina svona kannski full hratt að mínu mati minnsta kosti. Og við þurfum að svona slípa til held ég þegar við erum búin að ganga í gegnum þetta ferli að fullu einu sinni. Þannig að ég efast ekkert það að það eitthvað sem betur má fara eins og í kannski lagasetningu margoft og oft á tíðum. En hér erum við auðvitað með því að fara í afnám markaðra tekna, þó að hér sé bara skrefi gengið til háls, að þá erum við að hreyfa við auðvitað mörgum tugum lagaákvæða sem hafa náttúrulega verið í föstum skorðum afar lengi og þetta grundvallarbreyting að fara úr þessu og þó að við séum bara að fara hálfa leið og það mátti líka kannski búast við því að það þyrfti að sníða einhverjar sérlausnir. Ég veit ekki hvort að það hefði breytt einhverju ef við hefðum geymt þetta áfram, hvort að við hefðum þurft að taka þetta í skrefum eins og margt annað sem við höfum verið að gera. Eins og hér hefur verið rakið að þá þetta háar fjárhæðir í sjálfu sér. Þetta eru 126 milljarðar tæpir sem eru markaðir í 60 mismunandi fjárlagaliðum og öðrum viðfangsefnum sem eru á gjaldahliðinni og eins og ég segi framundan þá verkefni þar að segja að fara í gegnum þau sérlög sem þessi lög hafa þá áhrif á og við þurfum að laga. Það ekkert nýtt að það svona kannski örfá atriði sem ég hef haldið til haga í þessari umræðu allri, bæði þegar við ræddum þetta í fyrra skipti í fjárlaganefnd, hér við fyrstu umræðu þessa máls og svo inni í nefndinni og ég vil ennþá horfa til þess að við ræðum það betur inn í fjárlaganefnd, þó ekki sé nema bara svona til upplýsingagjafar. En eins og ég segi, ég tek undir kannski grunnstefið í þessu að það sé ekkert endilega markmið að stofnanir vaxi og minnki eftir umfangi einhverja tiltekinna sértekna eða annað slíkt, heldur sé það svolítið ákveðið hér á þinginu hvernig við viljum láta umhverfi okkar hið opinbera líta út. Og það auðvitað gerum við í gegnum fjárlög og eins og ég sagði áðan, þó svo sem að fjárstjórnarvaldið sé ævinlega hjá Alþingi, að þá hefur auðvitað verið horft til þess að það hafa verið ákveðnir fjármunir rammaðir til ákveðna hluta. En svo kannski má segja að mörkunin hafi ekki virkað nema hluta vegna þess í gegnum áraraðirnar að þá hefur ekki, eins og við þekkjum í umræðunni, það hefur ekki allt unnið til Vegagerðarinnar, það hefur ekki allt unnið til RÚV og svo framvegis sem kannski nemur þeim innheimtu gjöldum sem hafa verið innheimt. Þannig að það má kannski að mörgu leyti segja að þetta hafi verið fallið sjálft sig að einhverju leyti. En ég hef, eins og ég sagði áðan, töluvert horft til annars vegar Vegagerðarinnar og þar hef ég verið að velta því fyrir mér hvernig við förum með skuldina, þessar 19 milljarða sem tekið er fram hér, að mér minnir nú í þessu nefndaráliti okkar í nefndinni og ég ætla nú að lýsa ánægju minni með að það skrifa allir nefndarmenn undir þetta álit, þó við höfum öll skoðanir á því og hefðum kannski viljað gera hlutina með einhverjum öðrum hætti, að þá teljum við að þetta sé eitthvað skref sem við þurfum að stíga. En þá er Vegagerðin með
neikvætt eigið fé eins og ég hef rætt ítrekað hér á þingi og ég þarf aðeins einhvern veginn að átta mig á því hvert þá upphafsviðmiðið þegar við, hvað ég var að segja, sko, við leggjum fram einhverja samgönguáætlun og hún verður væntanlega römmuð inn miðað við á hina áætlunina, þessa fjármálaáætlunina, en af því að nú erum við að taka þessi 0,5% af bensíngjaldi og allt þetta sem þar undir og Vegagerðin með neikvæðan höfuðstól skilaði að vísu betri afkomu heldur en hún hefur gert síðast, en það breytir því ekki að við þurfum að finna einhvern punkt. Finnst mér allavega. Ef við höfum gert ráð fyrir því að þessi prósenta hefði átt að renna að óbreyttu til Vegagerðarinnar, þó hún hafi ekki gert það, hver á þá upphafsstaðan að vera? Þetta svona eitthvað sem að þingið þarf bara að taka ákvörðun Mér finnst ekki að framkvæmdarvaldið eigi að gera það, mér finnst að þingið eigi að gera það og við tökum þá umræðu kannski að einhverju leyti í gegnum samgönguáætlun en líka bara í gegnum fjárlögin. Og ég skil svo sem alveg fjárlögin verða væntanlega sett fram með öðrum hætti næsta haust, þar sem ekki þessa mörkun að ræða. Ég geri ráð fyrir því að þetta frumvarp nái fram að ganga miðað við það rita allir hér undir þetta. Þannig að mér finnst þetta vera eitthvað sem að við þurfum að svona kannski bara ræða betur og velta upp okkar á milli. Síðan verð ég að segja líka, ég er ánægð með þá breytingu sem að gerð var frá því að frumvarpið var lagt fram, bæði með vinnumarkaðsmálin. Ég held að það hafi verið afskaplega nauðsynlegt og þegar við erum að semja við þriðja aðila þá auðvitað verða þeir að vera með í því ef við ætlum að breyta því eitthvað, því þetta verið partur af kjarasamningum eins og hér hefur verið rakið. Þannig að það lá nú eiginlega beint við að það yrði gert. Og síðan er vel búið RÚV og nefskattinn í rauninni vegna þess að hann verður ennþá áfram og alveg eins var það breytingi sem að ég lagði til í fjárlaganefnd og snýri að framkvæmdasjóði aldraðra að hann fengi bara sambærilega meðhöndlun eins og RÚV af því það nefskattur. Þannig að mér fannst eðlilegt að það yrði með sambærilegum hætti af því að annaðhvort ákveðum við að afnema nefskatt eða ekki. Það er svona ekki það reyndar skattur sem að mér finnst ekki vera sérstaklega jákvæður. Hann kemur misvel við fólk og kannski eða hvað ég segja, þeir sem að hallari fæti standa borga meira hlutfallslega þó að allir séu að borga það sama. Þannig að nefskattur aldrei sanngjarn skattur gagnvart þeim sem að hann greiðir. En meðan að minnsta kosti ekki hefur verið tekin ákvörðun að afnema nefskattinn, þá finnst mér að þessi tveir sem við innheimtum eigi að fá sömu meðhöndlun og það lagt til hér í breytingartillögum af hálfu fjárlaganefndar. Enda verðum við að horfast í augu við það að hér framundan mikil uppbygging á hjúkrunarrýmum og það hlutverk þessa sjóðs að sjá til þess að byggja slík eða vera úthlutunarsjóður gagnvart dvalarrýmum og endurbótum og öðru slíku. Þannig að ég held að við skila einhverjum milli 2,5 og 3 milljörðum á síðasta ári að þá og svo sem má svo sem segja sko, með hann eins og aðra þá hefur gjarnan verið þannig að sjóðurinn hefur ekki verið, hann hefur verið nýttur í rekstur og ekki undanfarin ár en á ákveðnu tímabili að þá var það gert og það auðvitað eitthvað sem má ekki að gera. En þangað til að, hvað ég segja, frumvarpið hið síðara markaðar tekjur eða afnám þeirra kemur fram að þá, og hvort að þetta verður þá tekið fyrir með einhverjum hætti og afnumið, skal ég ekki segja en allavega þá finnst mér þetta vera eitthvað sem að við þurfum að huga að. Síðan það annað sem ég hef talað mikið fyrir í gegnum tíðina og held áfram að gera hér á þingi og það ofanflóðasjóður. Ég bý í sveitarfélagi sem hefur þurft töluvert á þessum sjóði að halda
og þannig að maður hefur auðvitað kannski bara reynslu af því að þetta skiptir máli. Og þar finnst mér líka þurfa, reyndar kannski þokkalega það búið að því leytinu til að það er beinlínis mælt fyrir það að fjárveitingarnar eigi að taka mið af framkvæmdaáætlun til næstu 5 ára hér í þessu frumvarpi, þannig að það svo sem út af fyrir sig er jákvætt, en hitt svo aftur annað mál og maður getur velt því fyrir sér hvort það tekur raunverulega, mið af raunverulegri þörf fyrir framkvæmdir við ofanflóðavarnir. Ég hef efasemdir það og hef sagt að ráðstöfunarfé ofanflóðasjóðs síðustu ára, sem hefur bara verið, það er að segja útgreiðsluheimildir hafa bara verið í kringum og innan við helmingur af mörkuðum tekjum sjóðsins. Og mér hefði þótt eðlilegt að við hækkuðum það og endurskoðuðum þessar fjárheimildir bara í ljósi þeirra þarfar sem að framundan eru og hafa beðið. Það er nú þannig, og ég sagði það hér við fyrri umræðuna, að við getum flýtt framkvæmdum líka. Það er ekkert sem að bannar það. Jarðvegsvinna kemur sér ágætlega og það skapast engin óheyrileg þensla af því. Og það er líka, fannst mér óskynsamlegt þegar að ekki var ákveðið að halda áfram til dæmis með framkvæmdirnar fyrir austan á Norðfirði, þar sem að tæki og tól voru til staðar í staðinn fyrir að flytja allt í burtu og byrja svo einhvern tíma seinna aftur. Mér finnst að það er oft þannig, held ég, hjá hinu opinbera að það er ekki horft til lengri tíma. Þar hefði ég til dæmis viljað sjá öðruvísi farið með, og ég held að það væri nú bara okkur hollt í fjárlaganefnd að svona í okkar eftirlitshlutverki að fá ofanflóðasjóð, eða það er að segja starfsmenn ráðuneytisins sem að hafa með ofanflóðasjóð að gera, bara til okkar svona þegar við höfum tíma til þess aðeins að fara yfir þetta og svona með hvaða hætti næstu 5 ár líta út eða já, hvernig þetta bara hefur allt saman verið. Ég held að það sé hið besta mál að gera það. Síðan það hafa komið fram líka spurningar að útvíkka hlutverk ofanflóðasjóðs, þannig að hann komi líka að því til dæmis að styrkja sjóvarnargarða sem að falla ekki undir hafnarmannvirki. Þannig að ég held að við þurfum að velta þessu að mínu mati mjög vel fyrir okkur og svona miða fjárheimildir við það hvaða önnur verkefni sjóðnum er ætlað að fjármagna. En þetta voru svona kannski og eru stærstu málin sem að ég hef flaggað hér á þingi og svona eins og ég segi, ég meina það er ágætlega þetta búið núna eins og þetta lítur út, og svo sem ég hef engar stórkostlegar áhyggjur, en mér finnst eðlilegt að við fáum að svona fara kannski örlítið betur ofan í þetta og já, þannig að bara nefndin átti sig betur á því svona fyrir kannski fjárlagagerðina næsta haust, hvernig við og hvort að við getum komið inn í þetta með einhverjum öðrum hætti eða með hvaða hætti bara yfirleitt, hvort að þörf sé á því eða ekki. En svona heilt yfir, þá eins og hér hefur komið fram, þá er þetta svona hálfnaðarverk þá hafið þér. Þetta er svolítið svoleiðis að þetta er ekkert slæmt, en þetta er heldur ekkert eins og bestur ráðkosið. Við erum öll sammála það, en teljum kannski að það sé í lagi að samþykkja þetta og ganga fram með þeim hálfa hætti sem að hér er þó lagt til. Og ég, eins og ég sagði í upphafi máls míns, held að það geti alveg verið, þó við höfum geymt það lengur, þá er ekki víst að okkur hefði eitthvað endilega auðnast það að setja einhvern veginn alla mörkun til hliðar. Ég veit það samt ekki, auðvitað veit maður ekki fyrir en á reynir. Þá veitir andsvar við ræðu hv. þingmanns hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni fyrir ágætis yfirferð.
Ég held að við séum svona deilum skoðun og sömu leyti varðandi fyrsta lagi lög um opinber fjármál og hvernig svona hefur tekist að vinna úr þeim. Það er hins vegar að mínu viti mikilvægt að heyra aðeins ofan í þingmenn, ekki síst þingmenn þá sem að sitja í fjárlaganefnd, varðandi þær túlkanir sem munu eiga sér stað í framhaldi og framtíðin eftir þingmál sem þetta. Mig langar þó að fyrst að spyrja þetta þingmann út í það, hvort að þingmaðurinn telji það í raun og veru að fjárstjórnarvald Alþingis hafi styrkst við þessa breytingu að fara í lög um opinber fjármál og innleiða núna þetta frumvarp eða þetta mál hér um markaðar tekjur. Persónulega hef ég efasemdir um að fjárstjórnarvald Alþingis hafi eitthvað styrkst með því, hins vegar þekki það aðeins hinum með frá að framkvæmdarvaldinu líður ögn betur. Mig langar líka að spyrja hv. þingmann, nú er það þannig að sumar stofnanir hafa haft stóra hluta sínum tekna í gegnum sértekjur og ég hef áður tekið þetta upp hér í þessum ræðustól. Og ef ég man rétt þá var hér skóli fyrir norðan tíma sem að hafði minnst kosti ca. 40% af sínum tekjum sértekjur. Mun viðkomandi stofnun eða slíkar stofnanir fá þetta fullu bætt? Er það hugsað? Það er mjög mikilvægt að skilaboðin komu skýrt frá Alþingi að stofnanir sem að hafa fengið ákveðið háar sértekjur að þær sitji þá áfram við sama borð. Ég ætla svona að leyfa mér að vera svo sem ekki alveg endilega sammála hv. þingmanni þegar kemur að nefskatt og sértekjum. Ég ger nú ekki mikið greinarmun þar á. Þetta eru allt peningar sem eru merktir á ákveðna staði, hvort sem heitir nefskattur eða sértekjur eða markaðartekjur eða hvað eina. Þannig að ég held að það sé nú bitamunurinn ekki fjár þegar kemur að túlkun því. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Já, varðandi fjárstjórnarvald Alþingis, ég tek undir það með þingmanninum. Mér líður líka þannig eins og það hafi ekki styrkst. Og það er það sem við erum kannski svolítið og höfum verið að ræða inn í fjárlaganefndinni, ræddum hér ef við vorum að fjalla lögin um opinber fjármál. Ég ræddi það ítrekað hér og var ekki sátt við þau lög, eins og kemur fram í minni atkvæðagreiðslu þau lög. Og ég hef svona eins og þess vegna nefndi ég það í minni ræðu áðan að ég held að við þurfum líka bara þegar reynslan er komin núna allavega að minnsta kosti eitt reynsli, að þá þurfum við aðeins að setjast yfir það. Hvað erum við að gera vel og hvað þurfum við að gera betur? Hvernig þurfum við að finna þessa tilfinningu að við höfum raunverulegt fjárstjórnarvald? Af því að það heyrðist eins og hv. þingmaður þekkir mjög mikið hér, sérstaklega fyrsta árið eftir innleiðinguna, eða eftir að lögin voru staðfest, að þá var það svolítið þannig að fólki fannst að bara hafa misst þetta allt saman til framkvæmdarvaldsins. Og hluti auðvitað þessu er þessi afnám markaðartekna sem hangir við þessi lög, sem er alveg hárrétt, og það er kannski það sem einhverjar stofnanir hafa líka áhyggjur af. Sértekjustofnananna, það er auðvitað það sem sagt er í þessu frumvarpi, og kannski er það að hluta til einhvern veginn, jákvætt og neikvætt. Það er að segja að stofnanir vaxi ekki bara eftir því sem að sértekjurnar vaxi og falli svo eftir því sem reksturinn dragist saman eftir því sem að sértekjurnar dragast saman. Það er eiga minnsta kosti að geta verið starfhæfar. Það á að standa undir þeim verkefnum og stofnanarekstri sem að þeim er falið að reka. Við ætlum okkur ekkert annað, held ég, hér á þingi en að hafa það þannig. Þannig að ég lít minnsta kosti þannig á, og þess vegna er kannski frumvarpið eiginlega meira að minna þannig að það er hálfmarkað að mjög mörgu leyti, vegna þess að skrefið var ekki stigið að öllu leyti. En varðandi þetta með sértekjurnar og annað, þá held ég að akkúrat þetta kannski, eða ég vona það, svari því að það er ekki að vaxa og draga saman. Þá veitir andsvar síðara sinn hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Eitt sem að hefur ekki komið fram í umræðinni til þess að ég held, langar að velta því fyrir hv. þingmann hvort það hafi eitthvað verið rætt í fjárlaganefnd. Nú er hv. þingmann setið lengur í fjárlaganefnd heldur en að bara þetta kjörtímabil, ef maður rétt. Þannig að
ég er velta fyrir mér hvort það verið rætt einhver tímapunkti, hvort að það að fara þessa leið að taka af sértekjur, til dæmis að stofnunum eða fyrirtækjum og slíku, kunni að draga úr hvata til þess að stunda til dæmis rannsóknir og nýsköpun og þess háttar, þar sem að sértekjur kannski skipta meira máli heldur en annars staðar. Það er að segja að fá til sín aðila sem eru til í að kaupa þjónustu sem að menn hafa svo færi á að þroska og láta vaxa, hvað sem í alls konar vísinda og rannsóknarstarfi. Já, ég sagði hér áðan í andsvari við, eða spurði við hv. þingmann Willum Þór Þórsson að ég velti upp hvort það hefði verið betra að vinna máli betur eða vinna, ég held að nefndin hafi ekki unnið máli neitt illa, það er ég ekki að segja, heldur að vinna, taka á öllum þeim vafaatriðum sem að út af standa og það kemur augljóslega fram í nefndarálitinu að það eru spurningar hitt og þetta er málamiðlun réttilega og þá er ég ekki að segja að málið eigi ekki að klárast. Ég er að segja bara að ég fæ ekki séð að liggi svo mikið á því að taka þetta skref þegar allt hitt er óafgreitt. Vel verið hafa rangt fyrir mér, það er ekki það. En ég sé það að það er margt óklárað ennþá, það þarf að eyða ákveðna óvissu og slíkt. Allt þetta mál hins vegar, allt þetta mál frá lögum um opinber fjármál og ég ber ábyrgð þar, hafa samþykkt það og allt það með mikill eftirsjá held ég í dag geti sagt. Þetta er svona eins og svokölluð salamíntaktík. Það er eitt og eitt mál sem fer inn, það er eitt og eitt mál, það er þetta mál núna varðandi markaða tekjur, endanum eru búin að gleypa alla pilsuna. Þá held ég geti verið erfitt að snúa við og það er það sem ég hef að gera. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, aðeins að halda áfram þetta með sértekjurnar einmitt og ég ætla að vera ósammála þingmannum þegar hann talaði að hvort sem það heitir nefskattur eða sértekjur þá væri það sama. Það er nefnilega ekki það sama vegna þess að allir skattskyldir borga nefskatt en það er ekki allir skattskyldir sem að borga sértekjur. Það er að segja þú auðvitað borgar sértekjur þar sem þú ert að sækja þér einhverja tiltekna þjónustu. Svo það sé nú bara sagt. En varðandi þetta með nýsköpun og annað slíkt, nei, ég myndi ætla það að stofnanir og sem að heyra undir ráðuneytin gera þetta grein fyrir því í hvað þau hyggjast fara og gera á hverju ári. Þau eiga núna að skila inn 3 ára áætlun til ráðuneyta sinna og þar á auðvitað að koma fram plan það hvað framundan og ég myndi nú halda það að það ætti ráðuneytinu að taka tillit til þeirra að einhverju leyti og ég sé ekki að það sé stefna almennt að draga úr nýsköpun eða rannsóknum. Ég held að það sé frekar það sem að flestir vilja leggja áherslu á, bæði núverandi ríkisstjórn og örugglega það sem áður hafa setið og koma til með að setja áfram vegna þess að það er það sem við þurfum að gera til þess að bara komast af og áfram í þessu samfélagi sem að tekur stöðugum breytingum. Þannig að mér finnst, og ég tek alveg undir þá, eins og hér hefur komið fram, að við hefðum eflaust geta gert eitthvað betur. Ég skil hins vegar að það sé gott að afgreiða þetta mál fyrir komandi fjárlagagerð. Af því að fjárlagagerðin verður auðvitað með aðeins öðrum hætti framsett heldur en hún er núna, af því að nú tekur hún auðvitað mið af öllum þessum mörkuðu tekjum eins og þær liggja fyrir. Þannig að bara það eitt og sér, það er auðvitað bara praktískt mál, en það er ekki endilega eitthvað annað. En við höfum eftir að halda áfram að ræða þetta vegna þess eins og hér hefur komið fram að þá er málið bara hálfnað. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Það sem skiptir máli hérna er stefnumörkun. Stefnumörkun ríkisstjórnarinnar, kostnaðaráætlun sem fylgir stefnumörkun og svo samfella sem á að vera í ríkisfjármálum þar sem að neikvæð staða fyrra árs helst áfram á næsta ári eða jákvæð staða helst áfram líka á næsta ári. Það er ekki það sem við erum núna að gera í síðustu lokafjárlögum gömlu lagana að fella niður eða sem sagt fjárheimildir eða bæta við fjárheimildum til þess að koma út á einhverju nulli. Ég á þessu nefndaráliti með þeim fyrirvara í rauninni að við séum bara hérna að taka hálft skref. Mér finnst það hins vegar vera rétt hálft skref. Að einhverjum undarlegum orsökum er farið svona
markaðar tekjur farðar úr þessum sérlögum og eru farðar hérna inn í þessu lög þar sem að það áfram sama skilyrði gagnvart þeim þó að þau séu öðruvísi útfærð og það sem slíkt bara tæknileg útfærsla en eftir sem áður er hugmyndafræðin að vissu leyti ákveðnar markaðar tekjur og það sem ég hef áhyggjur af og þess vegna er mér fyrirvara á þessu er að af því að þessi ákvæði áfram inni að þá einhvern veginn forðumst við að taka skrefið til fulls þar að segja hvað samfelluna varðar sem að lögin opinber fjármál taka tillit til. Og það verður áhugavert að sjá það núna í framhaldinu og næstu lokafjárlögum hvort að við stöndumst, hvort að við notum gömlu aðferðirnar eða ekki. Það kemur kannski ekki í ljós ef að þessi takmark sem sett hérna eru í lágmarki sem sagt að fjárhæðirnar eru runni hærri en það gæti hins vegar verið ef það í hina áttina þannig að það sé prósenturnar sem eru settar fram hérna eru runni hærri framlög heldur en að þarf til þess að fjármagna viðkomandi verkefni og þetta tengist að mínu veiti einmitt stefnumörkun stjórnvalda og þörfina á því að hafa hana skýra, hafa hana kostnaðarmetna til þess að við getum greint það mjög vel og skýrt og greinilega í hvað þessir peningar eiga að fara og hvaða markmiðum á að ná með þeim peningum. Því eins og þá er þetta dálítið svona tómur tékki sem að við erum að afhenda framkvæmdarvaldinu af því að þau segjast bara þurfa 100 milljónir hérna og við vitum ekkert af hverju eða hvað kom úr því. Og í rauninni segja þau varla það því að þau segja bara í heildina þurfum við milljarð og það svona það bil í þessi verkefni en samt fullt af öðrum verkefnum sem það þarf líka að fara í en við erum ekki að gera ráð fyrir neinum sérstökum peningum þar eða sérstökum aðgerðum einu sinni. Það til dæmis dæmi það að fara að endurnýja könnunarskip Hafró, Bjarnar Sæmundsson en það engin peningur ætlaður því að bara finna hann einhvers staðar. Og þetta svona stefnumótunar vandræði sem að ég held að lokum endurspeglist einmitt í svona þessu hálfa skrefi sem við tökum í markaðar tekjur. Ef við erum að afnema þær alveg þá þyrfti framkvæmdarvaldið að taka meiri ábyrgð á því hvort þeir eru að fara umfram eða ekki sem sagt á þeim fjárheimildum sem þau hafa. En líka af því að við höfum ekki kostnaðaráætlunina þá getum við ekki summað upp og verið viss það eftir á að hyggja hvort að þau hafa staðið við þær áætlanir sem voru settar eða ekki. Þannig að skorturinn eða aflengin þessu gæti verið verri áætlanagerð eða við klárum þetta verkefni hraðar og það er eina sem ég hef við þetta að athuga að taka skrefið til fulls sem fyrst það stuðlar að betri áætlanagerð, nákvæmari áætlanagerð af því að við fyrirgjöfum ekki lengur ef að fjárheimildir fara annaðhvort ofið á van og miðað við áætlanir. Heldur færist það bara yfir á næsta ár og þá verður fólk að taka þeim hausverk eða var með lélegar áætlanagerðir og var kom inn á næsta ár í mínus. Þannig að það er allt með það að segja. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, eins og fram hefur komið með frumvarpi þessu verið að uppfylla skilyrði laga nr. 123 frá 2015 opinber fjármál þannig að ákvæði markaðar tekjur ríkissjóðs verði felld brott. Markmiðið í sjálfu sér jákvætt eins og til dæmis það að frumvarp til loka fjárlaga kemur þó til með að heyra sögunni til. Einnig einfaldar frumvarpið fjárlagagerð. Það er jákvætt og þá síðan eftir að koma í ljós hvort að það treysti fjárstjórnarvald Alþingis. Sambærilegt frumvarp var lagt fram af meirihluta fjárlaganefndar
á 143. löggjafarþingi 2013–2014 en hlaut ekki afgreiðslu á þinginu. Ýmsar athugasemdir komu fram og hefur verið tekið tillit til þeirra meginsjónarmiðum. Í greinargerðinni með frumvarpinu kemur fram að með lögum opinber fjármál var tekið upp breytt fyrirkomulag, þar að segja rammastýringar á útgjöldum ríkisins, sem felur meðal annars í sér að horfið frá því að fjármagna verkefni með beinum mörkun skatttekna og að reikningsskilum ríkisins verði breytt í það horf að skatttekjur færast hjá ríkissjóði en ekki hjá einstökum ríkisaðilum. Ég þeirrar skoðunar að undirbúningur málsins af hálfu efnahags- og fjármálaráðuneytisins hefði mátt vera betri og víðtækara samráð hefði átt að viðhafa við þá sem málið varðar. Deili ég þar með þessari skoðun minni með hv. þingmanni og doktori Ólafi Ísleifssyni, ágætum nefndarmanni í fjárlaganefnd. Frú forseti, ég vil hér aðeins staldra við umsögn Ríkisendurskoðunar frumvarpið en hv. þingmaður Willum Þór Þórsson og formaður fjárlaganefndar kom einnig inn á hana í sinni framsögu. Ríkisendurskoðun hefur ítrekað fundið að fyrirkomulagi markaðra tekna og uppgjöri þeirra, sérstaklega varðandi það vandamál sem fylgir bindingu þeirra. Annars vegar að ræða meðferð og skilgreiningu á tryggingagjaldi og hins vegar nokkrum ákvæðum í frumvarpinu sem virðast ganga gegn meginstefnu þess. Í nokkrum tilfellum virðist sem verið sé að afnema mörkun tekna hjá einstökum aðilum en þegar grannt skoðað kemur í ljós að svo ekki og á það við Íslandsstofu, Fjármálaeftirlitið og Ábyrgðasjóð launa og hafa fleiri þingmenn komið inn á það hér í þessari umræðu. Ríkisendurskoðun leggur áherslu á að í frumvarpinu sé ekki svarað þeirri spurningu hvernig fara skuli með ógreiddar eftirstöðvar markaðra tekna sem þegar hafa verið færðar í bókhald stofnana nú þegar mörkun tekna fellur niður. Það heldur ekki getið hvernig fara skuli með tekjur frá samþykkt laga opinber fjármál og til samþykktar þessa frumvarps. Mikilvægt að hér sé skýrt kveðið á það hvernig farið skuli með tekjur rétthafa fram að gildistökudegi samkvæmt ákvæði þar í frumvarpinu. Frú forseti, mig langar hér aðeins einnig að staldra við málefni umboðsmanns skuldara í þessu sambandi. En umboðsmaður skuldara sinnir mikilvægum málaflokki og alfarið rekinn með sértekjum. Samkvæmt núgildandi lögum umboðsmann skuldara nr. 100/2010 og lögum greiðslu kostnaðar við rekstur umboðsmanns skuldara nr. 166/2011 standa fjármálafyrirtæki, íbúðalánasjóður, lífeyrissjóður og vátryggingafélög og fleiri straum af kostnaði við rekstur umboðsmanns skuldara með greiðslu sérstaks gjalds. Gjaldið rennur til reksturs embættisins og greiðslu fjárhagsaðstoðar til greiðslu tryggingar fyrir kostnaði vegna gjaldþrotaskipta. Samkvæmt frumvarpinu lagt til að þessu verði breytt og að gjaldið renni í ríkissjóð. Samkvæmt lögum nr. 166/2011 skal umboðsmaður skuldara gefa ráðherra skýrslu áætlaðan rekstrarkostnað næsta almanaksárs fyrir 1. júlí ár hvert. Með skýrslunni skal fylgja álit samráðsnefndar gjaldskyldra aðila. Lögin veita ekkert svigrúm til að breyta gjaldtöku næsta árs. Verði gerð krafa lækkun rekstrarkostnaðar þegar fjárlagavinna hvers árs fer fram. Ef horfið frá því að umrædd gjaldtaka sé eyrnamerkt rekstrarkostnaði embættisins
geta gjaldskyldir aðilar ekki lagt traust á að álögð gjöld nemi þeirri fjárveitingu sem embættinu er ætlað með fjárlögum. Þar sem fjárveiting er háð fjárstjórnarvaldi Alþingis er ekki tryggt að embættið fái greiddan þann rekstrarkostnað sem áætlaður er samkvæmt framangreindri skýrslu og var grundvöllur gjaldtökunnar. Væri þannig gengið gegn því sem lagt var upp með í lögum nr. 166/2011 að samræmi sé á milli gjaldtöku og rekstrarkostnaðar embættisins. Það verður að líta til þess að umrædd gjaldtaka er í beinu sambandi við fjárþörf stofnunarinnar. Tekjurnar eru þannig ekki breytilegar í takt við hagsveiflur, eftirspurn eða aðra hagræna þætti, samanber til dæmis tekjur af bensíngjaldi og framlög til framkvæmda í vegamálum. Með tilliti til framangreinds má telja það ákveðin forsendubrest ef framlög til umboðsmanns skuldara yrðu lægri en sem næmi gjaldtöku samkvæmt lögum nr. 166/2011. Sterk rök mæla með því að í breytingarákvæði á lögum nr. 166/2011 kveði á lögbundið framlag til umboðsmanns skuldara. Í því sambandi má benda á að Fjármálaeftirlitið kom með athugasemdir við sambærilegt frumvarp sem flutt var á 143. löggjafarþingi, eins og ég nefndi hér fyrr. Það var komið til móts við þær áhyggjur með þeim hætti að í frumvarpinu er kveðið á lögbundið framlag úr ríkissjóði til FME eða Fjármálaeftirlitsins sem tæki mið af áætluðum tekjum af eftirlitsgjaldi á viðkomandi ári. Líkt og framan greinir er gjaldskylda samkvæmt lögum nr. 166/2011 byggð á lögum greiðslu kostnaðar við opinbert eftirlit með fjármálastarfsemi nr. 99/1999. Umfang starfsemi umboðsmanns skuldara er að meginstefnu til bundin við fjölda þeirra einstaklinga sem leita til embættisins hverju sinni og hefur því stofnunin ákveðna sérstöðu hvað þetta varðar. Þar sem meginhlutverk embættisins er að aðstoða einstaklinga í greiðsluerfiðleikum má segja að stofnunin sé að ákveðnu leyti að veita viðskiptavinum gjaldskyldra aðila þjónustu vegna þeirra eigin lánastarfsemi, þrátt fyrir að þjónustan teljist ekki sérgreind gagnvart gjaldendum. Það er því mikilvægt að umboðsmaður skuldara hafi sveigjanleika í rekstri og geti brugðið skjótt við ef umsóknarfjöldi eykst eða minnkar. Með tilliti til þess er mikilvægt að tryggt sé í lögum að framlag ríkissjóðs til embættisins skuli að lágmarki nema áætluðum tekjum af álögðum gjöldum á gjaldskylda aðila samkvæmt lögum nr. 166/2011. Frú forseti, ég vil að lokum aðeins nefna mikilvæga stofnun, en það er Fjármálaeftirlitið. Það er mjög mikilvægt að tryggja sjálfstæði Fjármálaeftirlitsins gagnvart hinu pólitíska valdi í samræmi við alþjóðlega viðurkennd sjónarmið. Sú hætta er fyrir hendi að frumvarpið geti veikt sjálfstæði Fjármálaeftirlitsins gagnvart hinu pólitíska og efnahagslega valdi sem síðan getur dregið úr skilvirkni opinbers fjármálaeftirlits og trausti á íslensku fjármálamarkaði. Það er rétt að samstaða var í nefndinni að leggja frumvarpið fram með þessum hætti og sá sem hér stendur gerði það í trausti þess að þetta sé skref sem við verðum að stíga og þær breytingar sem nefndin leggur til komi til móts við þær áhyggjur hagsmunaaðila sem hafa komið fram í meðferð málsins. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, það einkennir svolítið þessa umræðu og virðist ekki vera neitt munur á
því máli manna eftir því hvort að þeir koma úr röðum stjórnar eða stjórnarandstöðu að við séum hér að nokkru leyti með svona hálfkarað verk sem á sér rætur í því að það skorti nokkuð á undirbúning og samráð. Ég vísaði ræðu minni til þess að glyrnur Gláms hefðu dregið mátt úr Gretti en svo dró fyrir og hann endurheimti styrk sinn. Er hv. þingmaður Birgir Þórarinsson, félagi minn í hv. fjárlaganefnd, samdómi mér það að það væri að minnsta kosti einnar messu virði að freista þess að ljúka málinu í þessari lotu til þess að fyrirbyggja óvissu og taka það frumkvæði sem eðlilegt að Alþingi sjálft hafi í máli sem að lýtur að sjálfu fjárstjórnarvaldi Alþingis. Það setta Gretti ævilöng myrkfælni. En höfum við ekki eins og hann endurheimt styrk til að gera eins og hann, ljúka glímunni og hafa betur? Eða erum við of myrkfælin til þess að takast þetta verk á hendur? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir þetta áhugaverða innlegg og ég segi nú kannski ekki að við séum stödd alveg í myrkri með þetta mál en það svona hvílir ákveðinn skuggi yfir því vegna þess að eins og komið hefur fram að þá skortir þarna að mínum dómi og hefur komið fram hér hjá fleiri þingmönnum í þessari umræðu að efnahags- og fjármálaráðuneytið hefði mátt standa betur að undirbúningi og það kom líka fram í umsagnarferlum eins og ég greindi hér áðan í ræðu minni. Jú, vissulega er þetta ákveðin glíma, það er alveg rétt hjá hv. þingmanni og við þurfum hins vegar að stíga þetta skref eins og ég nefndi og það er mín skoðun vegna þess að það er ákveðin skref í rétta átt og það er búið að horfa til þessara athugasemda og við höfum svona staðið ágætlega saman í nefndinni í þessu máli og ég vil nota tækifærið og þakka hv. formanni nefndarinnar og hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir að stýra þessu ágætlega og taka vel undir þá gagnrýni sem hefur komið fram og það sem hefði mátt betur fara. Þannig að í ljósi alls þessa, eins og ég sagði hér áðan, þá styð ég það að við stígum þetta skref og í þessu trausti sem ég nefndi að þessar breytingar sem að nefndin leggur til að þær komið til með að skipta hér miklu máli og komið til móts við þær áhyggjur sem að fram hafa komið. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, vissulega stendur fjárlaganefnd saman í þessu máli. Það skortir ekkert á það. Jafnvel þótt að í þessum áfanga sé ekki miðað við að stíga nema skref til hluta. En ég er ekki vafi það að í ljósi þeirrar umræðu sem að hér hefur farið fram munu geta tekist samræður á vettvangi nefndarinnar það hvort að það geti verið flötur á því að freista þess að stíga skrefið til fulls ef mögulegt væri. Ég vil nota þetta tækifæri þegar við erum að tala svona viðamikið mál og þungt eins og hér ræðir að þakka hv. formanni fjárlaganefndar Willum Þór Þórssyni fyrir hans forystu fyrir nefndinni og fyrir hans miklu viðleitni til þess að leiða fram öll sjónarmið og
halda á málum með þeim hætti eins og raun ber vitni að hér er uppi sú samstaða sem að raun ber vitni. En ég ítreka það að miðað við það að hlutverk Alþingis að vera æðsta vald í málefnum þjóðarinnar, að þá sýnist mér það sjálfsagt mál að það verði að minnsta kosti rætt, það sé einna messu virði, hvort að það séu færir vegir til þess að gera meira, til þess að ljúka þessu máli með viðunandi hætti, enda er það svo, frú forseti, að það að sjá fyrir sér að það verði tekið hérna upp öðru sinni, að þá geta sprottið hér upp hvers kyns draugar með ófyrirsjáanlegum afleiðingum fyrir málið í heild sinni. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, og ég vil bara enn og aftur taka undir það að sem hv. þingmaður sagði hér, að það er afar mikilvægt að það er samstaða í nefndinni þetta mál. Og það er grundvallaratriði í mínum huga vegna þess að þetta er stórt og mikið mál eins og fram hefur komið. Og það eru áhyggjur hjá mikilvægum stofnunum eins og ég nefndi, umboðsmanni skuldara, fjármálaeftirlitinu og svo framvegis. Og sérstaklega því ég nefndi nú til dæmis fjármálaeftirlitið að þarna er þessi hætta fyrir hendi eins og ég nefndi að þetta frumvarp gæti veikt sjálfstæði fjármálaeftirlitsins og það gæti orðið svona pólitískt bitbein sem að má alls ekki verða. Þarna er verið að taka í raun og veru frá þeim markaðar sértekjur og ríkissjóður ætlar að fara sem sagt að veita þeim þá í staðinn og fjárveitingar til rekstursins og sú staða geti komið upp að þar væri einhverjir ósáttir við starfsemi þess og myndi jafnvel draga úr fjárveitingum til þessa mikilvæga málaflokks. Þannig að þessar áhyggjur eru mjög svo skiljanlegar og sannarlega réttmætar. Þannig að í því ljósi er mjög mikilvægt að það sé komið á móts við allar þessar áhyggjur og nefndin sé samstíga um lausnir til þess að leysa þau áhyggjuefni. Nú enn og aftur bara ítreka ég það að ég vona svo sannarlega þessar breytingar sem við höfum rætt og nefndin komist að niðurstöðu að þær komi til með að koma til móts við þessar áhyggjur. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég ætla nú ekki að lengja þessu umræðu mikið. Ég vil rauninni bara koma upp til þess að árétta aðeins það sem að ég hef kannski komið að hér í andsvörum varðandi þetta mál. Það er ljóst af ræðum þingmanna ekki ljóst, það má lesa svona milli lína á ræðum þingmanna að mönnum finnst þeir einhvern veginn kannski vera svona á vagni að klára mál sem er svona þokkaleg sannfæring fyrir, eitthvað eftir að laga, eitthvað sem þarf að bæta og svo framvegis. Það hefur líka komið fram hérna að ákveðnar efasemdir málatilbúnaðinn í heild, það er þessi opinberu fjármálin og er sá sem hér stendur ekki undan skilin þeim efasemdum. Ég spurði hér einn ágætan þingmann út í fjárstjórnarvald Alþingis og ég fæ ekki séð hvernig þetta mál styrki fjárstjórnarvald Alþingis. Mín upplifun á öllum þessum breytingum sem orðið hafa hér opinberum fjármálum er að fjárstjórnarvald Alþingis hafi veikst frekar en hitt. Hafandi setið hinum megin borðið þá er ég ennþá sannfærður það í rauninni að framkvæmdarvaldið stendur sterkara eftir þessar breytingar heldur en áður. Það er mjög mikilvægt að þingið held ég
nýti þá það vald sem það á að hafa til þess að hafa skoðanir og til þess að breyta því sem til þess kemur og munum við sjálfsögðu bara þurfa að fylgja því eftir. Hér hefur aðeins verið rætt markaðstekjur, hvað þær kallast og hverjar þær eru. Hér var nefnt meðal annars að nefskattur væri ekki að sama markaðstekjur vegna þess að allir borguðu nefskatt. Jú, það er sjálfsögðu ágætis rök, en ég veit ekki betur en að öll fyrirtæki greiði markaðsgjald sem að rennur til Íslandsstofu og það eru markaðar tekjur, sértekjur. Þannig að þetta er ekki alveg svona klippt og skorið. Ég held þess vegna að ef að menn ætla að ganga alla leið í þessu þá þarf að skoða þetta mál betur eins og raunin er sagt til hér í nefndarálitinu. Og ég held að nefndin hafi gert mjög gott að draga fram þessar vangaveltur, draga fram þessar áhyggjur sem augljóslega eru. Það er mikilvægt að við höfum þær hér með okkur inn í frekari vinnu. Það er hér ágættar skýringar á hvað eru markaðar tekjur í nefndarálitinu og svo sem í frumvarpinu líka. Það eru ræktað hér tölur upphæðir og svo framvegis. Nú, ég kom hér ansvar og lýsti yfir áhyggjum út af stofnunum sem hafa byggt til dæmis sinn rekstur upp á 40–50% sem sértekjur, hvort að það fái þá stað bætt. Ég sjálfsögðu vona að svo verði, en að sjálfsögðu, ég segja sjálfsögðu, þá ætti Alþingi að geta þá bætt þar úr þegar að fjárlög koma til kasta Alþingis og fjárlaganefndar, fái menn hins vegar þær upplýsingar sem að nauðsynlegar eru. Það er nefnilega þannig að þegar við fáum og sjáum fjárhagsrammann sem að ráðuneytunum er ætlað að starfa eftir og þau ráðuneytin senda inn að það er nú ekki endilega sundurgreint niður á stofnun hver framlagið á að vera ef ég man þetta rétt. Nú, það kemur hér fram í nefndarálitinu að vinnumarkaðurinn hefði mátt vera meira samráð og samband við vinnumarkaðinn og réttið það og meginstofni til hann tekið bara út fyrir svega það sem snýr að vinnumarkaðnum. Og það gerir það verkum að ég spyr mig hvort að það hefði átt að taka umræðuna bara alla leið og klára þá þetta í einum pakka ef það er vilji til þess að gera það, eða við erum komin inn á þá braut að skilja drjúgan hluta eftir af mörkuðum tekjum, sértekjum fyrir utan málið, utan þetta svegarunum árað þannig. Annað sem ég velti fyrir mér að það er talað hér í nefndarálitinu og er hið besta mál að menn fái að lágmarki það sem er gert ráð fyrir eins og vendir hér til dæmis varðandi framkvæmdasjóð aldraðra. Ef að það verður eitthvað skyndilega góð eða ef það kemur eitthvað meira, lendir það þá bara í stóru hittinni, væntanlega. Það er sjálfsagt ekkert að því en við aðrar aðstæður hefði þá kannski það getað verið meiri vöxtur í ákveðnum stofnunum eða framkvæmdum eða verkefnum sem þau hafa. Ég ætla að leyfa að hafa líka áhyggjur af því að hvatinn til þess að verða sér út verkefni og tekjur, hann kann að minnka held ég þegar að sértekjurnar hverfa allar, þegar þetta orðið bara ein hít. Ég er ekki að segja að það verði, en það kann að vera því að menn hafa eða stofnanir og fyrirtæki að þurft að sækja sér verkefni til þess að halda og viðhalda starfseminni. Nú getur vel verið að á þessu sé mjög einföld lausn og þá fagna ég því að sjálfsögðu. En frú forseti, ég held að mál þetta sé nú eitthvað sem við vissum að kæmi og við vissum að sjálfsögðu þetta við þurfum að ræða þetta hér og afgreiða á þinginu og nefndin er sammála þessa afgreiðslu. Það er einhverjir með fyrirvara. Ég hef ekki heyrt í dag hverjir þeir fyrirvarar eru. Það kemur kannski þá síðar fram eða hér í umræðum á eftir. En ég vildi árétta þetta hér í ræðu. Takk. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson.
Frú forseti, ég ætla nú ekki að halda mjög langa ræðu þetta ágæta mál. En mér langar þó að tæpa á nokkrum atriðum. Ég sit sem áheyrnarfulltrúi í fjárlaganefnd og lýsti með mitt samþykkan nefndaráliti nefndarinnar. Það engu að síður kannski nokkur atriði sem mér finnst vert að huga að. Þetta mál sem hefur verið mjög lengi í undirbúningi af hálfu fjármálaráðuneytisins og í anda þá nýrra laga opinber fjármál. Ég sammála þeirri grundvallar hugsun í öllum megindráttum að rjúfa þessa mörkun tekjustofna, að það sé á hendi Alþingis að ákvarða fjárveitingar til viðkomandi ríkisaðila í fjárlögum hvers árs, og það sé auðvitað ekki hentugt til lengri tíma litið að við séum með svona fjölmarga sérstaka skatta sem eigi síðan að renna í einhver mörkuð verkefni og gerir bara fjárstýringu ríkisins erfiðari. Það eins og eitt sem ég staldra við, kannski nokkrir þættir sem ég staldra við í þessu. Það í fyrsta lagi auðvitað að í sumum tilvikum erum við raun og veru ekkert að afnema mörkun og erum í svona dálitlu, svona brasi þarna með ákveðna liði sem að í raun og veru það farin einhver svona hálfkáksleið að afnema en þó tryggja viðkomandi aðilum fjármögnun að lágmarki því sem að áður mörkun hefði tryggt þeim. Ég held að vissu leyti mætti segja að með betra samráði ráðuneytisins við aðila á fyrri stigum málsins hefði kannski mátt finna hentugri lausnir í þessu, og mér finnst stundum svona dálítið bírókratísk nálgun í þessu þar sem að við svona, við erum þegar búin að festa okkur í prinsipið afnám mörkunar allstaðar, en raun og veru höldum henni síðan sprelllifandi með annars konar mörkun, og mér finnst það svona, mér hefði liðið betur með einhverja varanlegri lausn á því, en það verður þá bara tíminn að leiða í ljós hvort að okkur verður eitthvað frekar ágengt í þessu. Það mikið og stórt skref stigið þessu að afnema þessar fjölmörgu markanir tekna að stærstum hluta. Það sem ég þykir hins vegar kannski áhugaverðar og saknaði raunar úr meðhöndlun fjármálaráðuneytisins á þessu að marga af þessum sérstöku sköttum mætti afnema líka og fella þá bara inn í einfaldara og skýrara skattkerfi, og ég sakna þess að tækifærið hafi ekki verið notað til þess að fara þá samhliða því sem að rofið var á milli þarna yfir það hvað af þessari skattheimtu ætti ennþá við eða ekki. Ég treysti því að fjármálaráðuneytið sé mjög áhugasamt að taka þá vinnu upp síðar, enda fjölmargir skattstofnar þarna sem mætti alveg hlífa eða fella bara inn í einfaldara, skýrara, skilvirkara skattkerfi. Það eins og annað atriði sem að trufla mig þrátt fyrir að vera á nefndarálitinu ennþá dálítið, og það raun og veru hvernig verið að meðhöndla þá vinnumarkaðstengd iðgjöld, getum við kallað það, eða það sem fellt hefur verið undir tryggingagjaldi gegnum tíðina, og við erum ennþá í raun og veru í svona einhverri reddingu að meðhöndla samt þætti þarna með mismunandi, og það annars vegar þá sá hluti tryggingagjalds sem ætlaður til fjármögnunar á atvinnuleysistryggingum og fæðingarorlofi svo dæmi sé tekið, sem undanskilið afnámi mörkunar, sem ég held að sé skynsamlegt. Þetta eru réttindatengd iðgjöld sem hefur gjarnan verið samið í kjarasamningum í gegnum tíðina og ætlað að fjármagna, beinn skattur á atvinnurekendur til þess að fjármagna þau réttindi sem launþegar ávinna sér með þátttöku á vinnumarkaði, meðal annars réttinum til fæðingarorlofs og réttinum til atvinnuleysisbóta. Ég held að það sé rétt að halda þessu utan við afnám mörkunarinnar. Ég hefði viljað sjá að þarna væri öðrum þáttum eins og til dæmis þá starfsendurhæfingunni
og kannski framlaginu til ábyrgðasjóðs launa haldið þarna til haga líka. Þetta eru í raun og veru iðgjöld af sama meiði og ætlað í raun og veru að dekka með einhverjum hætti ábyrgð vinnuveitenda gagnvart launþegum. Og ég held að það sé reyndar skynsamlegt að fara í talsverða vinnu og uppstokkun á þessu fyrirkomulagi. Það væri auðvitað mjög heppilegt þegar við horfum á fjárhæð tryggingagjalds til lengri tíma litið að stjórnmálin séu ekki að fikta í þessum hluta tryggingagjaldsins frá einu ári til annars. Það hefur því miður gjarnan verið notað til þess að, getum við sagt, fjármagna ríkissjóð til skamms tíma, að fegra að einhverju leyti afkomuna, til dæmis þegar að vel árar í hagkerfinu og útgjöld þessara sjóða eru minni, þá er tryggingagjaldinu engu að síður haldið uppi til þess að bæta afkomu ríkissjóðs. Þarna væri miklu heppilegra að það er tekin upp sú stefna að draga þetta raun og veru bara helst sem mest út úr fjárlagagerðinni, jafnvel undir C-hluta ríkisbókhaldsins og semja jafnaðargjald til þess að fjármagna bæði fæðingarorlof og atvinnuleysistryggingarnar sem eru þetta langstærstu útgjaldaliðirnir, en þá að sama skapi aðra þá þætti sem að þarna eru tengdir eins og starfsendurhæfinguna og ábyrgðasjóð launa og reyndar jöfnunargjald til jöfnun örorkubyrði lífeyrissjóða. En þessar aðferðslur mínar eru nú alls ekki á því taginu að ég treysti mér ekki til þess að styðja við þetta mál, enda eins og fyrr segir ég á nefndarálitinu, en ég held að þetta tvennt þurfi að taka til skoðunar, annars vegar hvernig við háttum þessum þætti tryggingagjalds til lengri tíma litið sem snýr að þessum réttindum á vinnumarkaði og síðan þessa grisjun sem að mér finnst einboðið að fara á skattkerfinu í kjölfarið á þessu og taka marga af þessum smærri sköttum til endurskoðunar, hvort að þeir eigi ennþá rétt á sér þegar búið er að rjúfa á milli, að þeir eru ekki lengur til fjármögnunar á einstökum verkefnum á vegum ríkisins. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 10. dagskrármálið, landhelgi, aðlægt belti, efnahagslögsaga og landgrunn, frumvarp 418. mál, á þingskjali 592, önnur umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu beðið hefur orðið. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti. Ég lýsi mig hlynntan þessu frumvarpi og meginefni þess, en vil gera við þetta ákveðnar athugasemdir. Eins og útskýrt er í greinargerð þá telst nauðsynlegt að leiðrétta nokkra punkta eða heiti nokkra punkta, röð þeirra sem marka efnahagslögsöguna og þar með landgrunnið, og kemur fram að lega grunnlínu hafi bjagast á 2 stöðum, útskýrt með eftirfarandi hætti með leyfi forseta. Á þeim stöðum er grunnlínan ekki í beinu línulegu framhaldi milli grunnlínupunktana frá vestri til austurs, til samræmis við náttúrulegar aðstæður á því svæði. Heldur liggur fram hjá einum punkti í þarnæsta punkt til austurs, gengur síðan tilbaka til vesturs í punktin sem hún lá fram hjá og síðan þarnæsta punkt til austurs. Þótt bjögunin á grunnlínunni vegna þessara 4 punkta sé ekki stórvægileg, hefur hún áhrif á afmörkun landhelginnar, aðallega beltisins, landgrunnsins og efnahagslögsögunnar. Óhjákvæmilegt er því að leiðrétta tilgreiningu punktana og er það gert með frumvarpi þessu. Ég lýsi mig sammála þessari greiningu eða þessari þörf sem hér er lýst og mikilvægi þess að þetta sé leiðrétt, en vil þó taka fram, virðulegur forseti, að ef vel ætti að vera og við vildum fá það sem ég myndi kalla rétta niðurstöðu varðandi punktana sem að marka efnahagslögsögu og leið landgrunnið, þá þyrftum við að taka Jan Mayen með í reikninginn, því að Jan Mayen er og hefur alltaf verið íslensk eyja
þó að samningaviðræður við Norðmenn á sínum tíma, einkum í kringum 1980, minnir að það hafi lokið 1980, hafi lokið með ákveðinni eftirgjöf af hálfu beggja aðila frá þeim kröfum sem uppi voru í málinu, þá er engin ástæða til þess að líta framhjá því að jarðfræðilega, landfræðilega og jafnvel sögulega er Jan Mayen íslensk eyja, nyrsta eyja Íslands og hét raunar á Íslandi Svalbarð. En nú notast menn yfirleitt við nafnið Jan Mayen til aðgreiningar frá eyjaklasanum Svalbarða sem að Norðmenn hafa einnig ásælst og lagt undir sig að vissu leyti. Ástæðan fyrir því að ég tek þetta upp núna er svo að hér er verið að leitast við að færa inn ákveðnar leiðréttingar og það gefur tilefni til þess að velta því fyrir sér hvort ekki kunni að vera tilefni til þess að taka þessi mál upp aftur. Því að samningunum við Norðmenn lauk ekki hvað síst með ákveðnu samkomulagi um samstarf ríkjanna til framtíðar er varðar nýtingu landgrunnsins í kringum Jan Mayen og milli Jan Mayen og Íslands og nýtingar hugsanlegra auðlinda sem þar kynna að vera að finna, einkum olíu og gas. Og ástæða til þess að rifja það upp, virðulegur forseti, að Eyjólfur Konráð Jónasson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins, beitti sér mjög í þessu efni og lagði mikið á sig við að draga fram hagsmuni Íslands á þessum slóðum og færa rök fyrir réttmæti krafna Íslendinga. Kröfurnar, eins og ég nefndi áðan, byggja á sterkum rökum þegar litið er til þess hvernig landgrunn er skilgreint og réttindi ríkja til hafs og nýtingar auðlinda á sjávarbotni og lögsögu. Og óumdeilt að mínu mati að Jan Mayen er beint framhald og landgrunni þar í kring af íslenska landgrunni. Þetta er hluti af sama svæði, sama kerfi. En eins og ég rakti hér, þá var þessi samningur gerður og byggðist ekki hvað síst á hugsanlegum olíu og gaslindum og samstarfi ríkjanna hvað það varðar. Nú gerðist það, virðulegur forseti, ekki alveg fyrir löngu, að Norðmenn ákváðu skyndilega að hverfa frá þessu samstarfi en þeir höfðu haldið því áfram allan þann tíma sem að það hafði verið til skoðunar að nýta þarna olíu og gaslindir og raunar voru eins og menn þekkja hafnar miklar rannsóknir á landgrunnu suðvestur af Jan Mayen á Drekasvæðinu svo kallaða sem að höfðu gefið til kynna að þessi fyrirhyggjusemi á sínum tíma að treysta þarna rétt Íslendinga þó við höfum ekki náð því sem að ég myndi kalla réttri niðurstöðu en náðum talsverðum árangri. Þessar rannsóknir höfðu gefið til kynna að þarna væri líklega talsverðar auðlindir að ræða, talsverðar olíulindir en þó sérstaklega gaslindir. Og til stóð að halda rannsóknum áfram með það að markmiðið þetta að hefja vinnslu eftir fáein ár, atriði sem að augljóslega myndi skipta sköpum fyrir Íslendinga efnahagslega og reyndar kannski pólitískt líka. Og menn höfðu lagt drög að framhaldinu, gert áætlun á grundvelli þeirra vinnu sem að fram hafði farið og norska stórþingið meira að segja samþykkt að stórauka, ég minnir að það hafi falið í sér margföldun, á framlögum Norðmanna til þessara sameiginlegu rannsókna sem að fara vísu ekki fram af hálfu ríkisins beint en heyra undir stjórnvöld hér og Orkustofnun. Norðmenn höfðu samþykkt að halda þessu samstarfi áfram og leggja til þess verulegt fjármagn í ljósi þeirra jákvæðu vísbendinga sem að þarna höfðu fundist. Svo gerðist það skyndilega, virðulegur forseti, að það var breyting á ríkisstjórn Noregs og þar kom inn nýr stjórnmálaflokkur og svipað leyti ákvað
kínverska ríkisolíufélagið Kinok að draga sig út úr verkefninu, en það hefði semst verið unnið á vegum 3 aðila, eins íslensks aðila, þessa kínverska aðila og Norðmannanna. Og aðeins fáeinum dögum eftir að norska þingið samþykkti að auka þarna framlögin, bæta í rannsóknirnar, þá taka norsk stjórnvöld skyndilega ákvörðun að draga sig út úr þessu. Og við hljótum að velta því fyrir okkur hvers vegna þetta hafi gerst. Því það hefur ekki gerst á grundvelli rannsóknanna. Og það hefur ekki gerst á þeim grunni að menn hafi ekki talið þetta skynsamlega fjárfestingu sem að búið var ákveðið að ráðast í þarna nokkrum dögum áður. Að ýmsu að hyggja hvað þetta varðar. Samskipti Norðmanna við Kínverja virðast hafa farið jafnt og þétt batnandi frá því að það nánast rofnaði sambandi milli ríkjanna vegna deilu Nóbelsverðlaunahafa. En Íslendingar eða íslensk stjórnvöld hafa að mínu mati á sama tíma, undanfarin 2 ár eða svo, vanrækt mjög samband Íslands og Kína. Svo hitt sem að við þurfum sérstaklega að líta til, það eru hagsmunir Norðmanna og í hverju þeir liggja varðandi nýtingu auðlinda á norðurslóðum. Ég ger ekki lítið úr því að norska þjóðin er mjög vinveitt fyrir íslensku. Ég hef aldrei að minnsta kosti orðið var við annað. En norsk stjórnvöld hafa hins vegar árum, áratugum, jafnvel árhundruðum saman, verið mjög harðdræg, jafnvel á tímum ósvífin í garð Íslendinga, að minnsta kosti gengið mjög hart fram við að verja það sem að þeir líta á sem hagsmuni Noregs í samskiptum við önnur ríki og ekki hvað síst gagnvart Íslandi, og gert kröfur til Íslendinga sem að mínum að þetta standast ekki rök, en gengið hart fram í þessum kröfum. Þetta varðar til dæmis fiskveiðideilur eins og menn þekkja vel, en nú er spurningin svo hvort að Norðmenn séu að hverfa á vissan hátt frá því samkomulagi og því samstarfi sem að ákveðið var 1980 og að draga sig út úr þessu samstarfi til þess að veikja stöðu eða fótfestu Íslands á norðurslóðum, ekki hvað síst á sviði olíu- og gasvinnslu, en styrkja leið eigin stöðu. Því að Norðmenn á sama tíma og þeir draga sig út úr þessu verkefni að stórauka framlög til leitar og vinnslu á öðrum stöðum innan sinnar lögsögu og sjá fyrir sér að sú vinna haldi áfram núna ár eftir ár og þeir muni auka verulega olíuvinnsluna annars staðar. Er hætta á því að Norðmenn hugsi sér að frysta Íslendinga út, ef svo má segja, varðandi aðkomun að olíu- og gasmálum og koma í veg fyrir að þeir þarna, Íslendingar, nái þarna aukinni fótfestu? Þetta er að minnsta kosti eitthvað sem að ríkisstjórn sem að vildi gæta hagsmuna Íslands á norðurslóðum, vildi gæta hagsmuna Íslands hvað varðar landgrunnið, hvað varðar landhelgina og rétt okkar þegar Jan Mayen er annars vegar, hlyti að velta fyrir sér og bregðast við. En hver hafa viðbrögð ríkisstjórnarinnar verið? Þau hafa engin verið, mér vitanlega. Ekki einu sinni fyrirspurn. Að minnsta kosti hafa ekki fengið svör við því hvort að það hafi yfir höfuð verið send fyrirspurn á Norðmenn þessa breyttu afstöðu þeirra. Og þegar svona mikla hagsmuni er að ræða, þá er það auðvitað óásættanlegt að við séum með ríkisstjórn sem að treystir sér ekki til að minnsta kosti spyrjast fyrir málið. Ég tala nú ekki að ganga eins langt eins og eðlilegt er við að verja grundvallarhagsmuni þjóðarinnar, eins og gert var þegar að menn voru að ná samningum sem að þetta mál tengist vissulega, því að það snýst þá punkta sem við ætlum að nota til viðmiðunar. En þeir punktar og þessar viðmiðanir
sem samdist byggðu á ákveðnu samstarfi sem að við hljótum að velta fyrir okkur hvort að sé að renna út í sandinn og hvort að við eigum þá að minna á rétt okkar til stærri landhelgi og stærra landgrunns. Ég ítreka svo að lokum, virðulegur forseti, að það er sjálfsögðu rétt að ráðast í þessa leiðréttingu á þessum punktum svo að þeir séu í samræmi við það sem að lagt var upp með, en leið gefur þetta mál okkur tilefni og tækifæri til að velta því fyrir okkur hvort að við séum sátt við punktana eins og þeir munu standa eftir þessa leiðréttingu, hvort við teljum það hina réttu niðurstöðu og niðurstöðu sem við getum sætt okkur við, algjörlega óháð því hvernig samstarfsmenn okkar eða samstarfsþjóðir, réttara sagt, ganga fram við hagsmunagæslu og það að verja sína landhelgi og sitt landgrunn eða jafnvel að ásælast það sem að getur talist náttúrulegur hluti af landgrunni Íslands. Nú er andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég ætla nú bara að byrja á því að þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni kærlega fyrir hans ræðu. Annars vegar bara vekja athygli á málinu til að reyna að svona tryggja það að við förum nú ekki sofandi inn í framtíðina, en ekki síður að halda svona nafni þess góða manns Eyjólfs Konráðs Jónssonar heitins á lofti. Það snertir mig, fjölskylduvinur, og ég vil bara þakka kærlega fyrir. Eyjólfur var sem þingmaður alveg stórmerkilegur og það er magnað hans framlag þegar það kemur að Jan Mayen og halda hvernig hann hélt á lofti réttindum okkar eins og hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson fór yfir hér áðan. En hann var líka að benda á önnur atriði, til dæmis á Rockall, og var meira að segja komin held ég bara fast að Englandsströndum eða ströndum Skotlands með landhelgina og síðan Reykjaneshrygginn í rauninni í heild sinni. Þannig að ég bara að velta því fyrir mér, hv. forseti, hvort að þingmaðurinn svona hafi velt því fyrir sér, er tilefni líka til þess að taka upp þessa umræðu Rockall og Reykjaneshrygginn og höfum við gætt hagsmuna okkar með nægjanlega svona vakandi hætti eða erum við svona svipað sofandi eins og hæstv. Þingmaður virðist svona vera sannfærður að við séum þegar kemur að Jan Mayen? Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég verð nú eiginlega bara að biðjast afsökunar og þakka hv. þingmanni fyrir að minna mig á Rockall og Reykjanesrygginn. Ekki var nú gott að gleyma þeim hagsmunum sem að þar liggja, því að í báðum tilvikum liggja fyrir mjög sterk náttúrufræðileg, jarðfræðileg, landfræðileg rök fyrir tengingu þessa hluta hafsbotnsins við Ísland, berggrunn Íslands og landgrunnið. Og full ástæða til þess að við Íslendingar endurmetum reglulega hvort að við séum að ganga nógu langt í því að tryggja okkar hagsmuni, því að þjóðirnar í kringum okkur, þær ganga eins langt og þær mögulega geta. Og þá þýðir ekki fyrir okkur að ætla bara að vera kurteis og sætta okkur við það sem okkur býðst. Við náðum ekki árangri í landhelgismálum með þeim hætti. Við náðum árangri með því að hafa sannfæringu fyrir því að við ættum ákveðin rétt og sækja þann rétt. En þeirri vinnu allri er hugsanlega ekki lokið og það er rétt að Eyjólfur Konráð Jónsson, sem var gríðarlega framsýnn hvað þetta mál varðar og reyndar ýmis önnur mál líka, hann benti einnig á Rockall og færði þar mjög sterk rök og að mig minnir ræddi Reykjaneshrygginn líka.
Það er þess vegna mjög viðeigandi að það olíufélag sem hefur verið að vinna að leita að olíu og gasi á Drekasvæðinu skuli hafa verið nefnt eftir Eyjólfi Konráði Jónssyni og kallað Eikon. En það félag má líta á sem framlengingu á íslenska ríkinu á vissan hátt, því að fái það eða önnur félög leyfi til, eða finni það félag eða önnur félög olíu eða gas á þessum slóðum, þá rennur megnið af því sem kemur fyrir til íslenska ríkisins og þar með íslensks almennings. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég er að velta því fyrir mér hvort að það sé lýsandi fyrir svona velmegun okkar að við skulum bara vera 6 þingmenn og 7 með hæstv. Forseta þegar að við erum að ræða hér landhelgi og efnahagslögsögu. Hér fyrir 15, 20, ég tala ekki 30, 40 árum hefði ekki einn einasti þingmaður látið sig vanta í salinn til að taka þátt í þeirri umræðu. Og við erum auðvitað að fjalla gríðarlega mikilvæga hagsmuni og þess vegna vil ég bara lýsa yfir sérstakri ánægju með að hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson hafi vakið mig og vonandi fleiri þingmenn sem eru í þessum sal. En aftur, ég hygg að við eigum að ekki vera aðeins vakandi þegar kemur á Jan Mayen. Við eigum að gæta hagsmuna okkar eins og Eyjólfur Konráð Jónsson reyndi að gera og gerði og náði árangri, ekki eins miklum og hann vildi, það veit ég, sérstaklega ekki í Rockwell-málinu. Hann náði ekki að ströndum Skotlands að minnsta kosti, en kannski gætum við gert það sameiginlega, hv. þingmaður. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson svarar andsvari síðara sinni. Virðulegur forseti, ég til í þann slag með hv. þingmanni og ég held hann hafi hitt naglann á höfuðið þegar hann talaði værukærð. Það er nefnilega ein af stóru hættunum sem að samfélag okkar og reyndar mörg önnur samfélag nútímans standa frammi fyrir, að fara að líta á hlutina sem gefna. Þegar hlutinir hafa gengið svona þokkalega í tíma, þá fari menn að ímynda sér að þetta gerist alltaf sjálfu sér. En það er ekki svoleiðis, virðulegur forseti. Allir þeir hagsmunir sem að við höfum náð að verja hafa kostað blóð, svita og tár. Og öll sú velmegun sem að þjóðin þó býr við, þó við viljum áfram gera betur á mörgum sviðum, hún er tilkomin vegna þrotlausrar vinnu, ekki bara í mörg ár eða áratugi heldur árhundruð. Afleiðing af miklu starfi, afleiðing af sögu og menningu þessari þjóðar og þeim einbeitta vilja Íslendinga á árum áður að vilja stjórna sér sjálfur, vilja vera fullvalda ríki. Og stór hluti af því að vera fullvalda ríki er auðvitað að hafa yfirráð yfir sínum auðlindum og sínu landsvæði. Þess að ef við ætlum að verja hér lífskjör til framtíðar og gæta komandi kynslóða og verja stöðu þeirra, þá þurfum við, þær kynslóðir sem að nú eru uppi, að líta til baráttu þeirra sem að koma á undan okkur og taka mið af henni, læra af henni og láta hana verða okkur hvatningu til þess að verja íslenska hagsmuni út í ystu æsar, því eins og ég nefndi áðan, við getum alveg gengið út frá því sem vísu að nágrannar okkar munu gera það og þess vegna verðum við til mótvægis að verja okkar hagsmuni, ekki til að ásælast það sem er réttur annarra, heldur til þess að tryggja rétt okkar. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 11. dagskrármálið Viðlagatrygging Íslands, stjórnarfrumvarp 388. mál á þingskjali 538, nefndarálit á þingskjali 928, önnur umræða. Til máls tekur formaður efnahags- og viðskiptanefndar, hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti með breytingartillögum á þingskjali 928.
nefndarálit um frumvarp til laga um breytingar á lögum um Viðlagatryggingu Íslands, nr. 55/1992, með síðari breytingum. Eins og kemur fram í nefndarálitinu þá fjallaði nefndin um málið og fékk ýmsa á sinn fund og ég hygg að mér sé óhætt að fullyrða að í fyrsta skipti hafi efnahags- og viðskiptanefnd fengið jarðfræðing á sinn fund og höfðum við gott af. Frumvarpið lýtur í fyrsta lagi að nafnabreytingu og breyttri hugtakanotkun, þannig að heiti stofnunarinnar Viðlagatrygging Íslands verður Náttúruhamfaratrygging Íslands og í stað viðlagatrygginga verði rætt um náttúruhamfaratryggingar. Í öðru lagi er lagt til að ákvæði um skoðunarmenn ársreikninga falli brott þar sem þau úreltust með gildistöku laga um ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreikninga. Í þriðja lagi er lagt til að lögfest verði að hamfarir sem rekja megi til ásetnings eða stórkostlegs gáleysis séu ekki bótaskyldar náttúruhamfarir í skilningi laganna. Í greinargerð frumvarpsins kemur fram að með þessu sé lögfest núverandi framkvæmd og í athugasemdum 4. grein frumvarpsins kemur meðal annars fram að ákvæðið eigi til dæmis við jarðskjálfta sem er bein afleiðing niðurdælingar vatns við nýtingu jarðhita. Í innsendum erindum og á fundi með sérfræðingi á sviði jarðvísinda var nefndinni bent á að tengsl jarðvarmavinnslu og raunverulegra jarðskjálfta væri flóknari en svo að ljóst lægi fyrir hvort eða hvenær tiltekinn jarðskjálfti væri bein afleiðing tiltekinnar framkvæmdar. Líklega væri ógjörningur að sanna beint orsakasamhengi auk þess sem þekkt væri að upp- og niðurdæling vatns á jarðhitasvæði gæti fært skjálfta til í tíma, það er annaðhvort flýtt fyrir eða seinkað. Þá eru orkufyrirtæki oft skyldug til að dæla niður vatni. Óvarlegt væri af þessum sökum að lögfesta ákvæði í 4. grein frumvarpsins ásamt lögskýringunni í greinargerð þess. Nefndin tekur undir þessi sjónarmið og leggur til að 4. grein frumvarpsins falli því brott. Hvetur nefndin til að fram fari samráð milli framkvæmdarvalds og hagsmunaaðila mörk bóta ábyrgðar náttúruhamfaratryggingar. Í 4. lagi í frumvarpinu lagðar til breytingar á 10. grein laga sem varðar eigin áhættu þannig að hlutfallstala eigin áhættu lækki en lágmarksfjárhæðir eigin áhættu hækki. Er markmiðið með breytinguna að nýta betur fjármuni vátryggingarinnar þannig að tjónþolar meiri háttar tjóna fái hærri bætur en verið hefur og smávægileg tjón njóti að sama skapi ekki verndar. Í 5. lagi er í 13. grein frumvarpsins lögfest sú kvöð að vátryggingabætur samkvæmt lögunum að þeim skuli varið til að gera við eða endurbyggja húseign sem orðið hefur fyrir tjóni vegna náttúruhamfara með ákveðnum undantekningum sem lýst er í greininni. Í 6. lagi er í frumvarpinu lagt til að kæruferli vegna ákvarðana náttúruhamfaratryggingar Íslands verði einfaldað þannig að ekki verði lengur kveðið á það í lögum að stjórn stofnunarinnar taki afstöðu til ágreinings greiðsluskyldu heldur geti tjónþoli kært ákvörðun beint til úrskurðarnefndar náttúruhamfaratryggingar. Í umfjöllun nefndarinnar var meðal annars rætt hvort rétt væri að taka upp miðlæga skráningu yfir tjón á fasteignum sem bætt hefðu verið með náttúruhamfaratryggingu þannig að kaupendur fasteigna hefðu tækifæri til að kanna hvort fasteignin hefðu orðið fyrir slíku tjóni og hvort staðið hefði verið að viðgerðum eða endurbótum með viðunandi hætti. Nefndin telur að til bóta geti verið að slík miðlæg skráning væri fyrir hendi og telur vert að kannaði verið kostur og gallar þess að hún verið tekin upp, sem og með hvaða hætti best færi á þeirri upptöku. Á fundin með nefndinni og í minnisblaði sem nefndin fékk sent leggur Fjármálaeftirlitið til að við frumvarpið bætist ákvæði að Náttúruhamfaratrygging Íslands skuli hafa skilvirkt kerfi áhættustýringar og tryggja að nægir fjármuni væri til staðar til að standa straum af mögulegum bótakröfum, svo sem
svo og heimild fyrir ráðherra til að kveða nánar á kröfur til áhættustýringar, fjárhagsgrundvöll og gjaldþol stofnunarinnar í reglugerð. Að höfðu samráði við ráðuneytið og Viðlagatryggingu Íslands tekur nefndin undir tillögu Fjármálaeftirlitsins og leggur til viðeigandi breytingu á frumvarpinu. Og breytingar sem að nefndin leggur til fylgja þessu nefndaráliti og ætla ég ekki frekar að vitna í það, en undir þetta nefndarálit rita sá hér stendur Óli Björn Kárason, Birgir Þórarinsson, Bryndís Haraldsdóttir, Brynjar Níelsson var fjarverandi við afgreiðslu málsins sem skrifar undir álitið samkvæmt heimild í 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fastanefnda, Helgi Rafn Gunnarsson, Oddný G. Harðardóttir, Ólafur Þór Gunnarsson, Þorsteinn Víglundsson og Þórunn Egilsdóttir. Ólafur Ísleifsson, áheyrnarfulltrúi í nefndinni, samþykkur áliti þessu. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég ætla kannski ekki að lengja þessa umræðu sérstaklega, þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir að fara hér yfir nefndarálit okkar í hv. efnahags- og viðskiptanefnd. Mér langaði þó bara að koma hér upp og segja að þetta kannski eitt af þessum frumvörpum sem bera lítið yfir sér og við töldum í fyrstu að væri býsna einfalt. En við fengum þarna góða jarðfræðikennslu sem gerði það að verkum að við gerðum breytingu á fyrirliggjandi frumvarpi. Kannski í ljósi þeirrar umræðu sem var hér einmitt í frumvarpinu sem lá fyrir hér áður í umræðunni, þá það stundum oft þannig að hér fara mál í gegn á þess að fólk átti sig alveg á því hvað ræðir og oft væri hægt að halda hér langar ræður og hafa skemmtilegri umræðu slík mál. En mér langaði líka að koma því á framfæri sem fram kemur í nefndarálitinu að það barst hér kvörtun frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga samráðsleysi. Mér sagt innan úr Sambandi íslenskra sveitarfélaga að það hafi margir starfshópar komið að væntanlegum breytingum á viðlagatryggingum í langan tíma. En þau telja svo að skort hafi á samráð þegar endanlegt frumvarp kemur svo hingað inn í þingið. Og ég vil bara halda því til haga að við hér bæði í þessum sal og ekki síst inn í Stjórnarráðinu hjá framkvæmdarvaldinu sinnum þessu samráði sem að samráðsgáttin á auðvitað að taka á, en þetta frumvarp hafði einhverra hluta vegna ekki farið þar inn á. Það nefnilega svo oft að við erum hér að fara yfir mál sem eru svo í höndum annarra að framfylgja, og þá ég að tala hitt stjórnsýslustigið okkar, sveitarstjórnarstigið. Og mikilvægi þess að við horfum á málið til enda, höfum samband við sveitarstjórnirnar eða Samband íslenskra sveitarfélaga og erum meðvituð endanlega útfærslu þeirra laga sem hér fara í gegn. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti. Eins og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir gat þá fylgdi umræðu þetta mál í efnahags- og viðskiptanefnd mjög áhugaverð fræðsla hvernig tjón getur orðið með ólíkum hætti af völdum náttúrunnar eða framkvæmda og svo framvegis, og hvað getur oft reynst erfitt að meta hvernig tjónið til komið, það að segja hver uppruni tjónsins. Og það var svolítið áhugavert að á meðan á þessu fór fram með svipað leyti lék hús nefndasviðs Alþingis á reiðiskjálfi vegna þess að það var verið að sprengja og fleyga berg hérna rétt við Austurvöll. Það sem búið að rífa sal sem ýmist var kallaður NASA eða sjálfstæðissalurinn eða ýmsum nöfnum öðrum. Ég hélt reyndar virðulegur forseti að ég hefði friðað þetta hús fyrir nokkrum árum. En það virðist vera litið framhjá slíkum hlutum eins og svo mörgu öðru nú til dags. Jæja, þarna voru miklar framkvæmdir í gangi og eru reyndar enn. Á tiltölulega litlum reit þó. Og þó upplifði maður það að þetta væri eins og verið í jarðskjálfta. Og ef það hefði orðið tjón á húsinu þar sem við höldum nefndarfundi og þingmenn eru með skrifstofur af þessum völdum, þá hefði mátt álykta sem svo að það væri afleiðing af þessum framkvæmdum
En hvað ef að það hefði orðið jarðskjálfti svipað leyti? Þetta gríp ég ekki úr lausu lofti, virðulegur forseti, því að það eru til dæmi það, og við fengum að heyra það í yfirferð nefndarinnar, að það hafi verið mikið álitamál og nokkur tilvik sem að vísað var í, ef ég man rétt, hvort tjón hafi orðið af völdum náttúruhamfara eða jarðskjálfta eða vegna framkvæmda. Og það gerir þetta allt saman mjög erfitt, því að miklar framkvæmdir, og það þarf ekkert endilega gríðarlega miklar framkvæmdir, geta valdið svipuðum áhrifum og náttúruhamfarir. Og þá hljótum við, fyrst að við erum byrjað að velta þessu fyrir okkur, virðulegur forseti, að líta til Landspítalans við Hringbraut og þess sem að þar að gerast eða framundan. Þar stendur til að fara í, mínum mati hreint óskiljanlega framkvæmd. Grafa, sprengja, fleyga á gífurlega stóru svæði. Reiturinn sem ég nefndi hér áðan bara frímerki í samanburði. Og hvar er þetta svæði? Hvar er þetta byggingasvæði sem að væntanlega verður stærsta byggingasvæði landsins? Jú, við hliðina á Þjóðarsjúkrahúsinu. Svo þessar sjúklingar munu þá upplifa svipað og við kynntumst hér á meðan á þessum framkvæmdum stóð, sem reyndar ekki lokið. Nema þeir verða hins vegar í grendið miklu stærri framkvæmd og jafnvel í sumum tilvikum enn nær. Reyndar fengum menn smá forsmekk af þessu þegar að verið var að byggja sjúkrahótelið, svokallaða. Þá lék allt á reiðiskjálfi í Landspítalanum, hávaðinn var ógurlegur og jafnvel dæmi þess að þetta hafi sett sjúklinga í hættu. Ég hef heyrt slíkar sögur frá starfsfólki Landspítalans. Og nú er þetta hús, sjúkrahótelið, sem átti að vera löngu búið að klára, búið að standa óklætt allangan tíma. Og spurningin er þá þessi, með tilliti til þess sem við erum að ræða hér. Ef að það hefur orðið tjón á þessu húsi, af þessum völdum, sökum, er það þá afleiðing af náttúrunni, umhverfinu, rigningunni, eða því hvernig staðið var að framkvæmdinni? Er það eðlileg afleiðing af náttúrunni eða afleiðing af því hvernig staðið var að framkvæmd? Og hvað ef að menn svo klára allt þetta heildarkomplex með öllum þeim erfiðleikum sem að því fylgja fyrir borgina, samgöngur í Reykjavík, fyrir framtíðar sjúklinga og starfsfólk Landspítalans, það tjón sem að þeir verða fyrir, þeir geta ekki sótt það bætur fyrir það hjá tryggingafélagi, virðulegur forseti. Það tjón er orðið og orðið til langrar framtíðar. Svoleiðis að þessi umræða sem hefur orðið í kringum þetta mál og það hvernig tjón verður til og hvernig tjón er hugsanlega bætt, það minnir okkur á að hafa varan á, hafa vaðið fyrir neðan okkur, sjá hvert við ætlum að fara, en ráðast ekki í framkvæmdir þar sem að tjón er nánast gefin niðurstaða. Fleiri hafa ekki gott sér hljóðs og eru umræður lokið en atkvæðagreiðslu er frestað. Tekið er fyrir 12. dagskrármálið, brottfall laga lífeyrissjóð bænda, stjórnarfrumvarp 424. mál á þingskjali 606, nefndarálit á þingskjali 929 önnur umræða. Til máls tekur fram sögumaður efnahags- og viðskiptanefndar, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég mæli hérna fyrir nefndaráliti efnahags- og viðskiptanefndar eftir umfjöllun frumvarp til laga brottfall laga lífeyrissjóð bænda nr. 12/1990 með síðari breytingum. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Önnu Valbjörgu Ólafsdóttur og Harald Steinþórsson frá fjármála- og efnahagsráðuneyti, Sigurð Eyþórsson og Sindra Sigurgeirsson frá bændasamtökunum og Ólaf K. Ólafsson og Borghildi Jónsdóttur frá lífeyrissjóði bænda. Nefndinni bárust erindi málið frá Bændasamtökum Íslands, Lífeyrissjóði bænda, Landssamtökum lífeyrissjóða, Fjármálaeftirlitinu og fjármála- og efnahagsráðuneyti.
Með frumvarpinu er lagt til að lög lífeyrissjóð bænda nr. 12/1999 falli úr gildi og að sjóðurinn starfi framvegis á grundvelli laga skyldutryggingu lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða nr. 129/1997 og samþykkta sem verði lagaðar að ákvæðum þeirra laga. Ríkissjóður greiðir þó útgjöld vegna lífeyrisgreiðslna sem falla á sjóðinn vegna áunninna réttinda sjóðfélaga sem fæddir eru 1914 eða fyrr eða maka þeirra. Í 1. málsgrein 6. greinar laga lífeyrissjóð bænda er mælt fyrir rétt eftirlifandi maka sjóðfélaga sem orðinn var félagi að sjóðnum fyrir árslok 1983 til makalífeyris til æviloka hafi sjóðfélaginn ekki skipt réttindum sínum með maka sínum í lok árs 1983. Slíkur réttur miðist þó einungis við áunnin réttindi í sjóðnum í árslok 1983 án framreiknings. Stjórn lífeyrissjóðs bænda hefur lýst áhyggjum af því að brottfall ákvæðisins gæti skert rétt viðkomandi til makalífeyris. Í ákvæðinu fælist sértæk útgreiðsla lífeyris umfram hefðbundinn lífeyri sem viðkomandi hefði áunnið sér sem ávallt þyrfti að hafa lagastoð og ekki dygði því að mæla fyrir réttinn í samþykktum. Nefndin leitaði viðbragða fjármála- og efnahagsráðuneytis við athugasemdum lífeyrissjóðsins og var mat ráðuneytisins að ákvæðið kvæði á áunnin réttindi sem yrðu ekki tekin af sjóðfélögum þrátt fyrir brottfall laganna. Lög nr. 129/1997 veittu lágmarksréttindi en í samþykktum lífeyrissjóða mætti veita sjóðfélögum betri réttindi. Í minnisblaði ráðuneytisins til nefndarinnar er einnig bent á að samkvæmt 28. grein laga nr. 129/1997 skuli stjórn lífeyrissjóðs tilkynna fjármála- og efnahagsráðherra allar breytingar á samþykktum lífeyrissjóðs. Breytingarnar öðlist ekki gildi fyrr en ráðherra hafi staðfest að þær fullnægi ákvæðum laga og ákvæðum gildandi samþykktra fyrir lífeyrissjóðinn að fenginni umsögn fjármálaeftirlitsins. Þá segir einnig til að taka af allan vafa staðfestist að ráðuneytið telur ekki heimilt að íslenskum lögum að fallast á neinar þær breytingar á samþykktum lífeyrissjóðs bænda sem fela í sér afnám þeirra réttinda sem hér ræðir og þar með skerðingu á réttindum eins hóps rétthafa umfram aðra. Sá hópur sem fellur undir réttindi 6. greinar laga lífeyrissjóðinn mun því standa jafn rétthár eftir brottfall laganna og nú enda eru réttindin áfram tryggð í samþykktum sjóðsins og ekki eru forsendur til að fallast á meiri skerðingu á réttindum þessa hóps en annarra sjóðfélaga lífeyrissjóðs bænda. Lýkur það með tilvitnuninni. Lífeyrissjóður bænda óskaði eftir afstöðu fjármálaeftirlitsins til þess hvort í setningu 4. málsgreinar 26. greinar laga nr. 50/1984 lífeyrissjóð bænda þar sem kveðið var á ævilöng lífeyrisréttindi maka hefði falist brot á rétti þeirra sem greitt höfðu í lífeyrissjóð bænda með því að auka skuldbindingar sjóðsins til tiltekins hóps án þess að til hefði komið fjárframlag í sjóðinn. Jafnframt óskaði sjóðurinn eftir afstöðu stofnunarinnar til þess hvort lífeyrissjóðnum yrði heimilt án lagastoðar að greiða makalífeyri sem nú er kveðið á í 6. grein laga lífeyrissjóðinn. Í svari fjármálaeftirlitsins sem nefndin fékk afrit af kemur fram sú afstaða stofnunarinnar að ákvæði ævilangan makalífeyri sneru eingöngu að áunnum réttindum sjóðfélaga og maka þeirra og að stofnuninni virtist því að misskilning af hálfu lífeyrissjóðs bænda væri að ræða. Einnig teldi stofnunin að lífeyrissjóði bænda væri heimilt að greiða umræddan makalífeyri án lagastoðar. Lífeyrissjóði bænda var komið á fót með lögum lífeyrissjóð bænda nr. 101/1970. Í 11. grein laganna var mælt fyrir ótímabundinn rétt eftirlifandi maka sjóðfélaga til lífeyris að tilteknum skilyrðum uppfylltum. Í athugasemdum við ákvæðið kom fram að það miðaði að því að veita betri tryggingu eftir skamman iðgjaldagreiðslutíma í þeim tilvikum þegar ætla mætti að framfærslu eyris væri veruleg þörf. Lög nr. 101/1970 voru felld úr gildi með nýjum lögum lífeyrissjóð bænda nr. 50/1984 í byrjun árs 1984. Rétturinn til makalífeyris var að meginreglu til styttur í 3 ár eftir andlát sjóðfélaga samkvæmt 11. grein nýju laganna. Í athugasemdum við ákvæðið sagði: Á það skal bent að með þessum breytingum er ekki ætlað að hrófla við þegar áunnum réttindum samkvæmt gildandi lögum. Er í 26. grein
gert ráð fyrir að slíkur þegar áunninn réttur verði geymdur án framreiknings. Tilvitnun lýkur. Í 4. málsgrein 26. grein sagði að félli sjóðfélagi frá eftir árslok 1983 héldist réttur til makalífeyris samkvæmt 11. grein laga nr. 101/1970 vegna stiga sem áunninn hefðu verið til ársloka 1983 að því leyti sem hann væri betri en réttur samkvæmt nýju lögunum. Slíkur réttur skyldi þó einungis miðast við áunnin stig án framreiknings. Rétturinn skyldi falla niður ef sjóðfélagar nýttu heimild 5. málsgreinar greinarinnar til að skipta áunnum réttindum með maka sínum. Í athugasemdum við 26. grein frumvarps til laganna sagði: Í þessari grein er safnað saman ýmsum ákvæðum er varða tengsl ákvæða frumvarpsins við núgildandi lög sjóðsins og réttindi áunnin samkvæmt þeim. Tilvitnun lýkur. Mælt var fyrir hliðstæð réttindi í 2. málsgrein 11. greinar laga nr. 12 frá 1990 við setningu þeirra. Í athugasemdum við ákvæðið sagði: Í 2. málsgrein er ákvæði sem er fjallað í 4. og 5. málsgrein 27. greinar gildandi laga. Við gildistöku þeirra var sjóðfélögum gefinn kostur á að skipta þeim réttindum sem þegar höfðu áunnið sér í árslok 1983 með maka sínum. Ef það var ekki gert var eftirlifandi mökum tryggður réttur til makalífeyris ævilangt út á áunnin réttindi sjóðfélagans í árslok 1983 án framreiknings. Tilvitnun lýkur. Ákvæðið var fært í 1. málsgrein 6. greinar laganna með lögum nr. 78/2006 breytingu á lögum nr. 12 frá 1999. Nefndin telur ljóst af forsögu ákvæðisins að litið hafi verið svo á að það fjalli rétt til makalífeyris sem sjóðfélagar hafi áunnið sér í tíð laga nr. 101 frá 1970. Áunnin lífeyrisréttindi njóta verndar eignarréttar ákvæðis 1. málsgreinar 72. greinar stjórnarskrár lýðveldisins Íslands, laga nr. 33 frá 1944. Samanber til dæmis dóm Hæstaréttar Íslands frá 17. mars 2016 í máli 529 frá 2015. Að mati nefndarinnar verður sá réttur sem 1. málsgrein 6. grein laga nr. 12 frá 1999, þeirra sem hér er lagt til að verði felld brott, fjallar því ekki felldur niður með brottfalli laga nr. 12 frá 1999. Þvert á móti beri lífeyrissjóði bænda skylda til að tryggja réttinn áfram, líkt og nú er gert. Í grein 13,6 í samþykktum fyrir sjóðinn frá 8. júní 2012. Að framansögðu virtu leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt óbreytt. Þórunn Egilsdóttir og Birgir Þórarinsson, hv. þingmenn, skrifa undir nefndarálit þetta með fyrirvara að réttur eftirlifandi maka sjóðfélaga sem orðnir voru félagar að sjóðnum fyrir árslok 1983 til makalífeyris til æviloka sé fyllilega tryggður. Ólafur Ísleifsson, áheyrnarfulltrúi í nefndinni, er samþykkur áliti þessu og tekur undir fyrirvara Þórunnar Egilsdóttur og Birgis Þórarinssonar. Brynjar Níelsson var fjarverandi við afgreiðslu málsins en skrifar undir álitið samkvæmt heimild í 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fastanefnda og undir álit þetta rita framsögumaður, sá sem hér stendur, Helgi Hrafn Gunnarsson, hv. formaður efnahags- og viðskiptanefndar Óli Björn Kárason og hv. þingmenn Bryndís Haraldsdóttir, Ólafur Þór Gunnarsson, Brynjar Níelsson, Þorsteinn Víglundsson, Oddný G. Harðardóttir og með fyrirvara sem fyrr segir Birgir Þórarinsson og Þórunn Egilsdóttir. Nú veitir andsvara hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að fara í gegnum þetta nefndarálit hérna með okkur. Það sem ég langar að spyrja hv. þingmann út í er einfaldlega þessi fyrirvari sem að tveir hv. þingmenn gera við nefndarálitið. Það er að segja að Þórunn Egilsdóttir og Birgir Þórarinsson skrifa undir þetta með fyrirvara að réttur eftirlifandi maka sjóðfélaga sé rauninni fyllilega tryggður miðað við þessa dagsetningu sem þarna er nefnd. Nú gerir ráð fyrir það að fara fram ítarleg umræða í nefndinni þennan þátt málsins. Og í rauninni kemur hérna eingöngu upp til þess að heyra skoðun og álit hv. þingmanns á því og hans mat hvort að þessi þáttur þessa máls sé fyllilega tryggður og
hvort að þingmaðurinn sé þá reiðubúinn að benda, það auðvitað rætt þetta í nefndarálitinu. Ég sá það þegar ég las það yfir hér fyrr í dag. En hvort þetta er nógu skýrt ég ekki alveg klárað og mér þætti því væntum að þingmaður gæti að fara yfir þann kafla í nefndarálitinu þar sem hann segir að þetta sé nægilega skýrt þannig að við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því að þessi réttindi séu tryggð. Helgi Hrafn Gunnarsson, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, ef það væri einhver vafi í mínum huga það að þessi réttindi væru tryggð þá myndi ég ekki mæla fyrir þessu nefndaráliti. Það er algjör trú mín að þessi réttur sé fyllilega tryggður. Það er rétt sem hv. þingmaður nefnir að þetta var rætt þó nokkuð mikið í nefndinni og reyndar þá öðlast ég áhuga á þessu máli þegar ég var ekki á þingi, sem á milli þinga árunum mínum þegar ég var að fylgjast með Alþingi, tók eftir þessu máli og tók eftir því að það var þessi fyrirætlan að fella brott lögin og lífeyrissjóður bænda hafði þessar áhyggjur. Málflutningur lífeyrissjóðsins var sá að þessi grein, 6. grein í lögunum, þyrfti að vera til staðar til þess að samþykktir sjóðsins gætu gengið upp. Það er að segja að samþykktir sjóðsins þyrftu að hafa lagastoð. Það var sá málflutningur sem kom fyrst fyrir augu mín. Og því kom upp ein sú hugmynd, meðal annars frá bændasamtökunum, að setja bráðabirgðaákvæði í lög skyldutryggingu lífeyrisréttinda sem myndi taka fyrir þessar áhyggjur. Þannig að lagastoðin væri ennþá til staðar. Og þar með vandinn væntanlega leystur. Og við ræddum þetta allmikið í nefndinni og komumst að þeirri niðurstöðu að slíkur lagatexti hefði einfaldlega ekkert gildi vegna þess að áunnin réttindi samkvæmt þeim lögum sem þegar hafa verið sett og samkvæmt samþykktum sjóðsins eru áunnin réttindi sem ekki hægt að taka burt. Þannig að það er ekki bara þannig að lífeyrissjóðurinn megi greiða út þessi réttindi samkvæmt samþykktum sínum, heldur ber honum beinlínis skylda til þess. Og þetta er lagalegur ágreiningur sem hefur verið milli lífeyrissjóðs bænda og ég leyfi mér að segja allra annarra sem hafa sagt skoðun á því yfir höfuð, allar sem ég veit allavega. Og niðurstaða nefndarinnar er einfaldlega sú að þetta sé ekki áhyggjuefni. Lífeyrissjóðurinn verði að veita þessi áunnu réttindi og í seinna andsvari kem ég líka inn á viðbrögð fjármála- og efnahagsráðuneytisins á því atriði. Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir nú andsvar síðara sinni. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir mjög greinargóð svör. En hins vegar svona leiðsinni úr ræðustólnum þá eiginlega sagðist hann ætla að svara seinni spurningu minni, náttúrulega að ég væri búinn að bera hann upp, þar að segja varðandi viðbrögð fjármála- og efnahagsráðuneytisins sem nú listu hér fremst í nefndarálitinu og það sem ég var alltaf fyrir mig þá hvort að þingmaðurinn teldi þetta svar nægjanlegt. Ég hins vegar deili alveg áhyggjum mínum með eins og hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni að það sé eðlilegt og rauninni ekki sjálfsagt að taka þetta sérstaklega fram því að þetta eru svo gríðarlega mikilvæg réttindi en það er hins vegar afar gott ef að nefndin er nokkuð samfærð og ekki síst hv. Flutningsmaður þessa nefndarálits og einnig að nefndin hafi fengið staðfestingu og túlkun frá fjármála- og efnahagsráðuneytinu um að þessi réttindi sem þarna er að ræða séu hólpin ef maður nota það orð. Það þarf enginn að velkast í vafa það sem að fylgst hafa með landbúnaði lengi og stöðu bænda. Það er mikilvægt að hvergi séu skerð þau réttindi sem að þessi ágæti hópur hefur unnið. Nú hefur svo sem gengið á ekki tíðina varðandi þeirra lífeyrissjóðsmál. Þannig að ég fagna því ef að menn geta staðfest þetta hér ennþá frekar. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, fyrst er nú að segja það að til þess að lífeyrissjóður bænda gæti breytt samþykktum sínum á einhvern annan veg heldur en þær eru og í grein 13.6 í þeim samþykktum þá er kveðið á þennan makalífeyri að þá þyrfti fjármála- og efnahagsráðuneytið að samþykkja slíkar breytingar og það ráðuneyti gerði það algjörlega skýrt eins og kemur fram í nefndarálitinu að ráðuneyti myndi ekki samþykkja slíkar breytingar af þeim ástæðum að það væri sjóðnum óheimilt. En það er líka alveg þess virði að nefna
að það eru samsvarandi ákvæði í samþykktum annarra lífeyrissjóða án þess að á því hvíli sérstök lagaskylda. Til að mynda kveðið á sambærileg sérákvæði ótímabundinn eða ævilangan makalífeyri í samþykktum Stapa lífeyrissjóðs og samþykktum lífeyrissjóðs verslunarmanna. Þannig að ef þetta er vandamál hjá lífeyrissjóði bænda, þá er þetta vandamál víðar. Ef þetta væri eitthvað sem að sjóðfélagar væru líklegir til að fara með fyrir dómstóla, þá í fyrsta lagi myndi það gerast eftir að lífeyrissjóður myndi reyna að hætta að greiða út þennan lífeyri sem hann þyrfti að gera þá með að fá samþykktir sínar samþykktar fyrir fjármála og efnahagsráðuneytið sem liggur fyrir að myndi ekki gerast. Ráðuneytið myndi ekki samþykkja slíkar breytingar og segir það berum orðum. En það í þokkabót þá er það einhver lagaleg hætta sem hefur verið til staðar frá upphafi. Málflutningurinn og rökstuðningurinn sá að með því að veita þessi auknu réttindi þá sé verið að taka af réttindum annarra. Það er áhyggjan. En það einfaldlega er ekki þannig að það sé óheimilt að setja í samþykktir aukin réttindi. Það má og það er gert í öðrum lífeyrissjóðum og þarf ekki lagastoð til þess. Þannig að eins og ég segi það og ég vil bæta því líka við að reyndar að lífeyrissjóður bænda kallaði sérstaklega eftir áliti fjármálaeftirlitsins og svar þess var sömuleiðis alveg skýrt þetta efni líka og sem fyrr rakti að þá taldi fjármálaeftirlitið þetta byggt á ákveðnum misskilningi og ég er ekki sem get útskýrt þetta betur en þetta. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti. Það er ekki að ástæðulausu að það giltu sérlög lífeyri bænda. Starf bænda og staða þeirra er á margan hátt mjög sérstök. En það er hins vegar alveg eðlilegt og eiginlega að mínu mati nauðsynlegt að bera saman kjör bænda og þær aðstæður sem þeir búa við og kjör og aðstæður annarra stétta. Og þetta er sérstaklega aðkallandi núna, virðulegur forseti, vegna þess að við sjáum að flestallar stéttir landsins hafa fengið umtalsverðar kjarabætur og gera ráð fyrir að sækja enn meiri kjarabætur núna á næstu misserum. Það er aðeins ein stétt sem er sérstaklega gert ráð fyrir að muni búa við lakari kjör ár eftir ár eftir ár fram til ársins 2023 en það er lokaár fjármálaáætlunar ríkisstjórnarinnar. Fjármálaáætlun núverandi ríkisstjórnar gerir ráð fyrir því að framlög til bænda og þar með kjör þeirra rýrni ár frá ári á meðan að aðrar stéttir búa við og munu vonandi áfram búa við batnandi kjör. Það er því ekki að ástæðulausu að menn á sínum tíma þegar að þeir komu á lífeyrissjóði bænda töldu ástæðu til þess að líta sérstaklega til stöðu bænda og mikilvægt að samhliða þessu frumvarpi hér og umræðum það að við gleymum ekki að líta til þess sem er öðruvísi í stöðu bænda sem stéttar og hvað kjör þeirra varðar, hvort sem það er varðandi lífeyri eða önnur kjör, heldur en hjá öðrum stéttum. Því að auðvitað er þetta fyllilega samanburðarhæft þó að bændur hafi ekki sömu stöðu til þess að verja og sækja kjarabætur eins og aðrar stéttir. Við hvað eru bændur að vinna og hafa gert í meira en 1100 ár á Íslandi? Jú, þeir eru að sinna einu mikilvægasta hlutverki samfélagsins, því að búa til mat, búa til fæðu, halda okkur Íslendingum lifandi. Og ríkið semur við bændur að þeir taki að sér þetta hlutverk. Rétt eins og ríkið semur við hinar ýmsu stéttir að þær leysi hin ýmsu mikilvægu hlutverk sem að sinna þar í samfélaginu, semur við hjúkrunarfræðinga, kennara, lækna, embættismenn, svo mætti lengi telja, að þá semur ríkið við bændur að þeir gegni þessu mikilvæga hlutverki og framleiði fyrir okkur mat. Og því meira sem að við framleiðum af íslensku mat og neytum íslenskrar fæðu á kostnað innfluttar, þeim mun betra fyrir samfélagið.
Það sparar okkur tugi milljarða á ári í gjaldeyri og hefur auk þess ýmsar aðrar jákvæðar og mjög mikilvægar afleiðingar í för með sér fyrir samfélagið sem ég ætla að rekja hér aðeins á eftir. En ég vek athygli virðulegs forseta á því að ástæðan fyrir því að ég ætla hér í stuttu máli að fara yfir mikilvægi íslensks landbúnaðar er svo að ég vil draga fram hvers vegna það er nauðsynlegt að líta sérstaklega til kjarabænda og hvernig þau mótast, hvort sem að við erum að tala um lífeyrisréttindi eða önnur kjör. Til viðbótar við það að sjá okkur fyrir mat og spara gjaldeyri eins og ég nefndi hér áðan, þá tryggja bændur okkur aðgang að heilnæmum, góðum, hreinum vörum. Það má nefna hluti eins og notkun sýklalyfja sem er hverfandi á Íslandi, mjög lítil í samanburði við önnur lönd. Og í flestum tilvikum eru sýklalyf ekki notuð í íslenskum landbúnaði, menn reyna eftir fremsta megni að forðast það, á meðan að víða annars staðar þar sem landbúnaður er rekinn með öðrum hætti en í samkeppni við íslenskan landbúnað og í vaxandi samkeppni við íslenskan landbúnað eins og horfurnar eru núna, virðulegur forseti, með þessa ríkisstjórn sem að virðist algjörlega hafa gleymt mikilvægi íslensks landbúnaðar, að þar er notast við sýklalyf, sums staðar nánast sem reglu, en ekki bara það. Víða eru notaðir sterar og ýmis annars konar lyf og dýr fóðruð á fóðri sem er þeim ekki náttúrulegt og hefur oft í för með sér ýmsa kvilla. Allt þetta erum við að langmestu laus við hér á Íslandi. Svoleiðis að verðmætin sem í þessu eru fólgin verða vart metin til fjár. En þetta eru samt mjög raunveruleg verðmæti. Og þunglóð á þá vogarskál sem ég var að nefna hér áðan, það er að segja mikilvægi þess að við viðhöldum íslenskum landbúnaði og gerum bændum kleift að starfa hér á Íslandi og njóta bærilegra kjara. Því að ef áfram verður vegið að kjörum bænda hér á landi, þá mun þeim einfaldlega fækka og kostir þessara greinar munu minnka. Einhverjir kunna segja ekki allt í lagi að bændum fækki og við bara stækkum búin og framleiðum jafn mikið eða meira. Þá vek ég athygli virðulegs forseta á því að bændur og fjölskyldur þeirra, íslensku fjölskyldubúin, einingarnar sem að hafa séð matvælaframleiðslu á Íslandi frá upphafi, gegna ýmsu hlutverki öðru en bara því að framleiða matvæli, gegna gríðarlega mikilvægu samfélagslegu hlutverki hringinn í kringum landið. Eiga hvað stærstan þátt í því að landið er enn að mestu leyti í byggð. Því að víða byggja samfélög í dreifbýlinu á því að þar sé fólk til staðar, sé að stunda búrekstur og bændur, meðal annars kjara sinna vegna, hafa sinnt ýmsum störfum öðrum samhliða búskapnum, keyrt börn í skólann, tekið að sér verktakavinnu og ýmislegt fleira sem eru nauðsynlegt til þess að viðhalda samfélögum. En það er meira til, virðulegur forseti, sem ástæða er til þess að nefna. Varðandi mikilvægi bænda í samfélögum. Og það snýst einfaldlega að ef að bændur væri ekki búin að halda landinu í byggð, þá hefðu ekki sprottið upp ýmis önnur atvinnustarfsemi sem að hefði verið illmöguleg nema vegna þess að landið var allt byggt. Ég nefni sem dæmi stærstu útflutningsgrein landsins, ferðaþjónustuna. Ætli mætti gera ráð fyrir því að það hefði tekist að byggja upp ferðaþjónustu allt land eins hratt og vel og þó hefur verið gert ef ekki væri fyrir allar þessar byggðir landsins og samgöngurnar sem að tengja þær og svo framvegis og svo framvegis.
Ég nefni hér bara þessi fáu dæmi, virðulegur forseti, til þess að draga það fram að hlutverk bænda í samfélaginu er fjölþætt og gríðarlega verðmætt og mikilvægt. Og það er þar af leiðandi eðlilegt og sjálfsögð krafa að menn tryggi það að þessi mikilvæga stétt, undirstöðustétt í samfélaginu, njóti kjara sem eru sambærileg við aðrar stéttir. Ég mun væntanlega, virðulegur forseti, í seinni ræðu þetta mál fjalla nánar mikilvægi landbúnaðarins en einnig stöðu hans nú, akkúrat nú, og hættuna sem að stafar af stefnu núverandi ríkisstjórnar ekki hvað síst gagnvart landbúnaðinum og velta því fyrir mér hvernig við getum brugðist við því til þess að tryggja það að við viðhöldum hér öflugum íslenskum landbúnaði. En þar eru þetta, eins og þetta mál kemur inn á, kjör bænda bæði á meðan þeir vinna og eftir að starfsaldri er lokið, grundvallaratriði. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, með þessu frumvarpi er lagt til að lögum lífeyrissjóð bænda nr. 12 frá 1999 falli úr gildi og að sjóðurinn starfi framvegis á grundvelli laga skyldutryggingu lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða nr. 129 frá 1997 og samþykkta sem að verði lagðar að ákvæðum þeirra laga. Ríkissjóður greiðir þó áfram útgjöld vegna lífeyrisgreiðslna sem falla á sjóðinn vegna áunninna réttinda sjóðsfélaga sem fæddir eru 1914 eða fyrr eða maka þeirra, eins og rakið hefur verið og kemur fram í nefndarálitinu. Í 1. málsgrein 6. grein laga lífeyrissjóð bænda er mælt fyrir réttindi eftirlifandi maka sjóðsfélaga sem orðin var félagi að sjóðnum fyrir árslok 1983 til makalífeyris til æviloka. Hafi sjóðfélaginn ekki skipt réttindi sínum með maka sínum í lok árs 1983. Slíkur réttur miðast þó einungis við áunnin réttindi í sjóðnum í árslok 1983 án framreiknings. Stjórn lífeyrissjóðs bænda hefur lýst áhyggjum af því að brottfall ákvæðisins gæti skert rétt viðkomandi til makalífeyris. Herra forseti, stjórn Kvenréttindafélag Íslands tekur undir áhyggjur lífeyrissjóðs bænda að með því að fella niður 6. grein núgildandi laga lífeyrissjóð bænda séu réttindi maka bænda skert, sem í flestum tilfellum eru konur sem fengu ekki að greiða sjálfar í sjóðinn fyrir árið 1984. Stjórn Kvenréttindafélags Íslands lýsir yfir andstöðu sinni við slíka skerðingu á réttindum kvenna í bændastétt. Skoðanamunur hefur verið milli stjórnar lífeyrissjóðs bænda og efnahags- og fjármálaráðuneytisins það hvernig skuli fara með núverandi 6. grein í lögum lífeyrissjóð bænda ævilangan makalífeyri til eftirlifandi maka sem hvorki hafi öðlast slík réttindi fyrir eigin réttinda ávinnslu né fyrir framsal á réttindum hins látna maka verði af brottfalli laganna. Annars vegar hvort nauðsynlegt sé að sjóðurinn hafi lagastoð til þess að greiða slíkan makalífeyri og hins vegar hvort Alþingi hafi brotið á eignarréttindum þeirra sem greitt hafa í sjóðinn og eiga það réttindi með því að setja slíka skuldbindingu á sjóðinn án þess að hafi komið til framlags úr ríkissjóði í sjóðinn. Í 6. grein laga nr. 12 frá 1999 lífeyrissjóð bænda er kveðið á sértæka útgreiðslu lífeyris umfram hefðbundinn lífeyri sem viðkomandi hefur áunnið sér. Ævilangan makalífeyri til eftirlifandi maka sem ekki hafi sjálfir öðlast réttindi til útgreiðslu úr sjóðnum, hvorki fyrir eigin réttinda ávinnslu né fyrir framsal á réttindum hins látna maka. Falli bóndi frá sem aflaði sér réttinda á árunum 1971 til 1983
þegar makar þeirra höfðu ekki heimild samkvæmt lögum til að greiða í sjóðinn á maki hans rétt á venjulegum makalífeyri út á öll réttindi bóndans í 2 ár eins og hefðbundið er. Eftir þann tíma á makinn rétt á ævilöngum lífeyri út á helming þeirra réttinda sem bóndinn aflaði á árunum 1971 til 1983 hafi réttindum ekki verið skipt áður á milli hjóna. Það kemur fram í umsögn Lífeyrissjóðs bænda og það er mat sjóðsins að sjóðnum væri beinlínis óheimilt að setja einhver þannig óáunnin réttindi í samþykktir án lagastoðar og úthluta án lagastoðar réttindum út fyrir hóp greiðsluþega sem byggja rétt sinn á hefðbundinni réttinda ávinnslu. Slík útgreiðsla hlýtur að skerða réttindi annarra sjóðfélaga með áunnin réttindi að tiltölu. Verði lögin felld úr gildi telur stjórn Lífeyrissjóðs bænda að lagastoð skorti fyrir umræddum útgreiðslum makalífeyris til æviloka og því sé nauðsynlegt að mæta þeim með samsvarandi fjárframlagi úr ríkissjóði. Það sem hér kemur fram eru réttmætar áhyggjur Lífeyrissjóðs bænda og réttmætar áhyggjur bænda yfir höfuð og vel skiljanlegar, herra forseti, vegna þess að það er sótt að bændum í þessu þjóðfélagi. Og það er fullkomlega eðlilegt að bændur treysti ekki því að þetta verði tryggt, treysti ekki ríkisvaldinu vegna þess að það hefur bara sýnt sig í samskiptum við ríkisvaldið og að undanförnu að ekki er leitað samráðs við bændur í mikilvægum málum og þar vil ég nefna tollasamning við Evrópusambandið sem tók gildi 1. maí síðastliðinn. Þessi samningur hefur veruleg áhrif á kjör bænda. Í þessum samningi er verið að heimila innflutning á landbúnaðarvörum, kjöti og ostum, svo eitthvað sé nefnt, í það miklu mæli að það kemur til með að hafa verulegar áhyggjur veruleg áhrif á innlenda búvöruframleiðslu. Og það er eðlilegt að bændur séu áhyggjufullir í því máli vegna þess að sem dæmi að þá fær Evrópusambandið að flytja hingað til lands 610 tonn af ostum á sama tíma og íslenski bændur fá að flytja 50 tonn til Evrópusambandsins. Það sá allir það, þetta er mjög ójafn samningur og ég hef rakið það hér í ræðustól fyrr. Og það er þannig þegar er að vera að semja svo mikilvæg mál og í alþjóðlegu samhengi, alþjóðlegri samningatækni, að þá hafa samningsaðilar alltaf samráð við sína hagsmunaaðila. Og í þessu tilfelli átti að sjálfsögðu íslenska samninganefndin að hafa samráð við samtök bænda á Íslandi í samningsgerðinni, en það var ekki gert nema mjög takmörkuðu mæli. Og ég hef heimildir fyrir því að Evrópusambandið sem sendi nefndin á vegum Evrópusambandsins sem var að semja fyrir hönd Evrópusambandsins við íslensk stjórnvöld var í stöðugu sambandi við sína hagsmunaaðila í Evrópusambandinu sem voru þá náttúrulega bændur og afurðastöðvar og svo framvegis. Þannig að það eins og ég segi, það er fullkomlega eðlilegt að bændur treysti ekki stjórnvöldum og hafi áhyggjur af þessum breytingum sem hér eru boðaðar á lífeyrissjóði bænda. Að lokum, herra forseti, sá sem hér stendur sat fund háttvirtrar efnahags- og viðskiptanefndar þegar málið var afgreitt úr nefndinni. Ég samþykkti það með þeim fyrirvara að það sé fulltryggt að þau réttindi sem nú eru sérstaklega skilgreind í lögum lífeyrissjóð bænda varða réttindi maka séu fulltryggð og ég endurtek fulltryggð. Formaður nefndarinnar fullvissaði nefndarmenn það að þessi mikilvægu réttindi
væru tryggð þó svo að lögin yrðu felld brott. Herra forseti, ég treysti að svo verði. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu er frestað. Tekið fyrir á ný 9. dagskrármálið, markaðar tekjur, stjórnarfrumvarp, 167. mál á þingskjali 241, nefndarálit á þingskjölum 923, breytingatillaga á þingskjali 924, framhald 2. umræðu, atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðsla. Smá hlé vegna tæknilegra örðugleika en að því loknu tökum við til við atkvæðagreiðsluna. Forseti biður þingmenn að sýna biðlund. Það er verið að endurræsa atkvæðagreiðslukerfið. Það þarf að kalla til tæknimann, þannig að við bara tökum okkur stutt hlé.
og fundi frestað til klukkan 20 til klukkan 8. Fundinum er frestað.